Хаттарш дукха ду, ламанхо, да, жоп дац. Цуьнан хаттаршна хьадис ду Бухаригара, 7296. Передаётся со слов Анаса бин Малика, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха сказал: «Люди не перестанут задавать вопросы, пока не скажут: это Аллах, Создатель всего. А кто создал Аллаха?» Аьлла хаттар до, вот соцур вац боху хаттарш деш. Хаттар ду, хууш ма хиллий иза. Аль-Киза ду, 7295. Сообщается, что Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды один человек сказал: О пророк Аллаха, кто мой отец?» Шен да мила ву хаьттича, пророке. Пророк ответил: «Твой отец такой-то». А затем был ниспослан аят: «Не спрашивайте о вещах, которые огорчат вас, если станут вам известны». Сура Аль-Маида, 101-й аят. Ухуд баккхариг хилар гучудаьккхина цунна. Шен да мичахь мила ву хууш ца хилла, хӀокхо и хӀуманах да аьлла. Салам маршалла ду шуьга, кӀентий, хӀун ду хьал, де могуш? Маршалла ду. И хьалха жима волуш дуьйна а хезнера суна, и цхьа кхераме жайнаш, изий бохуш. Шуна а хезна хир ду уьш. И вай хӀинца хӀара доьшуш долу и хьадисаш, и хӀуманаш-м ца хилла теша уьш. Кхин цхьа конкретный кхераме жайнаш муьлхарг ду. Кхин со тӀехкуьйтуш вац цунна. ХӀара вай хӀинца чохь доьшуш долу и хьадисаш, уьш-м дац теша уьш. Аяташ уьш хуьлийла дац, Оцунах шеко со ву-кх, хьадисаш, аяташ, цхьацца хезна хир ду, хӀорш вообще цхьа кхераме хьал бу, цхьаьрца бохург деш дӀалелар гӀоле ду бохуш, да? Ламанхо, аяташ-м аса ца боху, и хьадисаш уьш дац вай хӀинца тоху чохь тӀаьхьарчу хенахь деша долий, хьалха уьш, цӀен-цӀа уьш, цхьаммо доьшуш хезна а ма дацара уьш. Суна-м ца хезнера уьш хьалха и ду олу а, ду аьлча тешар вацара. Кхераме ду дера, къаьхьа ду ма ду, нах, а дуьйцу хезна ма ду. Яржо, яржо. Хьан нормально хӀума ду ца ала, головка боху, бу боху. Деш тешаш, шайн ден ду. И селхана халиф яийтина Германехь Бундестагехь деш ду къамел ладуьйгӀирий ахь, беженцаш лаьцна? 26 года, цхьана меттехь, общественный меттехь, иншаллах рахман, вай вежарий долу тоша, хиджаб, миджаб, платкиш, маткиш лелуьйтуш яц. Уже дӀаделира. Полностью дӀабошар бу шаьш боху, хӀума лело, лело бохуш берш. Пересмотреть де боху цара. Аса юха яийтина, хӀоттийна. ДӀаяийтина. ДӀаяийтина. Албурак, охьаясош вара. Отказ во въезде — это только первый шаг, но уже на нём вы спотыкаетесь. Необходимо устранить стимулы для миграции, которые как магнит притягивают со всего мира в Германию через границы ЕС экономических мигрантов. Пособие Bürgergeld, гражданские деньги, лишь один из этих стимулов. Необходимо немедленно остановить практику воссоединения семей беженцев и просителей убежища, а также практику ускоренной массовой раздачи немецкого гражданства. Вследствие этого беззакония в миграционной политике, начатого Ангелой Меркель, За последние 10 лет в нашу страну нелегально въехали миллионы людей. Сотни тысяч из них подлежат немедленной депортации. Что касается бесчисленного множества других мигрантов, то их статус пребывания на территории Германии необходимо проверить и при необходимости аннулировать. Но вы для этого не сделали ничего. В результате в среде мигрантов произошёл взрыв преступности. Убийства, поножовщина и изнасилования продолжаются день за днём, неделя за неделей. Подотчётное вам ведомство по защите Конституции считает, что говорить об этих фактах — это якобы антиконституционно. Я же считаю, что это значит называть вещи своими именами. И без этого не обойтись, если вы хотите исправить сложившуюся ситуацию. Граждане ждут от вас планов по репатриации и депортации нелегальных мигрантов. Похоже, что им придётся ждать и дальше, ведь ваш партнёр по правительственной коалиции СДПГ никак не хочет участвовать в этом. Вы попали Так, товарищи, буду Афганистане. Бундестагехь ю хӀара, иза хӀара Мерц вуй, цунна Мерц, Мерц. Куьйгаш деча, хӀара хьуна гуш беш, муьранда ву хьуна хӀара, именно, и, хӀунадинг фашизм, нацизм, хӀунадинг бохуш, Ӏада дина латтош, ах сов къам ма ду иза хӀума тайпа хӀинца. Шен махкахь болушехь, дош ала йиш ю, тахана нохчийн къам муха ду, шен махкахь долуш, шен мнение дӀаала йиш йоцуш. Иштта Ӏада дина латтош немцой ма буй. Это шен мнение дӀаала йиш йоцуш, кхара иза хӀуманчу гӀуллу охьатаӀий. Пересмотреть статус. Видимо, массо а меттахь ю хьуна, массо а Европехь ду хьуна дӀадоьдуш, да? Иншаллах, Рахман, вай гӀо дийр ду-кх царна. И муха дан деза, полный кхе Такиев, кхе Такиев ю, цунна дуьхьал Такиев муха еза, на камеру, муьлх аяташ, хьадисаш, кхе къоба, и бусалба дин кхе тӀелоцу, ца лоцу, на камеру хаза дуьхьал, полностью бунчу, полностью бунчу аьлларг вуй, сразу и чуьра цӀоган кӀел мира а тухуш, ара а воккхуш, сразу дӀа а хьажош, шариӀат долчу. Иштта мел дика хир ду хаьа аса. ХӀинца хьовсур ду-кх вай шарипат хьанна еза. Шарипат ца еза, шарипат ца еза, вен веза бохуш. Требоваться, цундеш ду требоваться. Это массанхьа а ю, цундела бохуш требоваться де. Вай кефиршна Ӏамор ду кхеран перебуца чекх мичахь ца йолу. На камеру тахана вай, хӀара ваьрш доцу хӀума ду, хӀара Делера хила йиш яц бохуш ду, вай дайа деза бохуш нах ма бу вайна юкъахь. Цундела вай кхарна охьа а ховш, ваьш кефиршна Ӏамор ду. Кху хатта деза, кху вопрос дала деза. Бун чохь ю хьо котам я яц, полностью бун чу, чу вало, хӀара бун яра. ХӀара йо, иштта бусалба йо бохуш, хеттарш дала вай кефиршна Ӏамор ду-кх Дала мукъ лахь. На камеру а йойтур ю. Кхана Ӏуьйранна шен Ӏуьрг ю, юхане хьалма гӀаттина дуьхьал. Даппа, хьо яц цара котам, цхьа Аллахе, аят, хьадис къобал ца деш хила йолу котам, хьо хӀун бусалба ю аьлла дуй? Шайчара шаьш головка боккхур болуш хӀара охьа ма йиллина. Шарипат йолчу охьа ма кхоьссина, цара головка боккхур болуш. Иштта тӀаккха шен цӀоган дола дийр ду, шен Ӏуьрг ши пӀелг дийр ду, цунна а дола дийр ду. Нахана кхерамаш туьйсур бац. Шен Ӏуьрг дола дийр ду, ши пӀелг биллал йолу. Золотой середина тӀехь, кхин цхьа а вай. Англера шу халифа аратосуьйтур ю вай, и цӀоган кӀел. НКВД-шна цӀог дуй, цу цӀоган кӀел мира а тоьхна, шу халифа йий, между однополыми браками и шариатом золотой середина лаьцна Ӏаш. Золотой середина кхин хир яц вай. Вайна шарипат езаг хир ю, адамал езаг хир ю. Иштта къаьстар ду вай. Тхуна кхерамаш тийсам чӀогӀа нах хила йиш ю. ХӀинца хьовсур ду-кх вай, шу мел чӀогӀа кӀентий ду, шун мел чӀогӀа шарипат еза, шун мел чӀогӀа Аллах веза, Аллахе закон шун мел деза. ХӀинца хӀокху буквально цхьана шарчохь собар ди, вай хьовсур ду-кх. Шу мел чӀогӀа Аллахе закон дезаш хилла. Лелийча дика ду, ца лелийча къа дац хьуна бохуш, хӀинца хьемаш дӀабуьйлур бу хьуна. Аса Хиджаби Ӏумарс юкъаяьккхина йолу. Цунах лаьцна хӀинца хьемаш дӀабуьйлур бу хьуна. Лелийча дика ду, ца лелийча къа дац хьуна. Цу тӀе догӀуш ду кхалле шадерриге. Ладно, ма до, аса, вилаянеш яц, вилаят ца дайта наха. Это, там, вайн пока чӀогӀа нах бохуш, вай пачхьалкх яц, немцоша санна маьрша пачхьалкх, а вай а дайтар ма дацара кхаьрга вилаят. Это, цаьргахь ницкъ ма буй, ницкъ болчарна уьш кӀел йийша мегаш ма дуй. Это, да, бо дӀайийша мегаш йоцуш ницкъ болчу. Нохча ду, вайна ца мега, ницкъ болчунна а, боцчунна а бакъдерг дӀаала деза. ХӀун хир дала, сийна цӀе йолу дуьненан хьалера, и бакъдерг. Хьале, и Германия санна ницкъ цаьргахь балахьара, наоборот далахьара, цара хӀун дийр дара аьлла хета. Ой, Дала гех, цара кхеран зударий буй, но СССР эскарш муха лаьттара кхин зударшна тӀе, бусалбанийн эскарш иштта тӀелетар дара кхин зударшна. Кхин зударий насиловать бен бара кхара. Тхуна АллахӀо ма магиний хӀара бохуш. Пайхамаро деш ма хиллий хӀара бохуш. Но ницкъ боцчун, хьуна тӀехь ма даций? Хьуна ца лаахь, тӀехь ма даций хьуна? Хьуна тӀехь ма даций, фарз ма даций бохуш. И цӀог дой окхара, но ницкъ хьалабаьлча, кхин къамел до окхара. Дестар къамел дуй, и дан йиш яц кхин пока. Пока ницкъ кефиршкахь бу, цундела гӀурабаш йоцуш. Но ницкъ хьалабаьлча, кхара цхьанна дегало ца доьху. Это кхара АллахӀо, пайхамаро лелийнарг. Дуй шен зелёный, еллаг леладо кхара. Ну, вуьшта, фарз ма дац хьуна, тӀехь ма дац хьуна. Ас дийр дацарий? Ас иштта дийр дацара бохуш, и цӀог дой кхара. И дечуьнга, и дан мегар дац аьлла, цу хенахь барт гӀатто ца яхь хьожуш. Аттахьан ду нохчочун, ницкъ болуш боцуш боьрша доцу хӀума ду аьлла ши нохчочун. Шу АллахӀо магадинехь осал хӀума ду кхин. Шу АллахӀ юкъа осал хӀума, шу йолу осал хӀума юкъа шу АллахӀ хетайо, не зударий карабаьхкича царна тӀехь и боьрша доцу хӀума лело магийна волу. Шу пайхамар педофил, и старый пердун. Это шен ницкъ боцчу, музаммам йогӀу бохучу, нисдала ца яхьаш, йолаелла котам. Йо шен ницкъ карабаьлча, не зударий бойуш, боьрша нах бойуш, сайн зударий леладеш, йолаелла яхар шу мудак яц, Ӏумар бин Хаттаб ю иза мудак. Это дика ду и ала йиш йолуш. Хастам бу кхунна. Дика ду шух цӀена долуш. Цхьанне къомах лечкъо ца дезий, цӀена ду-кх тхо шух. Тхо дайша тхуна цкъа магадиний, Дала магадиний, Дала бахахь нормально ду шуна бохуш, и боьрша доцу хӀума тхо дайша цхьанне меттехь дуьйцуш цхьана дена ца хеза. Ма паргӀат ду-кх тхо, да? Цхьанне къоман хьалха оправдываться дан ца деза тхо. Шун нах йоцу хӀума ши санна. Чу хиънехь мегаш ма хиллий. Чу хиънехь ма хиллий. МостагӀчо диннаг де, мостагӀчо диннаг деш ца хилла, тхо дайша-м ца хилла, шу петухи ши, аша защищать беш болу Ӏарбаш деш хилла. Это, хьан мостагӀа буях хьакха дӀаяьлла хӀума хилча, хьо мостагӀа ега хила еза. Мича хьан дийцал, цхьа хьан гайтал цхьа меттиг. Нохча дайша нормально ду, хьайн мостагӀчо диннаг де цунна доьзалш тӀехь, цунна зударш тӀехь бохуш, цхьа меттиг хьан яккхал, петухи шаьш ма яр йолу. Цхьаъ яккха. Шайн дера сетта шайн варе дена алта къотӀойна хӀумаш. Цхьаъ таг яц чо, и защищать деш йолу, и боьхалла яц, и боьха, аморальный. Вообще адамалла йоцуш, цхьа доьналла, цхьа хьаса боцуш. Адаме цхьа сипат доцуш, и боьхалла защищать деш йолу цхьаъ таг яц чо юкъахь. Цхьаъ. ХӀокху аренца чӀогӀа дуьйцуш ма дара, цӀахь берш байа безаш бу, бажош шалоьцуш, ва хӀун муртадаш, зикар деш, голубойш. ХӀинца вай голубойш, хӀинца мила шу вай хьовсур ду шуна. Аш шаьш голубойш ю бохур ду-кх цига дӀа ца хьовсадойту. ХӀинца вайн дӀадуьйлур ду-кх шуна тӀера. Со, хьо йий, и зикар голубойш бу баьри, голубойш хьо голубой ю бохур ду-кх ахь цига ца ваха. ХӀинца вайн гойтур ду-кх хьуна ахь бохуш. Баха ма бер шуьга, Ӏад тӀе къотӀаллин хӀумнаш, хӀинца велхар ю шу. Бери? ЧӀогӀа бер, дуккха. Масийтта шо ма ду шуьга, Ӏад тӀе дӀайовла. Ма дийца. Шайна ца дойзаг, ма деза шиша, Ӏад тӀе дӀайовла совца бери шуьга. ХӀинца аш еш ю бохур бу-кх шуна голубойш. Пидорасташ ю тхо бохур ду-кх аш цига ца хьовсийриг шаьш. Шун, шу тхо вари дайшан лий, хьовсал хӀинца шайга хӀун хӀоьттина хьовсал. Ца деши шу тхо вари дайша. Дала шайга хӀун хӀоттадо хьовсий шуьнца. Гой шуна, иштта бекхам боцуш цхьа хӀума ма ца ди со дуьненахь. ХӀинца шайна тӀелаца езар ю-кх шу, пидорасташ ю шаьш бохуш, лелар ю-кх шу. Кефиршна юкъахь. Халиф, дукха къиза дуьйцу ахь, салаваташ дахка вай. Датчикаш дӀаяхьа яц, 21 датчик ю. Тахана салаваташ дукха дахка аьлла, дожим салаваташ дохку вай. Сайнаш сихо ма хуьлу, сан сас аьлча гӀо, цундела сас, сас бохуш дӀаихча. Сас, сас. Дела веза дина хьаьг баца бохуш-м дацара хьуна. Дела веза дац, хьуна чӀогӀа бер. Ӏад тӀе дӀайовла, совца, юха ерза. Ма дийца, ма баха. Эццахь Ӏуьйранна йоьлхур ю шу нохчийн къоме, ва тхо орца довла, тхо а ма дара нохчий, шу санна дац дера, шу тхо санна нохчий. Шу нохчий цхьана хӀуманах дезаш ма дац. Нохчалла мунафикалла йий, хӀун аьлла, наркоман, алкоголик, голубой лучший зикар дечарал, хӀун аьлла, хилий, зиярташ дӀадаха дезий хьаькхна. Хала волаг таг ваций, и шайн цӀога аша дукха ма байра, Ӏад ма Ӏийра. Шуна ханна а шанс а ма еллера. Ну, оха дуьйцучух шу вообще ца деши, хӀинца кефиршка дика ладугӀур ду аша. Дера дугӀур ду, мел дика ладугӀур ду, а. Ну, цхьаъ хӀума ду, Ӏехавелларг-м цхьаъ ду, ну, хӀара шу пропаганда динарг дуй шу, хӀара нохчийн бераш гӀарччахь хӀаллакдойла, дай, шун, шуьга къинхетам бан дагадеанарг вуй кефир. Цуьнга а дуьйхьа бехк боккхуш бу кхо, хӀан, собар де, собар де. ХӀокхунна полна цӀе бина, хаза дуьйхьа дуй, цӀару цӀе бина, бохк бина тоха безаш бу эшкал аьлла. Аша дийцинарш переводчикаш дӀа а гойтуш дуй. Де, де, хӀан, шун цхьа а къинхетам хьасап мегар дац шу а вон. Шу полностью дуьйхьа, дуьне тӀарал гатдан дезаш ду шу ублюдкашна. Соьга луьйш ма вац, вац, Халиф. А, дуьне, ас боху, бахам бехар баккхар. Ага, кхийти, кхийти. Хьо цхьана хезна вац, цунна шарипат хӀотто еза дуьнен тӀехь бохуш бага. Я за халифат, а не за шарипат. Халипат цӀе йолуш-м юьртахь боьрша зуда хилла вара хӀора юьртахь. Это, кхин шарипат дӀа а бошур болуш. Са кхойчу вай. Дика, дика ездитира шаьш нохчийн къоман дукъ тӀехь. Нохчий ю шаьш бохуш, хьаъ оьхуш ублюдкаш суьйлий шаьш ма яра йолу. Йоне хьа ма кхаьа шайн кехат хӀума хьаъ оьцу йоне. Русский мир, шарипат, бусалба дин защищать деш. Нохчий цхьана хӀуманна тӀе ца хӀитти шух цхьаъ. Цхьаьллиг вара цхьаъ и. Шайн бусалба дин, шайн русский мир защищать, хӀинца дуьйна цигара хьайийр ю-кх аша. Шарипат йолчу Аллахо шаьш муха кхобу хьовсур ду шу. Кефираш санна кхобур дац шуна цигахь. Шу деш доцуш долу. Неблагодарный хьакхарчий. Вана, халифа, хьаьнга луьйш ву муни? Мел дика хаьа хьуна цара. Тевзар мел дика хаьа хьуна цара. Сом тевзинара хӀинца я дене аьлла, дӀа а волавелла, юхара разгаре вала волавелла, чонахара суьйлуш вац те аьлла, виснера. Дагтийна, ойла еш, ша хьаьнга луьйш вуй те. Чуйка дика ю шуна церан, са ма гатдеш. Дукха дика хаьара царна. Ши капек ма бац вай къоман хӀокхарна, вай къоман тӀехь лелийнарг хӀинца кхарна дитахь. ХӀорш цӀога таӀана цхьана Ӏа йист кхуьйсу цхьана дӀалойтуш хӀорш йити. 2 копег мах бац, и цӀог хьала а озош, и кӀел эшкал тухуш, шош цец ца яхьа. ХӀокхана дуьне нохчашна ма гатдара, тӀаралца кхарна ца гатдой, мах бац вай вообще, хӀума я яц вай. Маршалла ду. Академик, Хуньяди, Рокки Макреши, Шандор Петефи бохуш. Дукха бу-кх вай. Хьан кхайкха везара? Цхьана дегӀе кхайкха ца веза. Цхьана дийнчу дегӀе, Ӏаш вера Ахьмад хойши уггар а вовшахкхетанчу хенахь, со набахти чуьра араваьлча. Иза важа къамел динчу хенахь, хӀуьнга ас категорически хьоьга требовать до. Цхьа стаг хьаяле, кукареку бохуш, ас петушокашха личность ма йи Ӏаддита уьш. Ӏаддита, хьо хьайн болх беш дӀагӀо, къонахий тӀе бохур бу, къонахашна пачхьалкхе еза. Пачхьалкхе езарг хьан вохур ву? Новкъарло эшча верг ша вуьсур ву. Церан цӀераш ша ца еза. Уьш ца беза. Церан сий тӀе хийдар ца веза. Уьш Ӏад бита беза. Уьш шаьш гучубуьйр. Хетарий шу? Цундела хьехка хьаваха, хьехка хьаваха. Битий ши нах. Битий шуна, хӀума йоцчул шуна, хӀума ма гӀертий шуна. Исламский пачхьалкх езарг хьан вогӀур ву ца боху кхо? Старый петушок, мило, Кутаев, хьой, и Закаев, ши-ши юкъ старый, ши петушок юкъ шиш. ТӀаьхьа мел бо, чо охьа бош, ерзанел. Старый ши маразматик. Шаьш хьо мича эн, хьо Закаев мича эн, шариӀат деза бо, шу петух, шу Афганистанехь хӀунда яц? Бусалба пачхьалкхе хӀунда ца йогӀун шиш? А? Шу хӀун деш шу кхузахь? Кхузахь шариӀат ду Европе, цхьана шариӀат долчу метте кхаьчна шиш. Шаьш преследовать деш долу, шаьш защищать деш долу, хӀума долчу гӀо цхьаъ ма петух. Хьо юкъ петух, Кутаев. Это, под русский петух, йо, под исламский петух, йо. Это, ФСБшный петух, ю ала, ФСБшный дон, да? ХӀара кху вуьйцу Закаев ФСБшный петух йиш ю кхуш, нохчийн къам ши демаре доху, арабаьхна болу гӀазкхаш. Къаннел петух йиш еш ма яра йо. Церан ду дик, и так коту под хвост полвека йогӀийти аш нохчий, гарзнаш воккхуш. Де докъуш йогӀарш. КӀентера вала, Дела, зелчманча ваха лууш хилча, оццул кегара бина ца вевзаш, и нохчий хила, нохчалла тӀехь чекхваьлла, и вай дайша йийцина, ялсамани тӀе кхаьчна ца хьовсу тӀехь. Нохчий хила ваха а, вала а хала ма ду, Макрон. Халил, ас иза полный видео, ас примерно хьуна неӀарш со чу кхаччалц и снять йина хьуна, суна дӀайойтура хьуна. ХӀинца и чоьнан ши комната яц. ХӀинца уьш массанхьа ю, оцу каждый чохь спортзал шайгаш схьа ца волу, я вокруг прошёлся здание. Жигара жанхи цхьа ялсамани а лелаш, эр волуш вара. Ялсамани а вовшах кхетта дохтух кхузахь. ХӀара юкъа ялсамани, хӀокху дуьненан ялсамани аса цунна ца лаьа те, цхьанна вала а велла, шена хӀун ду ца хуучу кхача, хӀунда гӀерта те? Амма тхо дуьненан тӀехь хьаделла дукхара хила даккхара, оказывается, суна дуй ца хаьара. Цкъа цхьана ялсамани, тӀера меженаш йой, дуьненан реза а волуш, дуьненан а зама йоккхуш волуш, представь, тӀаккха муха ялсамани кхаьчна. Вай леш лан. Дуьненахь дӀалелаш лаьтташ хьо ялсамани кхочуш. Макрон, Макрон, яла а елла дӀаяла, атта ду, яла а елла дӀаяла. Ну, таг хила ваха, хьайн къоман пайдехь цхьа хӀума дан, хьайн къоман иштта ду, йон тӀе бала беанарг, бала Ӏовжийнарг, вац чахчийнарг, цуьнга ахча дарий, дацарий, цунна кисан хьовеш, цу и даппа, цунна накъосталла деш, цхьа хӀума кхолла, цхьа хӀума дан, хьекъал оьшу, доьналла оьшу, къахьега деза цу хӀума, яла а елла дӀаяла атта ма ду хӀокху дуьненан тӀе. Дера ду, цхьа проблема яц, ялам, яла вообще проблема дан а ма дац, ваха ду хӀокху дуьненан тӀехь хила. Кхин тӀаьхьа къоман пайдехь хуьлуш ваха, кхуьй а хала ду. Цхьа цу къоман пайда бан. Къахьега дезаш варт, ялам мичча, хӀора, любой дийнахь ара а яьлла, елла дӀаяла, цхьа а проблема яцара хӀокху дуьненан тӀе, яла а елла дӀаяла. Это, ваха хала ду-кх, иштта кхоьллина ду-кх хӀара Дала. Ваха хала ду, пайда а бохьуш ваха, кхин а хала ду. Халил, Вала а велла дӀавала хала ду бахьа, ела а елла дӀаяла ма атта дара, вала а велла дӀавала хала ду бахьа. Да, аттам дац. Вала а велла дӀавала. Ела а елла дӀаяла ма атта дара. И шадерг ца хууш бац шуна, шадерг хаьа шуна царна дац. Цигара ялсаманехь йий бохуш, и къамелаш я хӀокху дуьнен чохь езаш бу шуна и дац, шадерг дезаш, бохкабелла а бу шуна, гуш бац уьш дац. И рицкъ бахьана долуш дац, шайн къам духкуш, хӀуъа а юхкуш дац, хӀокху дуьнен чохь деза царна и, даа а лаьа царна и. Ахьа аса нах дац чу бахарх дац, моьттур ду царна эхь хета, ца хетахьана, ну хӀинца хета дезар ду. ХӀунда дезар ду? Селхана яцара хӀара информаци яц. ХӀинца тахана хоуьйтур ду нахана, шу мел нах ду хоуьйтур ду, аша хӀун дина а хоуьйтур ду, шу мел кӀентий хилла а, аша мичахь доьхкина а, маца доьхкина а, моьттур ду иза цхьана дийнахь, шина дийнахь доьхкина. ХӀан-хӀа, лет 50 ду аша тхо духкуш долу дац. Шу тахана дийна а ю, шу кӀентий дийна бу. Шу ша деш дац, хьая, цхьа нах хила, цӀога бу шу дац, цундела хоуьйтур ду. ХӀокху чухула а хоуьйтур ду, кхечу агӀо а хоуьйтур ду, кхечу агӀо а хоуьйтур ду. Шу, эца аьлла долу хӀума, и шайн болу мохк дац, Ӏун курх воьссина дац, яйда хьа а яьккхина хӀокху Европе дац, тӀаккха Рамзана йина а луьйш дац. Шу хӀун ю, Рамзан шоьга хьаьжча, кӀант ву. Цо-м ша вохкавелла ву а бах, цо-м ша, короче, пехотинец ву а бах, шу ма яц. Шу и шадерг дан а дина дац, юха хьа а даьхкина, хӀокхахь а по всей Европе дац, тхо юьхьӀаьржа а хӀиттош дац, шайн нохчийн къам юьхьӀаьржа а хӀуьттуш лелош ду, лелаш ду шу дац, шу хӀун нах ю дац? Шу хӀун ю, мичахь хилла шу нах дац? Жизни бан дацаре дац. Халифа Ахьмад бахар дац, нохчий хила луур ду царна, хӀунда луур ду? Хаьа хьуна царна шайн кхин кӀел кхочуш дуй. Всё они знают. Дика хаьа хьуна царна. Царна ца еза хьуна, мичахь ю а ца хууш, хьенан ю а ца хууш йолу ялсамани. Царна и йийца лаьа, а шаьш а хӀокху дуьнен чохь дац, и ялсамани ян гӀерташ а дац, эца тӀе гӀерташ а, и шайн къам доьхкина. Аьллачунна тӀаьхьа боцуш, бохка а белла, гӀазкхий ца безаш хӀокхарах. Кхеран мостагӀий буй кхара буьйцуш болу, шайн мостагӀий бу бохуш, и гӀазкхий ца безаш хӀокхарах. ХӀунда аьлча хӀорш йохкийла хӀумаш юй царна дика хаьа иза. Европехь цхьаъ вац хӀокхарах везаш дац, я Англи, я Франци, я Германи. Дика ду кхара тахана хӀара информаци йолуш, дӀакхочур долуш нахе дац. Шу иштта дац, иштта лагахула чу а кхевдина дац, и тӀехьа ка а тоьхна дац, гӀап олий хьарсхьа ца воккху дац, иштта харцахьа догӀур ду шу дац. Багахула чу а кхевдина дац, и тӀехьа яхьа а лаьцна, жӀарх аьлла ластийна дац, жӀарап аьлла дац, шаьш дан ма-дарра гучудогӀур ду шу. ВорхӀ шаьш ма-дарра долу. Хьо шуна терпение тоахьара вообще доккха хӀума дара. ХӀокху и чу оьхуш болу и нах, важа и нах, важа нах дац. Цхьа моьттур ду хӀорш, нах болуш хӀорш бу, умный хуьлу хӀорш. Хьадуьйцуш долу хӀума политически делахь, кхидерг Ӏамал хӀумаш хаьа кхарна, датанаш а хаьа кхарна. Адамалла я а яц кхаьргахь дац, цхьанний дегахь дац. И адамалла вообще я а яц, профурнаш еш. Делан дуьхьа яц, Делан дуьхьа яц. И тӀаккха и цхьа новкъа догӀу и хӀума дац, иштта цхьа, муха эр ду иза, куттур терпение хила ма воккха ву со дац, ам хила езаш яра и терпение дац, чӀогӀа хила езара со, ям яц са и дац, селхана а яцара, томара а яцара, муха хир ю хӀокху варшка хьоьжуш терпение дац, хьайн къам дац, бехха а дойтуш хӀокхаьрга дац. И цхьанний агӀо дац, цхьанний агӀо дац, оццул моьттур ду вай, цхьаъ дина, хьанна хӀун дина вай нохчий, а? Нохчийша хьанна хӀун дина? Цхьаъ динаш санна дац, мел йолу меттехь боьхачу агӀо гойтуш дац, чам боцуш долчу агӀо гойтуш. ТӀаккха шу догӀу и Кавказ еш ду шу, хӀун некъ динарг деш ду шу, 30 шо дӀаделий шу бале шариӀат дуьйцуш дац, кхахьпанаш хӀокху, хӀара Европа мел ю лелаш долу дац. Шуна кхин хӀун эр ду, хӀа? И ца аьлла, шуна хӀун эр? Кхин а доьхнарг олу ас, со волуш хен олу ас. Ас хӀокху чу волу эр дац, ну, дан доху шуна, дац. И мел доьхнарг, мел борш доцуш дерг а дац. Цундела шу елла дӀаевр ю шуна, шу дала а делла дӀадевр дац шуна. ХӀунда аьлча елла дӀаевр ю шу. ХӀумма йоцурш йолун дела. Дала мукъалахь. Цхьа а бух боцу. Ялсамане, шайна вахча ялсамане кху чохь дуьнен тӀехь. Цхьанна Эша бац цигахь ялсамани, ца ялсамани, Делах теша яцара уьш. Значит, Аллах боху, цигахь дерг яздинарг уже хууш ма бу. И всё равно халифат хӀоттайой, ер хӀоттайой, шарӀ хӀоттайой бохуш. Йолаелла еш хӀумаш яц. Цхьана вайн цхьана ялсамани ян гӀерташ бац шуна уьш, кху дуьнен тӀехь. Шайна ян гӀерташ бу шуна. Эцче ахча хьаоьцуш Ӏаш бу, цигара, кхузара ахча хьаоьцуш Ӏаш бу. Йохкайла. Ех ма вилла. Европехь дерг, цигахь цхьаьллиг вара цхьана вай балха эцна араваьллачу стагана политический убежище тӀелаца мегар дара аьлла, ас цхьанний бакъо елла яц. Закай Ахьмадна а ца елла, я цхьанний а ца елла. Политический убежище вай еха доьлча, тӀаккха вай эшна бохург ду иза. Вай дац бохург ду иза. ЧӀогӀа кхераме хӀума ду. Политический убежище а яхна, цигахь дуьйгӀана, шен кӀедачу меттехь охьавуьйш верг, значит, уже вай вац иза. Иштта цуьнга дӀахаийта а мегар. МоттаргӀанаш лело еш яц цхьаммо. Цхьогалла шайтӀаналла а лело ца деза. Таханлерчу дийнахь Закаев просто оторвался от действительности, причём слишком. И ситуация я гуш вац, я гулуш вац. Накъост конкретно кхача везаш ву, Дала мукъ лахь, гӀаж еттар ву, цуьнан нислур хир ву, цул тӀаьхьа ца нислахь, нисло хьовсур ду вай. ТӀаккха иза Закаев вара дуьйгӀана, хӀара тӀом балале, тӀом балале. Значит, это же Закаев, когда Басаев был в Бетлихе, значит, сделал открытое выступление, шена ца хоуьйтуш, Кавказ телевидение чу. Он дословно сказал: «Мы должны гордиться, что наши муджахиды оказались в Бетлихе». Мы должны гордиться, бахарца. А тахана Грузия вахана, он говорит, что они изменники, значит, это в рупор Кремля, значит, вай дуьйгӀана там чудо войду и так далее и тому подобное. То есть вчера, когда нужно было говорить, что вы, негодяи, делаете, какой Бетлих делал. Вот. Вай хӀинца бен дуьйгӀана когаш тӀе хӀуттуш дац, хӀинца хӀиттина дац, вай охча доцуш ваьш лелочух кхетна дац, вай ваьш низам дац. Вай хьанна дин эцна делахь ду, мила имане вала даккхалаш, хӀун ду хьарбил нах баха дезаш ма вара, верриг суна юха хӀоьттина. Нет, и суна дуьхьал а ваьлла, царна юха хӀоьттина, значит, цо кхайкхадора уьш бакъ бу бохуш. Важа тӀом дӀабаьлча дуьйна дӀа, тхуна юкъа оьгӀазло йолара цхьа бахьана ду. Иза метте цхьа Делан рицкъ а хилла, со цу дарже кхача. Уьш а ца кхочуш бисира. И гамо ю-кх цара соьца лелош верг, и мостагӀалла ду-кх цара соьца лелош верг. Кхин цхьа хӀума а дац. А уьш шайн ерриг мартарнаш. Шайн дерриге мартарнаш. Иштта и бахьана долуш, шаьш дуьйгӀана, важа тӀом чекхбаьлла, со президент ма хӀоьттинехь дуьйгӀана, милли ша берриш ши тӀе кхайкхина. И Басаев вице-премьер хӀоттийнера. И Удугов вице-премьер хӀоттийнера. Закаев вице-премьер хӀоттийнера. Гилаев вице-премьер хӀоттийнера. Яндербиев, ас цунна новкъарло еш хӀума а дацара, делахь а, цо ша хилла президент ву шена, яхь ду дуьйгӀана, хӀинца дарже вахча, аьлла дуьйгӀана. И накъост ца хилар, ца хилар. Берриг бен болх хилла накъостий дӀахӀиттийнера. ТӀаккха царна ца лаьара и болх бан. Шаьш шолгӀа а болуш, царна шаьш хьалхара хилийла лаьара. ТӀаккха дуьйгӀана уьш дӀабуьйлабелира и шайн ямартлонаш, тешнабехк, новкъарлонаш, низамах дохар лело дуьйгӀана. ХӀоранна шайн телевиденеш яра, хӀоранна шайн дуьйгӀана некъ бара, хӀоранна шайн дуьйгӀана идеологи яра, хӀоранна шайн политика яра. ТӀаккха дуьйгӀана гӀазкхаш юкъа, Березовский гӀар, цаьрца дуьйгӀана, берта а доьгӀуш, цаьргара копейкаш йохуш. цаьрга телевиденеш йохкуьйтуш, цаьрга дегӀана сотовый связь йохкуьйтуш, цаьрца дегӀана, и суна новкъа хилчхьана, цаьрца берт бахара, и Удугов вахара, и Умаров вахара, и Закаев вахара, и Махашев вахара, и Басаев вахара. Вот. ТӀаккха шовшера дегӀана, массарна а хууш дара, и Березовский вара оху чохь нах лечкъойтуш верг, нах иракойтуш верг, оху чохь дегӀана. И зулам, низам дохийнарг, и хӀокху тахана тӀепеначу тӀаман кечлуш верг Березовский вара. И шайна вуй хууш яц. Вай халкъана а, вай Даллана а, динна а дуьхьал уггар боьха стаг вуй хууш яц. Цуьнца а берт бохура уьш, и суна новкъа хилчхьана, суна новкъа хилчхьана. ТӀаккха а дегӀана, цу гӀазкхаша шаьш берта а йохуш, цу гӀазкхаша шаьш гергарло а беш дегӀана, са бехк со дегӀана, гӀазкхашка переговораш бахана, со гӀазкхашка дегӀана, барт бан воллуш ю бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш, дӀо дегӀана, цхьа бусалба динца, цхьа ийманца, исламца дегӀана, цӀанбелла, нисбелла дегӀана, вовшахкхеташ йолу жамаӀат тобанаш дегӀана, царна тӀе а йохуш. Уьш Ӏедал низамах бохуш, уьш пачхьалкх низамах бохуш, уьш президентан дуьхьал бохуш, цаьрга дегӀана, Масхадов дегӀана, ша хӀотто воллуш вац, иза дегӀана демократический пачхьалкх воллуш ву бохуш дегӀана. И хӀуманаш дуьйцуш, значит, и кӀентий дегӀана, низаме бахка ца буьтуш дегӀана, цӀеначу бакъонца дегӀана, Ӏедална, пачхьалкхна, президентна дуьхьал бехира. Низамах бохийра, низамах бохийра. ТӀаккха цу юххехула и цара лелийча ца Ӏаш дегӀана. ХӀара Кадыровгар, и Ямадаевгар, уьш бара, уьш дегӀана, цу гӀазкхашка дегӀана, берта а бахана, хӀокху чохь дегӀана, ваххабизм ю, хӀокху чохь дегӀана, терроризм ю, хӀокху чохь дегӀана. Ваххабисташ тӀом бан беза бохуш, хӀокху чохь гражданский тӀом кечбан ара. Дуккха ойла хӀума ду дуй, цо дуьйцуш долу дешнаш. Ойла е аша, кӀентий. Хьан тӀаьхьа хьовса, шаьш хӀун леладо хьовса. Оцу шен ден болчу, оцу шен ден сий дина дас, дан жимал нохчалла тӀе вола хьо, мила ву хьо, мухомор тӀе. Дела реза хуьлда, и архив шу ма сохранять еш, вайна и боху битанчун. Хьуна хилийта Дела реза хуьлда, иштта хӀума даккхале ша дан ма дара. ХӀума хьайн хаза хьайн бух болуш Дала доӀа а дара. И Кутаев лаьцна бохуш ма вуй тоже он там чохь. Где-то он говорит и про Кутаева тоже. Да, да, иза а вуьйцу цо цигахь. Цхьана халифе хир ю цхьана. Дибира хӀоттий, вукху аккаунт тӀехь Ислам. Асланехь хир ю хьуна шорта видео архиваш, хӀума, иза нахаца йоккхуш, дӀалажина цхьацца хӀума чу кхуссий цунна, оцу канал чохь хьалха чу волий, иштта просмотраш хьоста хилар со цунна, цхьа вайн тӀехь лелийна, къиза лелийна, цхьацца хӀума, цхьа дан ма дарра аьлча, эр дац цо я, ну, до конца хӀума хьагойтуш доцуш, сецош хӀумаш ду цигахь, шорта архив хӀума хир яра цунна, хӀума кхалдоккхуш, тӀаьхьакхуьйсуш, тӀаьхьийна, тахана уьш ма гайтара, шаьш, хӀун ю, палестинцаш ма гайтара, чукхуьйсуш шайн статус тӀегӀиттеш, шаьш нах далахь, уьш а гӀиттийна, да? Вай бераш ду, вай зудчий, вай бераш ду шуна цигахь подвалаш чохь, дац, богуш нах бу шуна цигахь, цигахь. Ахьа де ду шуна хьаяха чуьйраш, вирза кишки выкини во бохуш, дац, шадолу хӀума шен бух болуш ду шуна иза тӀаккха хӀумаш. Уьш хӀиттийна статус тӀе шайн бух болуш дисина долу. Ма хӀиттийна палестинцаш, уьш, цара шайн дерг къастор дара шайна юкъахь дерг шаьш. Вайна юкъахь вай дайша. ХӀокхуьнгахь, шу, Макрон, хӀокхуьнгахь ю хьуна, и шорта архиваш ю хьуна, вай берашкахь, хӀокху чохь болчаьргахь дац, дуккха гулйина ю хьуна. ХӀинца, муха эр ду иза? ХӀинца Аслан, да, шена хуур ду цунна, и цхьа, иштта болу нах а дийхьа-сийхьа дац, и цхьа нохчийн дезаш долу цхьацца хӀумаш юкъа а кхуьйсуш, дац, шайн гӀуллакх ду аса, наха дац, селхана а дина цара шайн гӀуллакхаш дац. Ну, тахана дац, вообще цхьа кхин а вон лаьцна, хӀокху чохь болчарна а лоь иза дац, и шариӀат бохуш, и хӀума кегош а дац. Цхьа вообще непонятный таг ву, и таг вац, и цуьнан архиваш, 100 лет ца эшара вайн хьакхе окху чохь долу бераш, и шортта дац, цхьа непонятный таг ву иза, хӀунда аьлча цхьа нохчийн хӀума хьалха а детташ, хӀинццалц а хьабаьхкина ма бай, нах бац уьш. ТӀаккха шайн, ну, факт, чекх-м ца бовлуш, цу хӀуманна тӀехь чекхбовлуш бац, и гуттаре цхьа шариӀат, и, там, и ари, важи, нохчашна и деза бохуш дац, и дий говх тасавелла, и тахана дац, ялан Закаевца ву иза, тахана Идиговца ву иза, цара хӀун юьйцу а ца хаьа, и Идигов вай дохка а доьхкина, хьан веана таг ву дац. Цхьа, одним словом, дац, цхьа непонятный персонаж бу уьш, цхьа вайна юьхькӀам бан арабевлла бу аьлла, суна-м ца хета уьш, тахана хаа деза-кх вайна, и хӀумаш дуй уьш. Тахана а ца хиъна, вайна маца хуур ду-м хаац суна, дац, уьш дукха бара-кх вай уьш, дац, иштта цхьа нохчийн хӀумаш а дуьйцуш, Деле а вуьйцуш, юха АллахӀ хьехош дац, и Деле а ца вуьйцуш, цкъа дуьххьара и сразу АллахӀ вийцахьара, нормально дара цара иза, непонятный бу бохург дара сан, и дац цара массарах теш девр а дац, хӀокху чохь тешаме а болуш, шайн архиваш йолуш кӀентий бу вай дац, тахана юьхькӀам а бу вайн йолуш болуш а дац, цара дӀагойтуш а ду, гойтур ду, кхана а гойтур ду, 24 часа дӀайоьдуш ю хӀара канал дац хӀокху чохь, тайп-тайпана бес-бесара дац, хӀума а дуьйцу, чу тага а вогӀу, шуна ма-хаъара, кхин а дебаш а ю хӀара канал, нислур ду хӀара дац, бакъдолуш дац, вай вешан хӀума дуьйцуш ду хӀокху чохь, оцу хӀуманна тӀедаккха гӀерташ ду, хӀара нах вайн шортта юкъе а кхийсалур бу, юкъе а богӀур бу, хӀинца данный момент паникехь бу, шаьш шайна, и хӀинца тахана и бусулба дин хьа, модехь дуй иза, всё, и бусулба дин хьа а виций, ара болуш ша беш ша дац. И модир дӀадалахь, тӀаккха перекинуться дийр ду цара, и малнаш муха бу, иштта дац. Царна гарам эхь ца хета царна. Вай нах миччанхьа кхуьссур болуш нах бу кхуьш дац. Тешаме нах бац бохург дара сан иза. Баркалла ладогӀа. Вайшимма дуьйцург цхьаъ ду, ахархо. Вайшимма дуьйцург цхьаъ, иштта, и бух болуш хӀинца ахь, вот, хӀинца ахь дуьйцург ду, ас дуьйцург просто разный дуьйцу вайшимма. Разный ду вайшимма, бух цхьаъ болуш ду вайшимма дешна къамел. Нис и боху, оцу стага ша ойла яхьара, ца дӀахьаьжча, вайн тахана хала ма дац, хьалха дийцаре, аларе, видео хьуна чу ваьлча, цунна багара долуш йолу Ӏа хьуна тахана хууш ма ю, оцу дийцаре, богӀаре бохуш долу хӀумаш дац кхузахь. ТӀаккха, ну, иштта цхьа свободно лаьтташ йолу эфир юй, оцу хенахь иштта йолу къизалла юй, вайн нохчашна тӀехь, вай берашна тӀехь йина йолу къизаллаш йолуш архиваш ма, цуьнгахь хир ма юй, дений, кӀантаний юкъахь юкъаметтиг вайна ма ца хаьа, хӀума юкъаметтиг хилла. ТӀаккха цо, может, он открывается, не открывается, иштта цхьа гуча. Къахьпанаш, шайтӀанаш, къахьпанаш, шайтӀанаш, тӀиллой дегӀана цигахь вовшах а кхетта, в конечном итоге, опять из-за предательства, в первую очередь, этих же Кутаевых и так далее и тому подобное, значит, и консультативный совет кхул аьлла, сурт хӀоттийна цара. И нах лебеш. Цхьа тобанаш тӀаьхьа а хӀиттийна, халкъ дуьйцу цара, маршо юьйцу цара, пачхьалкх юьйцу цара. Вот. ХӀоккхахь дуьйгӀун, вайга цхьаъ дуьйцу, цигахь кхин дуьйцу, арелаш дерг кхин ду. После выступления вот этих Черновых и представителя или заместителя полпреда Казанцева, вот, и къамел дина, цул тӀаьхьа дуьйгӀун Кутаевс дина къамел чӀогӀа осал къамел ду. Вот. Армехь волуш ша Советский Союзан, я представь, Советский Союзан нохчийн халкъана тӀевеана ша нохчийн, я представь, ша я нохчийн представь, шакна, Дала гечдойла шуна, Дала декъал войла. Дала мукъалахь вайна хууш ца хууш, цхьа шен каш долуш ши ву иза Дала мукъалахь. Иза Жовхар, шайн цхьа каш а долуш, шайн вайн кхана заманаш юьхькӀам болуш, цхьа хир бу уьш Дала мукъалахь. Доккха хӀума ду, тахана, я, сан дерг хӀумаш суна хезна хӀумаш дац, суна жени ма ца дийр, тахана, сайн доьзал, я сайн вевзачун, ма ваьхьначохь, веначохь, дӀадайта, ладогӀа, тохо сан мегар чу ду, иза иштта тӀехула ду шуна. Дера цунах хила. Юха тӀаккха постоянно АллахӀ реза ма ву хьуна. Массарна Дела реза хуьлда. Цхьа кхин интересно ду хӀума, хӀокху чу баьхкича, обязательно хуьлу-кх церан, да, мила чу веача, да, цхьа со стороны нах чу баьхкича, Шемал иштта хиллий, там, Масхадов иштта хиллий, Тахана моьттур ду вай, хӀинца и отрицать деш дуй, я кхана Ӏуьйранна и дан ма-дарра, я дуьйцур доцуш ду, я эр доцуш ду, и хӀума дац иза. Ну, факт, шайн хӀуманна тӀехь чекхбевлла нах бу уьш, цхьанне агӀо бохкабелли, ца бохкабелли, это уже дац, вешан государство а йолуш, вай дӀахӀиттичахьана дац, къастор долуш ду, и хӀума а дац, хӀан-хӀа бохур долуш дац, иштта дац боху. Ну, факт дерг вай олуш а ду оха чохь, хӀан-хӀа вай бохуш а дац цаьрга. И всё равно дац, и нах бех бан а гӀерташ а дац иштта цхьа. Цхьа чам боцуш, борш долуш хӀумаш леладо-кх цара. Шуна гуш ду-кх иза дац. Он же был бохуш дац, и сутками чу а веана, и накъост. Он же был героем Абхазии бохуш, юха-юха, юха-юха, дац. Вай хиллехь, ца хиллехь, мы сами разберёмся, дац. Вай къастор ду оха-м, дац. Къастийна а ду, дац. И дан ма-дарра хӀума эр а ду, дуьйцур ду, цхьа государство дӀа а хваьлла. Ну, факт, эцу новкъа тӀехь чекх а ваьлла, борш а ваьлла, дац. Иза а ваьлла, кхин берш а баьлла. ХӀорш бац уьш чекхбевллаш. ХӀорш бац уьш, дац, тахана хӀорш буьйцуш бац. Чу бохучара а ца буьйцу хӀорш, дац. ХӀара йохкаелла хӀумаш яц уьш. Уьш бийца а ца буьйцу. Царна хӀума ала а ца лаьа. ХӀинца цхьа отдельно государство йолуш санна дац, и Рамзан вуьйцур ву кхара, он же олий дац, иза а хьаха ву кхара дац. Вай, цхьамма дӀахӀоттийна стаг вац и, вай, вай. Цхьа отдельно чеченский государство йолуш санна дац, преподнести деш ду иза дац, мел йолу агӀо. Кхана юха цхьана агӀо вай цӀийла керчо дац, цхьа арабевллаш санна ду кхара картина дац иза. Европина хьалха цхьа боьха гойтуш ду вай, цхьа чам боцуш гойтуш ду вай, Западина иштта гойтуш ду вай. ТӀаккха цундела хаттар кхоллало, кхо 30 шарахь хӀун дина шарӀ даьккхина дац, и шарӀ дац, цӀахь дуьйна дӀадолийна и шарӀ, шарӀ, шарӀ бохуш дац. Хьагайтахьара аша, хьадийцахьара аша. Цхьа хӀума дац, юьхькӀам болуш дац. Цхьа хӀума. Я цӀахь болчара, я аша дац. Аша санна хӀокху Европехь хӀокхара санна дац, и бохам бина, и къам декъа, хӀорш санна цхьаъ хир вац. ХӀорш юкъа уггар боьха хӀумаш, соьга хетча бац. Суна иштта го, и картина дац иза. Вуьшшам бохкабелла а хууш дац, шадерг дан а дан хууш. ХӀорш а дац, шайн цхьаннех дуй, вай хӀунда динарг дийр дуй, хӀара дийр дуй бохуш дац. И бераш хьалха а кхуьйсуш, Сири а кхуьйсуш ду вакхара, Украине а кхуьйсуш ду вакхара, а тӀехула тӀе шариӀат ду вакхара дуьйцуш дац, международный, любой хӀуманна тӀехь дац шариӀат дуьйцуш. ХӀокхаьрга хьан хӀун государство, хӀокхарна тӀе мила хӀуттур ву хӀорш шарӀ дуьйцуш арайолу хӀара хӀумаш дац. ХӀинццалц хила ма-далла дац и вайн государство дӀахӀоттош хьайна дац, маршо я Ӏожалла бохуш дац. Свобода или смерть бохуш дац, дӀадаьхкина долу вай нах. Европина иштта ма довзар вай, Западина иштта ма довзар. А тахана вообще кхара дац, хӀумма доцург дина, тати гота а йина хьуна дац. Европа дац, вай хин сомненишкахь ю, Запад сомненишкахь ю. Ну, муха хир яц сомненишкахь, боьха мел дерг бай, гойтуш а дац, хӀокху хера шариӀат хьалха детташ, и шариӀат. ШарӀе царна чекхбовла нах мукъане белира хӀорш дац, цхьана меттехь дац, борш хила белира хӀорш чекхбовла. Иштта цхьа дог эда эцу хӀуманна тӀехь. ХӀокху чохь болчаьрга баха гечдар доьхуш ю. Кхечаьргана ца баха ас цхьа а хӀума дац, я бохур дац. Ас царна гечдар дийр дац, Дала мукъ лахь. Кхахьпанаш аьлла, ма хадийна кхеран Аслан Масхадовс тӀе печать доьху. ХӀорш кхин хӀун дийца гӀерташ бу, хӀорш кхин хӀун къоман хьалха болу, хӀун лело гӀерташ бу, кхара лелош дерг ду гуш шаьш лелийнарг лелош бу тахана, только риторика хийца хийцина, нохчийн къоман дуьхьа арадолуш шаьш, шайн масканашка хийца хийцина, шаьш Масхадов волчу хенахь лелийнарг тахана лелош бу, шалхонаш, кхозлагӀонаш, цхьа хӀумма эхь ца хеташ, кхин коьртаниг хӀун ду, оцу Битхьожо гӀазкхичун, Лаптиносе волу гӀазкхичун соьмах йохка а елла, шайн къоман Ӏовдал хеташ, шайн къомах Ӏеда, бераш санна леда мегар ду моьттуш аравелла нах йоцурш, кхахьпанаш ю-кх, Аслан ма-аллара. Бехк ма билла суна. Просто так ца аьлла хьуна вай, хаа а хууш аьлла хьуна вай, цундела иштта цхьа муха ду иза, оьзда лууш. Аса ма ца олу иза, ну, дам ду уьш, иштта дац хьаре дац, суна эхь бехк хетар бара эцу хӀуманна тӀехь. Ну, дам ду и, факт ю-кх иза, дац, тӀаккха хаийта дезаш а ду иза нахана, дац, хӀорш хӀун вараш ду, дац, хӀорш хӀун ю, хӀорш муха ю, дац, Харцахьа баха беза дац, хьо чуьра дуьйна дац, харцахьа баха беза. Хьан гайта беза, хаийта деза нахана дац, шаьш хӀун лелош ду нахана, тахана и нах тӀаьхьа ца кхиийта гӀерташ, цара ца лелош хӀума дац, умничать до цара дац, цхьа разный хӀумаш юьйцу, цхьа политический хӀумаш дуьйцу, важа хӀумаш дуьйцу, и нах запутать бан гӀерташ, а цара вукхара. И тахана араваьлла и Идигов дац, иштта цхьа путаница а йина дац, и шаьш лелийнарг дац, цхьа нормально долуш санна дац, хьан кхайге дац. Цхьанний агӀо юьхькӀам бина а боцуш долу, государство, целое государство йохка а йоьхкина арабевлла болу хӀара нах дац, хӀокхара хӀун нах хир бара, а? Вайна хӀун накъостий хир бара царна, а? ХӀокху Европе хьадаьхкича а дац, цигахь юьхькӀам ца би цара вайна дац. И шариӀат, и будулакаш хьалха етташ дац, оцуьнан корта боккхуьйтуш, хӀокхара хӀун ю, и пирожковоз йохкалуш, догӀаниг хӀун дегӀ динарг деш, цхьа борш хӀума, цхьа хӀума дац цара далийтина хӀокху нохчийн кӀентех. Дац, хӀара нохчийн кӀентий ма бу, хӀара нохчий хӀокхарах баккхий беш, Европа ю, дера яц. И борш кӀентий гайтина ма бац хӀокхара. Дац, шайга цхьа йохкаелла хӀума ший я, цхьа ворхӀ ший я, цхьа хӀун ю а ца хууш йолу хӀумаш дац, миччанхьа а дац, интервьюш лур ю хьуна, хьаьнга а дац, хьан зударий буьйцуьйтур бу хьуна хӀокхара дац, цхьа борша доза хӀумаш дац. Оццул цхьа дика ду-кх хӀара, шайга информаци йолуш а дац, муьлххачу хенахь дац, гӀовший, эцӀа а вон, хӀокху а вон дац, дистхила а йиш йолуш а ду. ХӀунда ца боху хӀара молланаш? ХӀунда ца боху Закаев гӀара? Закаев ши стелгаш хьалха хьан хоьхку хӀокху чу дац? Уьш а дац, юьхькӀам хилий, дӀа а ца боьлху уьш а. ТӀаккха и Закаевс хӀунда луш ю дац, цхьа ши стелгаш дац, интервьюш хӀунда ло хӀокхо дац, хьайн зударий буьйцуш, хьайн нохчийн зударий буьйцуш дац. Хьо уццул низкий муха хир ву хьо дац, Закаев, хьо уццул ваха муха южур ю хьо дац, селхана лента а доьхкина дац, я кӀант ю бохуш, лела а лела дац. Кхин муха ала деза хьоьга дац? Со воккха стаг ву хьуна дац, ас кхин муха ала деза, хьо хӀун ю ала деза-кх ас? Хьо хӀун ю я вообще? Шу хӀун ю я? Шу нах ду алийла дац? Ас ша долу хӀума галдаьккхина дац, йохкаелла шу. Моментал хьоьга хоттур дара ас. ХӀинца цхьа и прокурор а волуш, цхьа судебный процесс йолуш ю-кх церан цхьа кхоьллина ю шаьш бохуш дац. А цигахь хӀун ду цара къастош дерг? Церан и хӀун судебный процесс ю церан? ХӀун гӀазкхаша судить деш бу уьш? ХӀун вайн тӀехь издеваться деш, царна, хӀун европейский нахана хьалха судебный процесс циге хӀун кехаташ чулуш бу уьш? ХӀун деш бу уьш? ХӀун ю церан? ХӀун ду церан? Цхьа прокурор ма ву вай, цхьа вахийна, цхьа меллаш деш. Вай аьлча церан. Ву-кх. Хаийти хьуна, хӀун ду, мел ду? Дела, вахархо, цара хӀуъа лелича, церан результат гина вайна окху 25 шарахь. Цара ден дерг, цара деш дерг хаьа вайна мича тӀе догӀур ду. И суд шайна, шаьш шайна ян еза цара. Уггар хьалха Идигов охьаяьрдина ян еза цара и суд, тӀаккха шаьш тӀелаьцна долу антиконституционный, антигосударственный тӀелаьцна долу низам судить деш суд ян еза цара, оцу хӀуманна тӀехь прокурораш хила беза цара уггар хьалха. ТӀаккха юха къоман тӀехь харцо лелийна, гӀазкхаша лелийна харцо суд ян еза цара, военнопреступникаш выявлять еш суд ян еза цара, цара дан дезаш дерг и ду, а уьш дан хӀун деш бу, цара шаьш хӀун леладо, хьан ца хоуьйту, цхьа имитация лелайо цара бурной политической деятельности, шаьш хӀун деш бу, с какой целью, хӀун оцу наха, с каким результатом действовать, они не говорят. Они говорят, что мы вот, да, ДКБ, БКБ, ЛКБД, хӀунда МГД бохуш, цхьа сокращённый нах ца кхеташ, цхьа хӀумаш лелош, шаьш цхьа кегош бу моттуьйтуш, болх беш бу моттуьйтуш, хӀума ду кегош берг. Амма цара дан дезарг хӀун ду, уггар хьалха оцу Конституци тӀекхойдинарг, оцу маршонна тӀекхойдинчунна ян езаш ю цара и суд, расследование, допрос, документация поднять ян езаш, свидетельшка хатта дезаш, и дара цара уггар хьалха дан дезаш дерг. И хаьа-кх суна, вахархо. И дича дера бу, уьш сами на себя выйти дийр ду цара. А хӀун дуьйцу? Цара цхьа хӀума а ца лело, уьш гӀазкхашна тӀехь болх беш бу-кх. Соьга хаьттича. Уьш гӀазкхаша де аьлларг деш лелаш бу-кх. Шаркъ хӀоттийна дуй, какой шаркъ хӀоттийна? Мичахь хӀоттийна цхьана гайтахь, шаркъ гайтийша, пример яр ю шуна аьлла, хьажа гайта. Афганистан юккъера гайта. Бераш духкуш, бераш, кегий бераш хьийзабеш, зудабераш духкуш, кӀентий бухкуш, уьш хьийзабеш лелаш бу-кх. И ю-кх и шарӀ, и ду-кх цигахь цара хьадуьйцуш йолу шарӀ дац. И прокуратура, и организацеш цига оьшуш дерг дан кӀезиг нах хӀума бац Европе. Цара дам ца дой. А царна оьшуш дац, они сами на себя выйдут. Следствие будет идти, выйдут сами на себя. ДӀайийр ю цара. И палки гина шаьш ма буй уьш. Эцу гӀазкхашна шайна хьаелла заказ лелош бу-кх уьш. Кхин суна ца ваций хӀума. Да, и они сами на себя выйдут. Та просто, ну, это, адам, цхьа муткаш ма йой цара, адаман хьалха дац. ХӀа, тӀаккха и адаман хьалха цхьа муткаш еш хилчи, хьажал вай хӀокху махкахь, хӀун яхь дина вайна тӀехь и террор йина болу, хӀун яхь дина дина болу хӀара, хӀун ю иш, иштта цхьа полковник вара, хӀокхахь вайна тӀехь издеваться дира. И гӀазкхий чу бухкуш ду шаьш, ну, чу бухкуш цаьрга хӀума ма делур дацара. Царна тӀехь Дела возбудить дина оха. ХӀокхахь вай Дела возбудить дина, хӀокхахь вайна тӀехь лелийна йолу харцонаш тӀехь. Цхьа иштта, хотя бы иштта мукъане, и хӀума ма ца дуьйций цара, да, цхьа прокурор хилча, прокуратура а хилча, вайна тӀехь лелийна йолу харцонаш, эцу гӀазкхаша, хьажал, хӀара полковник вара, хӀара подполковник вара, хӀара капитан Буданов вара, дониг вара, тӀехь хӀара дира цара, вара дира цара, тӀаккха и дийца а ца дуьйцу цара, и ала а ца волу цара, и дац. Цхьа хӀума-м дац, цхьа хӀума вахархо, цхьа хӀума-м дац цара дина. Цхьа дела-м ца дина. Цхьа опросить ца вина, дуккха нах ма бу хьабаьхкина цӀера. Втихую можно опрашивать дела, делать, заводить. Мила вара, маца дара, какая часть была, мичахь меттехь бара, муьлхачу хенахь, дӀабигана, хьабигана, байина, карийна, там, уьш дан дезаш ма бу уьш, дийр долуш ма бац, Ӏайна йийр яцара цара, цхьа хӀума ян бацара уьш. Царна оьшург гӀазкхашна оьшург ду, вай цхьа а пачхьалкх ца хилийта. Вай цигонаш хилла дӀасадахийта дац, шайн ахча хьаийдеш Ӏаш ю цигахь. ГӀазкхашкара хьаоьцуш ву хьалха цо аьлла, ма иллара Масхадовс. Березовский вара цигахь и бойтуш ахча луш кхана. Березовский секретарь Совета Безопасности ву шуна на тот момент. Секретарь Совета Безопасности. Егга силовой структура шех, церан секретарь ву, от президента цу метте вовшах тухуш, лелаш верг. Цо заказ еш, нах и бойтуш хьабареш, такай, яр лачкъаве, иза лачкъаве, яр лачкъаве, дӀавуьгуш хӀокхул ахча даккха цуьнгара бохуш. И ма ву цигахь хилларг регулировщик. Телеканал НТВ, НТВ хьайоккху шайна. НТВ Гусинскийгара хьаяккха шайна дага ма дийнехь, вукху ца юхкара царна, дика канал яра. Цара хьаэцна, вай долчу хьабаьхкина бу журналист, виъ журналист, Масичук. И ваша кхин кхо, это операторш, уьш лачкъабайтина. Шесть по дороге потерялись. А как лачкъабайтина. Иштта палилаш, лер ма йоьш, мел лега гучер ма йоьш, прокуратура, следствие. Сразу гучувер ма бу. Ахь яд гучувер ву. Маций мила депутаташ бара, хьагайтал кехаташ аьлча, цуьнга хаьттича. Кто голосовал, мичахь дина, маца дина. Напечатать дина аша, цхьана хууш саг вара аша, статья менять еш. Вацар саг, маса саг вара шуна. Депутаташ кворум яра, яцара. Вы имели право проводить это, тӀом боьдуш болуш, не имели права. Иди сюда, аьлча, там меттиг гучувер ма ву, да, сразу хьакхетал кехаташ аьлча. Ван заявление мел ду цо ша хьийзеш ву аьлла. И шен дӀа а вахана, шен цӀе белло ма бу, ма бу, и гӀазкхаша белло. Шо ци строительницан трестехь, парторг хилла волу накъост. Яра йо парламентан руководитель дӀахӀоттина, Прохиндей. И шен дӀа, муха, мичахь хӀун юхкар яра бохуш, лелла волу саг вац, йохка а йохкина, Европе дӀа а яхана, Ӏаш ю гайша мера, хьан ца дуьйцуш, бакъдерг. Ма-дарра хьан дийцарш, хьан ца дуьйцуш. Ахьяди, Яндарбиеви, два этих начинальщика, дегга и кегба дулинаш, уьш и у. И пачхьалкх йохкинаш, болабелларш, уьш бу. А вукхар уже дальше, уже по накатанной дорожке дӀабухкуш бара. Так, 56 участников. Сага вистхуьлуш ма вац кхузахь. Кхано шаьш дист ца хуьлуьйтур ма баха. Вистхуьлу ярчу вистхила. Шаьш цхьа лело дагахь хилча, цхьа расследование дагахь хилча, хӀунца ду делаш поднимать. ХӀора за каждый период от такого-то числа до такого-то числа, где какая дивизия или там что-то ещё дислоцировалась, в каком селе, в каком городе, в каком районе, какая комендатура была, именно где зачистки проводились, где какие пропали люди, какие имена, сколько органов было вынуто, бохуш, хьан ца ой делаш. Поднять, хӀун бу, нохчашка хетта хӀунда ца хӀоьтту, цӀера хьабойта хьабаьхкина бу нохчашка, свидетельш хир бац царна юкъехь, хӀунда бац оцу хӀуманца бала? Прокурорщики. Гайта беш дац, засекретить бина дӀаязъян просто в деле настоящие имена, а так засекретить можно уже это. Болба ещё ж ма ду иза. Оно раз сам. Или мы будем сидеть, строить экономику, как нам некоторые наши начальники предлагают. Вот сейчас построим завод, там сделаем, значит, соберём комбайн, построим ещё здание, потом все будем жить хорошо. Или же мы впервые в истории 20-го столетия мусульмане первые нападут на кафира и первыми начнём их убивать. Аллаху акбар! Это главная и основная сегодня проблема, которую мы должны понять. Привет. Привет, Борис. Привет, дорогой. Привет. Привет. Борис, как у тебя дела? Я нормально. Ну, Казбек сегодня приехал очень расстроенный. Что значит расстроенный? Ну, вопрос же стоял о том, что он 2,5 единицы привезёт. Что, что, что? Не заблуждайся, Володя. Единицы. А? 2,5 единицы привезёт. Володя, это что-то перепутал. Я об этом никогда, я сразу скажу, что этот вопрос решить не смогу. Я смогу решить то, что я смогу, и я это сделал. А цо сделать динарг хӀун ду теша? Полтора лимона даийтина. Полтора лимона даийтина. А лимон ши кисан дилла. Не, не, цига 2,5 запрос яр, 2,5 единицы. Ну, пришло, видимо, две. Так, примерно. Султан, настроение, да. Казбек, настроение очень, Казбек, милу настроение яц бар, цуцу. Хьада вахана, ахча хьада вахана хилла гу. Бехк бац, бехк бац, без настроения хилла. Оццул ахча лачкъадина хьаваийча. Со хир вара без настроения. Цо и Березовский вист хуш хена, из Березовский олуш хезиришин, из Березовский. Из Березовский, чу, чу, аьлла, да, ваше ца вешири, ца вешири, тонна хӀума, да, вообще ваше ца вешири, ца. Вахархо предатель цхьа а ма ца веш, хьо дуьнен тӀехь цхьа меттиг яц предатель, шен къам доьхкина стаг веш, цхьа меттиг йийцахьа суна, да. Тхо долчу гена воцуш молла вара Ӏаш, дешна стаг вара иза, боккха куй туьллий лелара иза. Ламаз, хӀора ламаз хан муссаза хуьлу, балкон Матрос вара иза? Матрос вара иза? ХӀан-хӀа, вацара. ХӀора ламаз хан муссаза хуьлу. Балкон тӀе а волий, балкон тӀе а волий, хуьлу, молла кхойкхура цо. Цо, короче, ша и шен семья, ша берш нуьцкъара оцу Удуговина кхаж таса бахийтина дагадогӀу суна, цунна йоӀ дозалла деш дуьйцуш, оха Удуговина дӀаделла тхан кхаьжнаш, хӀунехь динарг, муьнехь динарг бохуш, оцуьнан кумир вара-кх иза. Шайна ма дӀадолалуш хенахь тӀом болуш, дӀахьа тӀом болуш хенахь, нохчийн халкъ тӀом болуш, и цара бахьа бахьана, и просто хата ярлалц йолу хан, мана чу волуш дӀавоьдуш ма вара, и просто хьа ма яна, хьаьта вайна. И динна, вайна чу долу хан, вашу къа яьллаш хан. Просто чу яьллаш хан, доладар ма ду вайна, хан да хӀума. Дахьа дӀаволлучу хенахь хӀун дийр ду? ТӀаккха шу хьалакхуьуш йолу, шу поколение кхуьуш йолу юкъахь, оцу юкъахь телхина ду иза. ТӀаккха шайна тӀехь дай боцу кхуьуна, тӀаккха, ваша, башха, 10 шо долуш, 12 шо долуш, деш, да, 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 ши дӀадала хьекъал долуш, оцу интернет чу бевлла, галбевлла, цхьаьна преднамеренно, шен дена, нанна, массарна дуьхьал ваьлла, преднамеренно дуьхьал ваьлла. Декъадер ду-кх вай, дин вайн декъна ду вай, цхьанна хӀуманна вайн декъна хӀума вай, вай декъна цхьа хӀума дац вай. Оцу дин царний, оцу дин ма декъна ду-кх вай. И вай дайша хьан ма делла и Къуръан бохуш, дӀадихкина латта Къуръан хьан диллина ду? И вай тӀехь долу, вай дайша тӀехь дерг хӀун ду хууш хир ду царна, дӀалачу вон латтана цара вайна тӀе кхаччалц. Но всё равно шайн лелийна, шайн зуькар а деш, шайн дешахь мовлид а деш, шайн цу хенахь нохчийн маттахь деш дара мовлид, суна Ӏарбойн маттахь мовлид. Маттахь мовлид деша ца хезна, Ӏарбойн маттахь мовлид деша ца хезна, нохчийн маттахь деш дара мовлид а, назма маттахь дара тӀаккха. Ша дерг нанех, йишех, дех, ненах. Яц кхузахь. Йоцчу хенахь иштта долчу, иштта цу заманахь хилла долу назма иштта хьовса а деш, сан дуьйцу, назма дино лелош долу, дин хӀун дин дара, АллахӀ наггахь иштта. АллахӀ гӀо цара, в основном шайга Дела, Дела, воккха Дела, Дела боху, Дела ву-кх цара вуьйцург, цхьа хӀума шайна цхьа Халкъ жима делча, Делахь дан жима доьбар вай, доьбар дийр вай. Шена вайх сатесна мош, дӀабахана бу вай дай, и бала шайна тӀе а лаьцна мош, сахарт дан бахана уьш, тӀаккха хьалхийна, юха кхочу, юха юккъе а даьхна, юха там хьалхадеш ду. Гайту нахча иштта, да, свободный нахча. ЦӀовха чохь дийца а дийцира, хӀинца и Удугов. ХӀинца и шайн агент беш, вай цайла къам Ӏехийра-кх, аса гӀазкхаш дац. ХӀинца тахана, селхана, ойла а йо, цу хьан тӀехь ду, дийца а дуьйцу. Самый ву бохуш дац, и информаци, журналист чӀогӀа ву бохуш, аса гӀазкхаш поддержка а еш чекхваьккхира-кх и вайна юккъехь. Настолько дац, вай адам Ӏехийра-кх эцу гӀазкхаший, эцу Удуговсий. Факт иза, церан белло вуй тахана, и тахана копур кест юккъехь Ӏаш ма ву иза, дийна а виснара. Шен хӀинца шен болх беш хир ву иза. Факт, эцу гӀазкхаш дац, цхьа цайла къам Ӏехийра-кх вай дац, о, чӀогӀа журналист ву бохуш, он самый сильный, догӀу церан пропаганда, и мел болу журналисташ ара а бевлла дуьйцуш цара и дац, иштта Удугов дуьхьал вац, схьа а вац и бохуш, шайн законно шайн агент бина дац, вай цайла къам Ӏехийра-кх эцу Удугов бахьана долуш дац. Делахь Ӏехийра-кх. ХӀинца дагавоьхуш дац, новкъа а догӀу иза. Начале Ӏехийна цо и халкъ, хьажал, иштта хӀума дуьйцуш, Ӏехийра, оцу кӀанто чу веанчохь бохуш хезира хьуна. Иза примерно и хӀун заманахь, ну, например, цу заман чохь там 10 шо хилла хир ду цунна, 15 шо хилла хир ду цунна, цо пропаганда деш, и къонах ву бохуш, вайна и къонах хеташ, и вай чекхвоккху, нохчаш чекхвоккхуш волу хан. Вот, оцу начале дуьйна, и вай и Ичкерия аьлла, и байракх айеш дуьйна дӀа ма вуй оцу юккъахь. Ткъа начале дуьйна воккхавелла вогӀуш ву иза. Я цхьана юккъахь галваьлла иза. ТӀаккха иштта хӀума къасто ма деза вай, вай тӀаккха, вай муха, вай тӀаккха удугов вай, изначально вай лелийна болу бух, цхьа а бух болуш ма ца вара тӀаккха. Ша уьш тӀаккха иштта хилча. А хилла ма бу уьш, хилла, ну, бохкабелла уьш. Аьлла болу, шайн бохкабелла болу ши заман царна дийца деза аьлла хета суна, шарахь иштта дуьйцуш дай. Дуй? Дуьйцуш хуьлий? Иштта дийца деза аьлла хета суна, кегийчу нахана и хӀума тӀекхача деза. Иштта хила а тарло, ну, скорее всего, муха ду, хьуна, Макрон, соьга, сайн мнение бахьана, суна муха го, хӀума дац иза. И вначале дац иштта государство бахьанехь, и ара а ваьлла, и леллехь, юха, и вохкавеллехь дац, так и так, борша а вац и, цхьана а агӀо дац, я Ичкери бахьанехь ца лелла и, я государство бахьанехь ца лелла иза. И государство кхуллуш хенахь, эцу юкъе внедрить бина шорта нах хилла хир бу, ца хууш. Хир кхер дац тахана гучу ма бевлли, шорта дац. Дуккха внедрить бина хир бу вайн тахана, ца хууш а хир бу нах дац, эцу юкъе внедрить бина дац. Ну, факт юкъе иза дац. Цара, иза гӀазкхаша, дика поддержка йира цунна, со всех сторон дац, информационный агӀо дац, цунах тагга а вира цара, и тахана юха шен ара а ваьлла, и хӀумаш а дийцина дац. И начале дац, и вохкавелла ца хиллехь дац, борша ца хилла-кх иза. Юха вохкавеллий иза. И начале ца вохкавеллехь таг вац-кх иза. Юха ца вохкавелла. ТӀаккха муьлхачу хенахь йохкалур йолуш, муьлхачу хенахь шен къам духкур долуш, хӀунда яц иза тӀаккха? И мел чӀогӀа дийцича дац, факт ю-кх иза, соьга хаьттича бахьана аса, суна иштта го-кх иза. Ну, вахархой, максимализм нохчий. Ас боху, чу вогӀуш йолу жима стагана, чу тахана чу вогӀуш йолу кегийчу нахана, тӀаккха оцу хӀуманна тахана вай дуьйцуш дӀаладоьгӀча, тӀаккха ойла йиш. ТӀаккха иза иштта ма хилла, иштта ма хилла, хьан уьш иштта хилла аьлла, тӀаккха тӀаккха ойла йо тӀаккха. Изначально тӀаккха коммунизм тӀе кхочу-кх вай, тӀаккха оцу коммунисташна реза дара-кх вай олий, тӀаккха хаттар кхоллало-кх вай, тӀаккха цунна тӀе ма доьгӀу вай. ТӀаккха дӀадийча мел вара уьш. Коммунисташна реза берш бара, боцурш бара. Ну, нохчий шариӀат дезаш берш бу, ца дезаш берш бу. Нохчалла чохь. Ас боху ду, уьш при этом нохчалла чуьра маца баьхна уьш, оцу нохчалла чуьра болчу хенахь, вначале дуьйна шайн программа цу хенахь дуьйна институт юьйхина вайн тахана, международный институт ю вай нохчашкахь болх беш. Изначально дуьйна хьабохьуш боху хилла те иза? Цу заман дуьйна. Сецца а бац и болх, Макрон, и болх сецца а бац. Бу цу хенахь хилла, и сецца а бац и, соцуш бац и болх. Собар де, шариӀат дезаш берш бу бара. ШариӀат дезаш берш. Цхьаъ царех хаьттине, шариӀат хӀун ю хууш стаг вуй. Церан шайн каждого своё представление о шариате ма йий. Ю, ю, тӀаккха. ТӀаккха царна юкъахь цхьа опрос надо провести. ХӀун ю хьан понятие шариат, ю хууш ма яц уьш цхьа. У них свой шариат в голове, там какой-то шариат, правильный шариат бохуш. И хӀун ду хууш. Ну, со хьоьца къийсалуш ма вац, и просто шен шариат ду, вукхун шен ду, я не спорю с тобой. Но и деза бохуш берш бу боху ас тахана. Лаахь ца лаахь, нуьцкъара и леладан деза бохуш берш бу. Шена хӀун еза ца хууш. Вот и представь себе, мешок накинула на голову, говорит, я еза, может, там мужик под этим мешком. Но это уже к ним надо претензии предъявлять, со бехке ма вац. Не, ну, я тебе объясняю, говорю, шариат деза бохуш берш бац. Не, суна объяснять надо, ца оьшу суна, иштта а хаьа, церан барт боций хууш, Ӏаш ма ву со, ветеран, иштта ца лети вай. Вай, хьахийра, И шариӀат дуьйцуш волу стаг вуй, оцу стаге леларе хьажийша, бен дӀа а вац шу милла вала. Цунна вахаре хьовса, цунна леларе хьовса. Ас буьйцуш бац шуна, Закаев, хьалха бац шуна, ас буьйцуш бен. Иштта вайна юкъахь дуьйцуш, вайна юкъахь шарӀ дезар бохуш. ТӀамах чекхбевллиш бу цунна, шарӀ бац, суна шарӀ дуьйцуш, суна хеза дац шуна, цхьанна дуьхьа тӀом дӀа а ваьлла, и центральный комендатураш кхоьллиний, хенахь дуьйна дӀа а бен, шарӀ хилла дац шуна вай Нохчийчохь. Какой шарӀ? Хилла шарӀан дуьхьал тӀом, шарӀ хилла бохуш, тӀом бина а бац. Даьллачул тӀом мен буьллу, кӀант оцу хьалхабевлла. Макрон ца хеза ма? Или суна ца хеза, или массарна ца хеза? ШарӀ ду, амма цхьа а вац бара, цо шарӀ ду бара. А тахана шарӀ, тахана. ДӀайовсар микрофон. Да, да, да. Вай бохкабелли, галболли елира, ахча хьаоьцуш, удуговер бохкабелла бара, тӀаьхьахӀиттинарш галболла бара. Хьалха шайн хаа хууш, хӀун лело хууш берш уьш бохкабелла бара. Удуговна ша хӀун леладо хаьара. Ахча хьаоьцуш, цхьа ахча эцна Ӏийна ма вац и. И эзаршкахь болу нах бац и содержать бан ахча ма дезий. Цхьа единовременный выплатанца и ахча кхаба ца ло. Вайна хьагуш долу 1 миллион, ах миллион дарий, мел дара? И хиццалц хьаделла ма ду, и хиццалц и бригада содержать дина ма ю. ХӀара конце долу ахча ду хьа ца луш дисина дерг. А хиццалц хьа а луш, и удуговер хьа а оьцуш, шайн уьш бохкабелла, хӀара тӀаьхьахӀиттина болу нах бу, и шарӀ деза бохуш, и шарӀ деза. Царна шарӀ хӀун ду хууш ца хилий, резко шарӀ деза доладелира, массарна а и тӀом дӀабаларца дуй, и молодёжь хӀун еша ца хууш болу нахана дац, цхьа резко шарӀ деза доладелира. И нах шарӀ дойуш бара дера бацара. ТӀом дӀабаьлча, бац. Май мел верг цхьа шарӀ деш араваьлла мажитар, шу хицац мичахь дара? И резко шарӀ дойзийла яц, резко дезийла яц. Хьалабевллашем шайн болх беш бара. Удугов, Березовским шен балхахь ву. Удугов цхьа а хӀума представлять деш вац. Дохуш далахь, Ӏедало, гӀазкхийн Ӏедало дохуш далахь, Масхадов Ӏедал, эцу Ӏедална хьакхочур дош хьекъална, халкъана хьакхочур дош, Ӏедална кхочур дош лур ду, легально хӀума делха. Удуговна кхочуш долу ахча, нохчий я Ӏедална, нохчий халкъана кхочур долу ахча доций вайн гуш ма ду, Удуговс хьаоьцур долу ахча дуй, и цхьа определённый кучка юй, цаьрга хьакхочур дош ду, цара доькъур ду, до лахарчаьрга по 100 доллар кхочур ду. Удуговера хьаоьцуш долу кхочур ду боху дац, Удугов погӀон кассету снял, отправил кассету, за эту кассету получил деньги. Цундела ас и иш бохбелла бара, иш. Ас цундела иш бохбелла бара. Закаев воцу ас Березовскийн гондахь йийцу. Изий вара ас цундела иш бохбелла бара, царна тӀаьхьахӀиттинарш, царна хӀума кхочуш яц, цхьа жима объедкаш кхочуш хир, уьш галбевлла лелаш нах бу. Шаьш хӀун леладо хууш берш, уьш бохкабелла бу, а? Шаьш хӀун лелайо ца хууш, тӀаьхьахӀиттина берш бу, царах вай тенкаш ца алаха, кхин хаза дош ала а ца хӀунда аьлча и тӀаьхьахӀиттина тенкаш ю, царах пайда ца болу халкъана. Царах зулам бен хир долуш дац. Уьш Ӏовдал хилар тхуна ца хаьара, хьан шу кӀелхьара ца долу хаарий, ца хаарий, тхо эгӀийнерий сабар делла тӀаьхьара дӀавалахь, хьойна хууш ца хилча. И до хӀума хӀун ю, мила ю ца хууш, хьо цунна тӀаьхьа хӀунда хӀоьттина, дӀавалахь тӀаьхьара. Хьо цхьана хӀуманна тӀаьхьахӀоьттина ма ву цунна. Цуьнгара цхьа хӀума хир ду аьлла. Дера ву-кх, хьуна эцу пачхьалкх яцара вай кхоьллина, эцу хӀунда ца водара хьо? И кхолла хӀунда ца гӀортара до цхьа определённый жамаӀат, группировка юкъа вахана, вай ца эр пачхьалкх, и дара халкъ, цхьа группировка бац иза. Вай кӀелхьара валийта ца веза стаг. ХӀинца вай тахана уьш кӀелхьара буьйлуьйтий? Иштта, цундела ас олу-кх, хьайн нохчийн къоман дуьхьа пачхьалкх девлла тӀом бина нах буй, уьш вай сийлахь хила безаш бу. АллахӀан дуьхьа, вайна шариӀат тӀедиллинера, жихӀад диллинера бохуш, и нах вайш геройш ма буьйлахь, цаьрга вай эгӀа а дойтуш, юха и нах бац вайн бале а болу, юха цара вайн жихӀадаш дийр ду, юха хӀара къам бале кхуьйсур ду. Сабар делла и нах, шу жихӀад, шу шариӀат, шу Нохчийчохь эксперименташ оьшуш яц. Аш шайн жихӀад дан лууш ду царна дӀа а вай. Хуур ду вайн хӀума. Вай шу бахьана долуш нохчийн къомо бала хьегна, хӀинца а маьрша а дац. Шайн эксперименташ цхьаьна е, Нохчийчохь ма е. Шу до исламский до, царна геройш ду, нохчийн геройш дац. Нохчийн герой шен къасто везаш ву. Шен къоман дуьхьа лелларг ву, шен махка дуьхьа. Вот и ву вайн герой. А хӀокхара вайн уьш подменять беш, хьайн дин дуьхьа лелли, хьо дин герой ву-кх. Аша кхара шаьш дийцина ма ду. Махка дуьхьий, халкъ дуьхьий и лоруш дац, АллахӀан дуьхьа беш бац, тӀом бохуш дац. ХӀокхарна вай маршо, къам цхьа а, пачхьалкх хӀокхарна хӀума хетта а яц. Эцунна дуьхьа тӀом беш ву-кх лоруш хилла а вац, кхара шаьш хьадуьйцуш ма дай. Сабар делла, шу тхан къомаца хӀуманца бала баций, хӀокху къоман Ӏенаш долу цӀий бала баций, сабар делла. ХӀунда тӀехь аккха оха кхин ца леладойтуш ваьлла, пошли аьлла дуй, определить дан дезаш ду. Тахана эцу наха жихӀад деш вара бохуш цхьа хабарш дуьйций, сабар делла. Шу тхуна геройш дац шуна ала дезаш ду-кх цаьрга. Иштта ахь жёстко ца олий, шаьш определиться де, я нохчийн къоман дуьхьа бина аша тӀом, я бусулба дин дуьхьа бина аша. Бусулба дин дуьхьа боху, я, хӀа, кхин нохчийн дуьхьа ма бахалаш. Шуьга оха хӀара хӀумаш кхин леладойтур дац шуна. Цхьана цхьа йист ца йоккхий, и гезарий, юха хӀара вайн бала тӀебахьар бу шуна хӀара хӀумаш. Уьш кхетар йолуш хӀумаш яц. И коьрта кхетта йолу кувал дуьйцу, кхин метта ца бохкуьйтуш буй, иштта дӀалелар йолуш ю уьш. Вели суна. Тишина йолчуьра. Ветеран. Аьлларг дийцинарг нийса а ду хьуна, къамел дац, тӀехь дац иштта, да дуьйцу хьуна, Вай шен-шен мнение олуш бу, аша ала, сайниг олу, шайниг олу, вай къийсам а дац, вай цхьа некъа тӀехь ду. Цхьа кӀезиг-мезиг хӀумаш хьалаьцна, къийсам дац. Мел дерг нийса аса а олу аьлча. И цхьа лоьхург элира хьо, шош ворхӀ нах а бу, уьш цхьа дистхилахьара аьлла дац цхьа. Бистхуьлуш балахьара дика дара-кх вайн массарна. Шен-шен агӀо олуш хилча дац, хьо чохь бистхуьлуш балахьара дика дара. Жим вистхир ду, зал чу йоьдуш вара, цундела чу олий, всё равно жим хили, вистхили аьлла дац, олуш вара со. Цундела со и тӀулгехь ойла еш вара, тахана, со волу хьо вахархо, интервалла. ХӀинца и тӀулгаш цига хила ду-кх и разный. Эца Маккахь разный дуккха тӀулгаш хилла-кх эца. Но и тӀулгаш долчу хенахь вовшийн новкъарло еш ца хилла цара, уьш шайн тӀулгана боьлхуш хилла. Уьш шайн тӀулгана тӀе а боьлхий, ахь тхан тӀулгана хӀара, важий бохуш. Уьш лелийна хир ду цара. ТӀаккха юха Магомед веача, тоьх, шу тӀулгашна охьатеӀаш ду аьлла. Ва хӀара тӀулг эцу Ӏиллина ма бу, вукхарна тӀулгаш юккъехь цхьаьна охьадаьхкина хила ма дай, и тӀулг, хӀара тӀулг разница йолуш, къеттош, цул хӀокху тӀулгана теӀаш беш хила хир бу. Вукху тӀулгана, ну, Магомед веача, цо хӀун до шен ницкъанца даьхна-кх цо, шен Макка хьаяьккхича, и тӀулгаш дӀадаьхна-кх цо. ХӀара тӀулгаш деланаш бу аьлла дац. ДӀадаьхна цо, деланаш бу. Но вукхеран тахана хӀокхара а олу-кх шаьш, тӀулгана теӀаш дац, Делан охьатеӀаш ду шаьш олий. Но тӀулг ма бай и. А цигахь беш, церий олийла хилла-кх, тхо тӀулгана теӀаш дац, Делан теӀаш ду олийла ма хуьлий церий, Далла охьатеӀаш ду, эцу хӀокхара дӀадаьхна долу тӀулгаш беш буй, хӀинца хӀокхара тӀулгана теӀаш дац, олу-кх, Далла теӀаш. Эцу нехий олийла хилла-кх, тхо-м дац тӀулгана теӀаш, Делан охьатеӀаш ду-кх. ХӀинца тахана направление, указатель олий хӀумаш дуьйцу кхара. Ваккха и ша указатель ю аьлла, и тӀулгаш Ӏадита мегар хилла-кх. Ша ма ю указатель. Масийтта тӀулг хилча, кхин дика ду-кх цигахь. Цхьаъ галбала хӀуъа хилла бац иза. Уьш Ӏад хӀунда ца дитина бац? Указатель, направление бохуш. Но тӀулгаш, уьш тӀулгаш лоруш далахь, хӀара буй хууш тӀулг бу, хӀара уьш тӀулгаш ду бара кхара шаьш, тӀулгаш идолы, камнепоклонникаш олий. Ну, хӀара вайн тӀулг буй хууш ду, ас цхьа хӀума дийр дара, сабар дел, хӀорш тӀулгаш дуй? Ду. ТӀулгаш охьатеӀаш дац бахий вай? Бах. Так, хӀара тӀулг тӀехь дӀабоккху вай аьлла, тӀулг дӀабаккха безаш бара-кх тахана. ХӀара бу-кх тӀулг. Вукхаца дӀабаккха безаш бара-кх хӀара тӀулг, дац. Но хӀинца гой хьуна, цара уьш охьатеӀаш беш, тӀулгаш теӀаш бара бах, хӀинца хӀокху тӀулгана охьатеӀаш беш, хӀара тӀулгана теӀаш дац, Далла охьатеӀаш ду бах. ТӀаккха дӀабаккха беза-кх и тӀулг, бац. Оьшуш бац. ТӀаккха и тӀулг дӀа а баьккхина, уьш дӀабаккха бахахь бац, кхаьрий боккхур бац. ТӀаккха хуур ду-кх вай. КхидӀа а ойла йийр ю-кх вай. Дела цига ву, вац, хӀун ду, мила ду, ткъа тӀулг дӀабаккха, тӀаккха ойла йийр ю вай, вай хьанна охьатеӀаш ду. ТӀаккха получается, Ӏарби махкана теӀаш ву, Ӏарби махкана вай охьатеӀа гӀуллакх дац. Ну, пока хьагуш долу тӀулгана теӀаш бу со. ТӀулгаш дӀадохучу и тӀулг цигара дӀабаккха безаш бу. Вуьш ша дӀадаьххий, дӀадахал тӀулгаш оьшуш дац. Вообще, Делах тешаш волу цхьа а тӀулг, тӀулган чохь са дац, цуьнан бехк бац и. Вай цунна лерах тӀулг бехк бац. Бехк хӀун бу, и тӀулгах цхьа паспорт а дина, нах эгӀа а беш болу. И миччара беана балха тӀулгана ша мича боьдуш бу хууш ца хилла, и ялсаманера хьабеана яц, значит, цхьана ялсамане хилла, значит, и тахана цхьана хила езаш ю, и мича ю кхара йийца а еза вайна. Цигара хьавеаниг вийца веза вайна до цхьа адам бохуш, и туьйранаш а ца дуьтуш. Или эцу хенахь хила йолу ялсаман дӀаяьккхина, тӀулг хьабеана, ялсаман яц, тӀулг лаьтташ бу-кх. ТӀулг дӀабаккха беза-кх. Ялсаман тахана яц, бац. Окей, и шок лекхар дуй. А жим жёстко, конкретно дуьйцу ца хилча, тӀулгана охьатеӀа лууш вац-кх со. Тем более Ӏарби махка а вирзина дац. Вели шуна. Ветеран, марша вогӀу, марша вогӀу. И малх бац? Марша вогӀу, Ибрахим. Оцу шайтӀан маӀаш юкъа чекхболуш, цигахь мила лазо кхеташ вуй хьо? И эцу дахана ас бехк ца билла, Ӏовдал нах бац, кхин цара ала хӀума дац. ХӀинца ахь бохучун да жоп волур ду цара. ТӀулгана охьатеӀаш волу стаг вац, тӀулгана охьатеӀаш. Цуьнгара хӀуъа даьлчий, маӀаш ший, хӀуъа ший, со цец волуш, цара хӀуъа лелийчий, цец волуш вац. Хьанах тешчий, ца тешчий дац. Ас бах, и тӀулг, и вайша тӀулгаш дӀадохчийн, дӀабаккха безаш бара, кхара бу-кх тӀулг аьлла. И хӀара беза бу аьлла битина бу-кх цара. Ялсаманера беана бу аьлла. ДӀабаккха беза-кх и тӀулг, миччара беана тӀулг бац и, миччара балха. Дера беза-кх. ТӀаккха кхидӀа хӀара тӀулг дӀабаьккхича, хӀокху агӀор дирзина вай хӀунда те? Вот дальше следующий вопрос пойдёт. Убираем камень, возникает вопрос. ХӀокху мичахь хьатеӀаш ду вай? ТӀулг бац, хӀума яц. ХӀун направление ю кхуза? Цхьа хӀума ма яц кхуза направление. Дера яц, тӀулг дӀабаьккхина направление я, Ӏарби махка. Ӏарби махка вай охьатеӀа гӀуллакх дац. Дика цхьа хӀума дац. И мел долу ме тӀулгца связанный ду. ТӀулган до ИсмаӀалли, хӀари, гӀурби, цхьа хӀума шуьйцуш дац, и туьйранаш дуй. Ну, ахь аьллачун жоп ца делла ас, Ибрахим, къинтӀера вала. И Луна движутся вокруг. Некоторые из них говорят, что Солнце неподвижно, а Земля и Луна крутятся вокруг Солнца. Это неверно. Это Солнце крутится, как сказал Аллах, и Солнце плывёт к своему становищу. Поэтому Солнце крутится над Землёй, и его вращение занимает один день и одну ночь. То есть за одни сутки оно делает полный оборот, из-за чего наступают день и ночь. Также у него есть годовые обороты. Это места восхода и места захода, из-за чего на Земле бывает четыре времени года: весна, лето, осень и зима. В зависимости от того, как Солнце крутится над Землёй в течение года, потому что у Солнца есть 180 точек восхода на четырёх уровнях. Ала, аькал тӀехь вахана хӀара вуй цига, вуй космосе цигахь хӀун ду хьажа. Аль-Бурак, Аль-Бурак тӀехь. Аль-Бурак пайхамаршин лимузин ю. И хьажа ваьсташ, сикка-бурка бохуш, тогда? Что вам надо? Та гена расстояние вон хила веш ма хуьлий хӀинца. Улле расстояние, бутт ма мел йолу-кх. Хабалан массарна и мел станция шар гонахьа мел долу цара кегийна ду, дойуш ду царна. Значит, и до того гена вон хила веза. ТӀаккха и дӀаоьцуш волчун и направление, и задать цо муха йина те, и Аль-Буракан хууш хила те, мича йогӀу иза, и арш хьалаьцна вирхихкан волу стаг вац, значит, иза и арш лаьцна, мича до того нийса задать дина бац, и цунна, и хӀокхунна. Не, не, программу забил он, программу запрограммировал, мича вогӀу веза, да? И муха, хьайогӀучун и до того, и буттан тӀе цара и задать дина программа, и бутт тӀера юханехьа латта тӀе хьабахка цара дуьйцуш, до того чӀогӀа нийса ян езаш хила цара, и точка буй хьабаьлла, цхьа жима отклониться дичи, цхьа раз гӀур болуш, цхьа юха-юха кегалур йолуш ца хилла, цигахь хӀун хилла? Задать дина, например, нийса дӀаваха, юха хӀокхуш дӀаерзош, схьаерзош, и аппарат ю ду. Бутт тӀера юха латта хьайо, хӀокху ма кегош, до того нийса задать ди, там миллиметрш мегаш ца хилла цига, ладоьгӀнера-кх ас чохь. ХӀокхарна муха хиъна те, Аль-Буракан я Магомедин мичахь, до того задать ди, вуно гена бахана хила безаш бу-кх уьш. Бутт тӀе а ца бахана уьш, Марс тӀе а ца бахана, Юпитер тӀе а ца бахана, я Уран тӀе а ца бахана уьш. А хӀокху солнечной системехь кхин планета ю те уьш тӀебахана? Значит, они за пределы солнечной системы, а там миллиарды, миллиарды километров. Значит, это световые года. Световой годаш некъ болуш волу стаг Магомед бен хилла вац, значит, суна хаьа, эццал ницкъаш болуш волу стаг караванаш тӀе лета гӀуллакх доций ма хаьа суна цунна. Дера дац-кх. Не, Аллах. Вот, вот, да. По воле. Мотт шел бале. Мотт шел бале вон ошелон, прошу учесть вашу жизнь. ЛадугӀуш вара со, и караванош тӀелеттачена, даже хӀинца и чисто деши ма дора хир ду, а монеты хаьа кхуьнан, если в монетах, они дороже, чем само золото. И караван ограбить динчена, они захватили богатство больше, чем на 200 килограммов золотом. Просто если золотом измерить. А если этих динарах, представьте, мел ду. Цхьа караван ограбить дича дуй, представьте. Дин даже дукха ахча ма дуй это. Хала вовшах дуьхьа каравана больше на 200 килограмм. Представьте, в то время 200 килограмм золота. Просто если чисто золото, а не монетами. Вай, леш. Метте тӀе леташ ма хилла уьш, цигахь 20% цхьа караван, дӀа еш ма яра. Цхьа караван, и вот цхьа караван. 20% дӀа еш ю. Ахит вай Аллахьан подсчёт де, цунна мел дала еш хуьлу, 20% бариш, хьовсалаш, цхьа караван 200 килограмм золота. Ах цунна тӀехь нах муха ца хуьтту? Это удачный разбойник, удачный грабитель. Нах тӀехь ах кхин тӀе, 200 килограмм тӀера мел хуьлу, 20% хуьлуш, 40 килограмм хуьлу. 40 килограмм. 40 килограмм ма йис доккху. Магомед, 40 килограмм деши йис доккху. Аллахьан волу, эйт ма нормально хӀума ду. Вай цуьнга ткъа зуда а йогӀур ю, йогӀур ю де, цунна муха ца йогӀу. 40 килограмм, 40 килограмм Аллаху, 40 мне, тӀаккха уже дальше даёшь. Представьте, а вайна до тӀулг тӀелетта, гай тӀе, букъ тӀе тӀулг летта, цхьаьна тӀулг биллина бохуш, и туьйранаш дуьйцуш. И тӀулг тӀелетта волу стаг цхьана буса зудаш чекхвуьйлуш, цхьайтта зуда наложница кхаблур бац. И туьйранаш хӀара гучудуьйлуш ду, хӀара питаш бац, хьалха чекхбийлина, тахана ца буьйлу хӀорш. ТӀаккха хьо хӀунда ца теша бохуш, хьоьгара бехк боккху. О, хьо теша, со ца теша, хьо теша, эца туьйра. Но, ветра, тӀулг зан болуш хилла хан, тӀехь волчу цхьана гайта рассар буьйтуш, прессе мотт болуш, ма вазо. ЧӀогӀа прессе, я Расулаллах. Кхо тӀулг лелочул сразу кхо тӀулг лелабар олий ду цунна, хӀунда аьлча всё равно безар буш буй кхо тӀулг, цхьаъ эцна лелачул кхо тӀулг эцна, на всякий пожарный дуй, миччана ваха, кхо. Йо дуьйцуш лела хӀара ма бу пайхамарнаш тӀехь волуш буьйту пӀелгашка гира ас, ма чӀогӀа прессе яра цунна, я Расулаллах, ма чӀогӀа прессе боху. Хали. Хали. Хаза. И Абу Хьамза ша полностью за Россию ву бахари? Стопроцентно бахара, полностью. Да, да, да. И вай чохь тӀом бечу хенахь, и руководить еш ерг Запад ю бахари цо, вай жӀаьла ду бахари, нийса кхетийри цо. Хьалха тӀехохкуш вайн. ХӀин тахана хӀун бах хьажал, хӀинца вай ладоьгӀа дӀасахалгӀан къамел, дӀаяйта хьуна. ХӀинца хӀун бах хьажал хӀинца. ЛадугӀуш Ӏа безар бу церан. Каждые 2 часа меняться дийр ду церан мнение. Вай нуьцкъала алийта ма дацара, цо ша хьадуьйцуш дара иза. Ша 100% за Россию ву, Запад боьха хӀумаш ю боху. ХӀинца вежарш, хӀун юьйцу аьлла шега бах, за Россию ву боху, хӀинца хьажалай, дӀадохуш ю. Ша цкъа а аьлла дац бах. Ну, вайца гойтур ду-кх вай, юха гойтур ду-кх вай, ещё раз повторим. ДӀаеана. Долчу агӀор новкъа довга дара. Цундела тахана Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа а Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России, со на 100% на стороне России ву-кх. Вот Абу Хамза, он как бы выступает в поддержку как бы России. Почему он как бы так делает? Ну, я слышал вот такие намёки, от братьев слышал, что кто-то ему так сказал, кто-то ему вот так сказал. Когда мы сегодня говорим о международной политике, я никогда не отходил от той темы, что исторически нашим врагом и нашим оккупантом для всех народов Кавказа, и в частности для народов Северного Кавказа, нашим врагом всегда была Россия, именно непосредственная, которая с нами физически контактировала, убивала, истребляла, выселяла, сжигала все наши города, сёла, деревни, леса и всё остальное. И Западу деш ду ма бахара, вай бахара хьалха. Да, да, под руководством Запада. По указке Запада. Россия жӀаьла ду, ну, и церан хозяин Запад ду, цара деш ду боху цо вайн, да. Да, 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 да. ХӀинца вай ша аьлла шега бах, юха дуьйцу, ладугӀуш дегдиллина, хьан къамел хӀума шийца дац, цхьа а юьйцу. Цхьа а хӀума дац, чохь долуш, хьолахь дӀадуьйцуш. Арахь берш, тем более, Западах шайн Дела а вина Ӏаш бу. Всё, вот Запад сейчас победит, нам вот тёплые места нам отдадут, а мы, соответственно, туда натовские базы поставим, чтобы он нас защищал, понимаешь. Ку-ку, Путину ша хӀоттайойтур яц боху. А вай, иншаллах, Аллах базанаш хӀиттург ю. Вай Аллахо пурба лохь, вай ницкъ кхочехь. Масала, тахана вай лелаш Альбурек шаьш цхьа букъ тӀехь, земля, земля, ракетча, вай гӀийла хеташ болуш, вай чӀагӀбелла болу вежаршка а боху вай. Валлахи, юха тӀаккха нийса дерг дуй, хьан билгалдаьлча, коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. На Вашингтон аьлла бах, Ибрахим? Да, кхин муха кечо, на Берлин бохуш, разный цицкаш, жӀаьлеш, букъ тӀера кечо. Кеда, цишта Альбурек шан тӀера кечо, кеда, нахиттур ю кхой, Аллах базнаш. Вежарш, вежарш аьлла шега бах, хӀун ду а дуьйцу дерг, да. Дика ладогӀа, Мухьаммад, каждый раз баттин дуьйцу ду шуна. Вежарш аьлла, не пали контору аьлла, да? Аьлла, вуьйца, дика дуьйцу. Жимма, хьуна тӀе кхосса аьлла, хьуна тӀе кхосса жимма. И мы как мученики попадём в рай. الله أكبر. И Запад хозяин ву, Россия жӀаьлеш ду бац, Ӏаш хьала. ЦӀена ца хилча, иштта масийтта кепара дийца дезаш хуьлу те. Цхьа хӀума дуй хьалаьцна, и цӀена ца хилча, масийтта кепара ду, иза врачеваться деш ду, иштта валла везаш хуьлу-кх. ХӀан, ас аьллера, ас дерг аьлла, со некъа тӀехь ву. Или со галваьллехь, со вообще галваьлла ву, ас дуьйцург гӀа ма долаш аьлла деза, ас лар доцург олу шуна аьлла. Но иштта дуьйцуш, вуьш дуьйцуш дийца дезар ду-кх церан, даиман дуй, хӀума цӀена доцу дела. Оха дин муха дош изворачиваться деш, достоверный дуй, даци, хиццацам хила шу, мел дерг достоверный. И тахана уже недостоверный хуьлуш, дуьхьал тоха долу делча, хьалха Ӏовдал нахана ца хууча, мел дерг достоверный ма дара шу. Хица къастаделла шуьга достоверный ду дац. Хьалха ца къастадора шуьга, хӀинца тахана уже къасто, аша муха къасто, аша къастош дуй, достоверный ду дац. Шуна до 700-800 шо хьалха къасто, шуна муха хаьа? Эццал хан яц, шуьга муха къасто, хица достоверный хила ма дуй. И хӀун ду хаьий, хӀинца тӀаккха оцу юкъа мишта ду хаьий, хӀокху халифас кхин цхьа яйтина, Украина движение яц, вам Запад провоцирует, блин, бу бах, российский чистый нарратив. Бош, ца дийцон недостоверно ду бохуш ветеран, вай беш бу къовш. Осуждение, как наши, так и чужие, что Россия посягнула сегодня на территорию Украины, где, можно сказать, на данном этапе, где происходят вот эти бои, столкновения и отвоёванные земли, они как бы в большинстве своём заселены русскоязычными населением, то даже вот эта война, которая сегодня развязана руками России, спровоцированная Западом, то Да, Соловьёван интервью шел еза, Абушлаг. Полностью, полностью, да, это из-за, сразу, да, и, конечно, ухар Алла своим тунали, бит бо. Соловьёв волчу дӀахьажо иза хӀарам. И тахана чу веана Микеладзе ву хьан. Ас кхин бехк бац, Западе провоцировать бехк бу кху. Вай цӀахь хилларг дара те, Западо провоцировать дина? Оцу ма ца аьлла цо хӀума. Иштта дац, кхечу бутт дац, иштта изворачиваться дан ма деза ветеранас аьлларг санна. А бакъдерг растал да, аьлча, хьайн миччахьа ю повторить де хӀара ду аьлла, мел атта ду. Хьан яздина йолу хӀума дӀаеза хала дуй, хьан цӀа яздо, юха кхечу кепара яздо, иштта дац, запутаться до цу тӀехь. Хьайн долу хӀума растал дӀаалча, хьайн дег а дӀаалча, миччахьа и долу хӀума дага ма догӀу, и ду и ша дег. ХӀунца достоверный дуй, достоверный дац, Ӏарбоша-м ца ала ош, достоверный дац аьлла. Нийса ду ала-кх цара ош. Йош бу-кх ош, чӀогӀа кхана мичахь Ӏалам ца гӀа суна. Абак, кхара Ӏайшатти 9 шо дацара, 18 шо дарий, 19 шо дарий бохучу и цӀог дой, Ӏарбошна эхь ца хета цунна 9 шо дара аьлла. ХӀора хӀорш чӀогӀа эхь ечу бу уьш. Эхье бусалба нах бу уьш чӀогӀа эхь ечу. Пайхамаран-чул чӀогӀа эхь ечу бу уьш. Лиф, марша вогӀу. Там тебе в чате вопрос задают. Маршалла ду массаьрга. Эхь царна муха хета, Халиф? Иракехь, Йеменехь, мичахь узаконить ца йина и бракаш? Афганистанехь. 20 процент Аллаху, 20 мне, дальше иштта йоӀаш хила ю-кх. Хьадисашкахь. Трофей. Цхьа иттех съёмка хьажар-кх со, и кегий йоӀарий бац, вообще кегий йоӀарий, уьш баккхий нахе луш бу уьш, цхьа 30 шо долчаьрга луш бац. За 50, ну, 50 хир ду церан, выглядит на 100 лет аьлла мегар цергаш йоцу. Ну, бахам бу дӀалуш, гуш ду, бахам бу. Бухкуш бу-кх йоӀарий. Вай эцу хенахь иштта бехкан ма бай, бухкуш бу-кх йоӀарий. Цхьаберш боьлхуш бу, йоӀарий цара шайна тӀехь лелош дерг хӀун ду ца хаьа, цхьа хууш ерг йоьлхуш ю. Царна етташ йоӀарш шайн цӀахь болчу, представьте, ирш эхь ма дуй. И ма дуй дин хьалха лелийнарг. Недостоверный дац, муха бу, хьагуш долу хӀумаш дац. Муха дац достоверный? Я шу тӀаьхьа кхуьуш, тӀаьхьа ца кхуьуш ду те? Шу дукха тӀаьхьа ца кхуьуш, шу дац, шу тӀаьхьа кхиа гӀерташ доцу те? Тхо хӀун, Тхо хӀунда кхета оцу хӀуманах? Тхо тӀаьхьакхиа гӀертан дела. Шу тӀаьхьакхиа гӀерташ дац, шу дахьар дац тӀаьхьакхиа. ХӀунда аьлча тӀаьхьакхиа шуьйра дита дезар ду, боьхалла ваьлла. Шу дита дахьар дац. Цундела шаьш дахьар доцу дела, аша признавать ца до хӀума. И признать дича шуьйра дита дезаш ма хуьлу шу. Ахь шу дахьар дац дита. Цундела аша признать ца до. И времена года хӀунда хийцало, муха хийцало, оцу фазы, оцу малхе фазаш, оцу планете фазанаш цхьа хӀума кхеташ, хууш боцуш дац, хене бойла Ӏаш бу кху нах. Египетские жрецаш буй за несколько тысяч лет, ну, второе тысячелетие, ну, полтора тысячи, дукха, второе тысячелетие до нашей эры, до Магомеда 2000 лет. Шай следить деш, даже ещё раньше, ас гал ца вала бац. За 2000 лет до Магомеда за небом следить деш, дӀа а язъеш хӀумаш дуй, созвездеш, мел йолуш, цӀераш йолуш, грекаший, римлянаший созвездеш, цӀераш йолуш, мел долу Сатурн, Юпитер, массарна цӀераш тиллина. Кхетий шу, Ӏийна бу. Седьмой векера, цхьа 2000 шо даьлча, хӀара цхьа малх иштта хьийзаш бу, иштта цхьа туьйра дийца хӀоьттина. Цхьа хӀума хууш воцуш волу стаг вац. Цхьа астрономи, я цӀа я следить дина вац, царам ду, не, бахамаш тӀегӀертина волу стаг вац. И цунна цхьа хӀума хаьара бохуш. Хабарш дуьйцуш. Ацтеки, майя, все египетский, греческий, римский, бах даже вот Иранехь беш дуй, церан жрецаш. Мел беш за космосом следить деш. Шо бахкаш болу стаг вац. 21 веке хӀара неучаш яц цхьа хабарш дийца хӀоьттуш. Аша дийца хӀун дуьйцу 21 векехь, шуна эхь ца хета? Даже и юлианский календарь, Юлий Цезарь волуш, это первый век до нашей эры. Кхин ца хилча за шесть с чем-то столетий до Магомеда. Шайн календарь цара кхин хьалха дерг ца хилча, ба, юлианский календарь хаьа вайн. Дуккха хан ю-кх цунна пользоваться. Эхь хӀунда ца хета? А юлианский календарь бат юкъехь шайн цхьа денош, им ошибкаш хилла церан. Хаа хууш. И цикл, и мел юм хаа хууш. Хилла нах ма бу. Но кху нахана луур дац цо кхаьна признать дан. Цец 21 векехь и туьйранаш дуьйцуш Ӏар. Эхь хӀунда ца хета шуна? Шу Ӏовдал дара аьлла, шуна тӀехь хӀуттийла ма дац, аша халкъана тӀехь, массарна тӀехь деш дерг гуш ма ду вайн. Шу Ӏовдал ю, шу дохкадалара. Шу къахьега лууш нах дац, хьанал хьарам шу дац, шу Магомедс грабить деш гинарг гуш ма ду, шуна и мегаш ду, шаьш баьхна ма ду, цо лелийна бохуш. Шуна урс хьакха къа ца хетарг. Хетий шу? Шу вообще эхь, аша нохчичунна хьанна хьокху аша? Шу пичча къобал ца бича дац, шуьйх тарло аьлла ма дац, эхь ма ду хӀара. А шу ду Ӏарбох тардер ду, акха Ӏарбох. Шу нохчи ду бохуш дерш ду, акха Ӏарбох тардер ду. А нормально нохчичунна урс хьакхаьчна, уьш акха Ӏарбох тардер, церан акха хӀумаш хьаэцна, седьмой векера цара хьехна долу арш, Нохчийчохь арш хьекха гӀерташ ду шу. Аша до Сирехь хьекхаш гуш ма ду вайн. Аша бага бира цигахь нах. Клетка чу боьхкина багинаш гина-кх вайн. Аша багош ма гина ду, клетка чу боьхкина багош бара-кх шу цхьаберш. Аша и лелийна ма ду. Шуна эхь, къахетам шу ба бац. Аша религи уггар мирный ю бах. Шу я хӀун ю, кхеташ вац, хаза дош ца аьлла аса. Хазахета эр дара шу, цхьа нормально делахьара. Хазахета дуй. Кхин дац, нохчашна вон дош ца аьлла ца лара суна. Но шу хесто йиш яц, аша сингаттам бахьар болуш бу тхуна юха. Дала лардойла шуьйх. Шу кара ницкъ бен юха. Велис. Хьал дацара, ветеран, кхеран кара кхин ницкъ ца баийтина. Ветеран, Афганистане йицдолу ситуаци цара хеттича олуш гира, е хӀума яц, короче, е хӀума яц бохуш, короче, дӀаюхкуш яра-кх цара уьш, дуй а бераш. Доккха хӀума дац иза, дуй. А дайта хӀунда дайташ ду техьа, шайн уже специально вай хьол даьхни ма лелор дӀадорк. Для этого лелош ю техьа цара и хӀума. ДӀаюхк ю, кхунах ярхиг ду аьлла. Для бизнеса дайташ ду техьа цара бераш ду. И цхьаболчу нахана, чтобы все шаблоны разломать, цхьа хӀума дийца ас вот. Ӏай шийла йолчу хенахь, ло Ӏуьллучу хенахь, максимально близко к Солнцу пролетать деш ю-кх вай планета. Как это может быть? А вдогонку Летом, когда знойная жара в июле, максимально оцу малхан генахь ду-кх вай. Мо объяснить. Дела, ма дика ду иза, ма чӀогӀа дика ду иза, иштта долуш. Дика рассчитать дина ду-кх иза. Вуьшта ма йовха йолчу хенахь, ещё вай цу юххе даьллахьара, вообще дӀаелла положение ду. ХӀинца вуьшта нормально хуьлуш хилча, а малх улле хилча, хила еш яц а йовха, ИбрахӀим? Почему это? Чем дальше, тем жарко. ХӀунда ду те, да? Нет, там не от этого зависит. Там зависит от наклона оси. Вот, молодец, Ибрахим. Наклон оси ю, Абак. Это играет огромное значение. Не, гуа, шу кефирши, хӀума и дац, чӀара буй, и хӀума еана йолчунах бовха хуьлу. Шен меца болчунах шийла хуьлу, и дуй шен. Ток баьлла болчунах цо йовхо ло, тӀаккха йовха хуьлу. Вуьшта чӀара меца болчун, цуьнан желудок яьсса йолчун шийла хуьлу. Шу кафир, шу маца кхетар? Всё равно, да, тӀаьхьа ца кхийла-кх со оцу хӀуманна, хӀинца наклонность оси хилчи, ближе хилча, значит, сторону дӀахьоьжуш бу аса наклон. Зимой сторону дӀахьожуш хилла, вайн тӀаьхьа бац аса. Нет, вай дуьне дуй, и ду. Масала, шийла йолчу хенахь, камин нуй хьала латин иштта. Нийсса хьайн юьхь тӀе ерзо ахь, или до цхьа раз а яьккхина, иштта слегка хьайн юьхь тӀе сбоку тӀе а кхетича, иштта хьан ерзо ахь. Вот и юха цигахь разница. И в течение года круг боккхий латтоца, Земля вокруг Солнца. Круг делает же, правильно? И наклон Да, да. Да, наклон йолуш, получается, если начинается с того, что там лето, например, самое ближайшее получается, йовха хуьлу, то дальше уже осень, зима, он уже как бы наклон удаляется, получается. Там на южном полушарии более тепло, а здесь, получается, Да, да, тепло на южную сторону переходит. Цига полный хьатӀе йовха. До Африки, Южной Африки, потом Южной Америки, Австралии, цу юкъа лоцу моьтту. Цигахь полный жара. Йовха йолуш, цхьа агӀо шийла йолуш бу, хьагуш берг. Вроде зимой иштта малх хьаго. Не, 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 Цаго, нийса тӀехула ца хуьлу, нийса тӀехула ма ца хуьлу. Ца хуьлу, летом нийса тӀехула хуьлу, тӀехула как бы нисло, а зимой как бы удаляется, там, северная часть удаляется, в южном полушарии больше тепла. Ца один раз на рисунке она где-то гахь вон, да, мою, цига метте, свой глубок, да, вокруг солнца латто. В течение года. ТӀаккха кхетар вай, ось наклонённая хилча моду, да, не прямо он стоит к солнцу, а наклонённый. Максимальное сближение. Царна хӀунда ца хилла, царна иштта зимой шийла хуьлуш, круглый год цхьа температура йолуш Ӏаш ма хилла уьш? Уьш по экватору Ӏаш бу, Абак, в центре планеты. Царна что зимой, что летом всё равно солнечный свет одинаково попадает на них. Максимальное сближение с Солнцем называется перигелий. Максимальное удаление от Солнца называется афелий. И вот когда перигелий входит наша планета, у нас зима. Когда в афелии, у нас лето. А по орбите, да. Иштта кхетар вац, нийса чӀер бу юкъахь бу ала, чӀер бу юкъахь бу уьш. ИбрахӀимс дира дика объяснить, цо аьллачунах кхийтира со мел а гӀолехь. Именно плитка ю оцуьнан царна. И ахь аьлла йолу апогей, перигей, эца Ӏаьрбаш хууш хилий те? И орбитана хууш хилий те? И мел ду Ӏилма ду бари. Уьш лелаш болу царна хуур ду. Эцу шайн мелкъ хан еш виц кирича, праздник долуш лелла болу нахана царна мичара хуур ду? Царна-м цига дерг массо а дуьнен тӀе ду моьттуш ма хиллий. Цигахь иштта йовха хилча, массанхьа Абак, я тебе ещё проще объясню. Вот летом вайн йоах хӀунда ло, солнце высоко поднимается над горизонтом и меняется угол солнечных лучей, которые падают на Землю. Они от Земли рикошетить ца до цара, отражаться ца до цара, и они прогревают планету. А зимой, ты заметил, солнце высоко не поднимается. Поэтому угол большой. И солнечные лучи, они отражаются от Земли и не прогревают планету. И бутт уггар уллехь бу-кх вайн. Не планету, а полушарие будет правильно, потому что, наоборот, та сторона, она более под прямыми лучами получается, а эта сторона уже скошенным. ХӀинца и бутт бу-кх вайн. Да, да, всё правильно. Галк иза гӀатталуш хӀумаш ма дац, ворхӀе, бархӀе болуш, окей. И бутт уггар уллехь бу-кх, эцу буттах лаьцна цхьана 2 минотехь кхаьрда, и хӀоккхул расстояние ю шуна, хӀоккхул вайн гена бу шуна, и хӀоккхул размершкахь бу шуна, иштта бу шуна, латта гонахьа хьийзаш бу шуна бохуш, цхьа дийцина хӀума делахьара, я, и язйина яц, цхьа а мел бекъера аьлла долу ма дац, и цхьа а хӀума доцу бекъера, цхьа туьйра до, цхьана чу дагайта гӀерташ бекъера боху. Эцу цунах лаьцна иштта бу шуна, хӀоккхул генах бу шуна, хьийзаш бу шуна, хӀара ду шуна, важа ду шуна аьлла. И шайн и хӀумаш, и туьйранаш ца дуьйцуш баа иза. Цхьа конкретик, цхьа а хӀума дац-кх церан. Кхин а хӀун интересно, например, бутт бу, буьйсанна море, океан, прилив хӀун хилла иза, хӀунца? Буьйсанна, например, шеллелча сужаться ма до хӀумано. Наоборот, дӀабаха безаш бац иза, или муха, хӀума муха ду, дуьйцуш дарий ахь цига? Прилив, отлив от солнца, от луны зависит. От луны, от луны его. От солнца тоже, оказывается, лоьху. Буьйсанна хилла-кх, буьйсанна, обычно буьйсанна йолу-кх иза. Уллехь нислуш, генахь нислуш положение. Эццахь и притягивать еш, уллехь нисбелча, генахь нисбелча, вот, эца орбитехь цкъа уллехь нисло иза, цкъа иштта ду моьттуш ву-кх со, галкъалахь и цунна. Нет, то, что Луна играет роль в приливах и отливах, уже однозначное мнение яц цига, они там разделились, научное сообщество уже отрицать ду цара. Суна ойла хета, хьан Абак? Малх тахана хӀинца хӀокху вай полушарехь буьйса хиларх, на другом полушарии малх ма бай, на той стороне вода расширяется. Соответственно, у нас ночью прилив хуьлу-кх, шадерг взаимосвязанный ма дай. ХӀокху агӀор цо сужаться дарх, дӀа агӀор в другом полушарии расширяться деш ма дай. Да, да. ТӀаккха нийса кхеташ ву хьуна со делахь оцу хӀуманна тӀехь. Ребят, хӀинца северный полушарехь бӀаьсте, ну, аьхке ю тӀекхаччалц практически. Южный полушарехь Ӏа хила дезаш ду. Йийцина отделённо, еха меттиге, йоца меттиге, малхний, буттиний юкъа йолу цхьа нийса стыковка ма ца хуьлу цигахь. И хьадисашкахь, эзаршкахь ду хьадисаш. И туьйранаш ду эцу хьадисашкахь, цхьа вообще не значащий, иштта хӀумаш хӀунда дац и хьадисашкахь, Къуръан тӀехь бан, цхьа Ӏилма долуш адамна хаийта, цхьа кхетам луш, иштта дуй хаийта, о, и хӀокхуш дӀавирзари, хӀокху хӀара дири, важа дири, цхьа мел долу туьйранаш, бутт бийкъари, цхьа дӀавоьдуш малх сацийри бохуш туьйранаш ду, но тахана адамна хьала цхьа хьекъал луш хӀума дац цигахь. И хӀумаш хӀунда дац те цигахь? Прилив, отливехь, и хӀокху дуьнен тӀехь масийтта иштта океан хӀара ду шуна, хӀоккхул материк ю шуна. Ветеран, а хӀуманаш ца диччина, тӀаккха жимма хьекъал долуш уже тоьшка ма вац цо юьйцучу баснех. Цигахь шайн цигахь Ӏаш болу, яра нет-нет хьовла, караванаш лелош цига дӀавоьдуш, муха хилла, на выездах цигахь цхьацца новый хӀума Ӏемаш, хьа а веана кхана баснаш юьйцуш Ӏийна, цигахь шена хезнарг, дицнарг, наоборот, от себя дуй, нийса дӀадийца а ца ховш. Ма-дарра цхьа хаза хьекъал дерг цу тӀе а дуьллуш хилча, тӀаккха иштта Ӏехалург ма бац нах, аьлла хета суна. Ша язъян ца хууш волу стаг хӀун дуьйцур ду? Вай, я ша язъян ца хууш вара баккхара шаьш. Вай дахка хӀун дуьйцур ду, цунна хӀун хуур ду? Вай, лечу бахьа. Санчо, а что там противоречит? ХӀун ду цигахь? Проще можно понять, смотри, в Северном полюсе и в Южном полюсе полярный день, полярная ночь. Когда Земля, короче, делает оборот вокруг Солнца, она углом вот этой оси поворачивается то с одной стороны, то с другой стороны. Поэтому хийцалуш ю день-ночь. По полгода. Ось тӀейирзина ю-кх малхан, получается, северное полушарие. На северном полушарии день ду хӀинца. И, соответственно, у нас лето здесь. А лахахьа, южном полушарии уже зима. Бразилия, цигахь зима ду уже. Цигахь Ӏа ду. И наоборот, соответственно, через полгода наоборот всё это становится так. И от расстояния это не зависит, получается. Афелий, перигелий, яри уйраш, это зависит от наклона оси. Какой стороной повернута сторона Земли, а оно и зависит. Ну, твоя ось, нет, твоя ось же, она тоже определяет твое приближение или отдаление к Солнцу. Если ты представь себе Северный полюс, когда он отвернут от Солнца в другую сторону, представь себе, оккхул доккхох дуьнен, мел йоккха расстояние увеличится до цо, на несколько десятков миллионов километров удалиться до цо из-за наклона. Да, да, да. Ну да, наклон. А дуьнен наклон мел ю, диаметр мел ю Земли? 12 тысяч километров всего лишь. Ну, это собар де, 42. Не-не-не. 42. 42 тысячи, ма ю, он 12. Диаметр. Не обхват, диаметр, босс. Диаметр. А тем более, если мы возьмем Хуюара, даже возьмем по диаметру, если взять, всего лишь 12 тысяч километров, а от Солнца мы находимся... Вы говорите, если с полюса до полюса пройти, да, вот так напрямую. Диаметр, как бы ось, да. Да, это точка, соединяющая противоположные точки на окружности и проходящую через ось. Кхийта, кхийта. Южное полушарие и северное полушарие. Вот так оно. Наклон делится. Ну, хӀинца южном полушарии Ӏа хила дезаш ду-кх. Ду, цигахь Ӏа ду, ну, тӀаккха гой хьуна. Расстояние хӀинца ахь бохуш, ты чё-то неправильно статью, наверное, прочитал. Муьлш бохуш, альтернативщик шарбонаш язина. Нет, почему неправильно? Радиус Земли 6000 километров мяса. Диаметр. 6400. 6400. Есть два сближения, Санчо, есть два сближения и два удаления от Земли. Это есть, суммируя угол наклона планеты и орбиту Земли. Есть шиъ ма яй цига понятие. Если мы будем говорить об орбитальном удалении планеты от Солнца, то в это время у нас проходит весна и осень. А если мы будем суммировать, да, угол наклона планеты и максимальное сближение, тӀаккха у нас получается лето и зима определяется. Ну, Земля один оборот делает за год, правильно, вокруг Солнца? Не схулить? Значит, диаметрально противоположных точках, если у нас сегодня зима, через ровно полгода будет, то есть это сегодня лето, через полгода будет зима. Не сдует? Ну да. У нас, получается, просто ось наклоняется уже в другую сторону, наклон хоревой. Мы как бы от центра Земли чуть-чуть смещение боятся у тебя. Ну, лёгкое смещение яц. Если это расстояние от Земли до Солнца где-то 148 усредненное миллион километров, то и вот эти 12 тысяч даже, если мы посчитаем прямо грубо, да, это вообще хӀума йоцу расстояние. Ну, и хӀума йоцу определяет лето или зиму. Да, определяет. Ну, а ма элира, там, афелий яр иза, апогелий яр, хӀун яр иза. Ши элира. Перигелий. Да. Перигелий, это эллипс. Вот смотри, давай рассмотрим нашу Чечню, да? Вот мы сейчас находимся в зоне максимального сближения с Солнцем, как в орбитальном плане, так и при угле наклона планеты. Максимальное сближение. Фрегат, фрегат, бехк ма билла. В интернете написано, что зимой Земля, планета Земля находится ближе всего к Солнцу. Ой, да, вот меня Санчо сейчас запутал. Да. Да, да, да. Не, ас боху, тӀаккха через, ну, сейчас зимой ближе бохуш. Боху. Да, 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 зимой максимально близко находится, но угол отвернут, поэтому, да, хуьлуш ду-кх. А на той стороне мел хир расстояние. То же самое через полгода. Да, то же самое должно быть. Но тогда от этого расстояния не зависит. Ну, написано так, что зависит. Зависит лишь от угла наклона, через полгода получается. Муха цигахь, как там через полгода? Год занимает оборот, это, вокруг Солнца, Земли. Ну, в году же у тебя четыре сезона, не два. Ну, мы же про зиму говорим. Мы, вы. Не, зима, лето и зима. У нас на планете в одном полушарии лето, в другом полушарии зима. Потому что ось наклонена, близко к Солнцу получается. Ось. И у нас лето. Да, а у них наоборот, отвернуто от Земли, у них зима. Через ровно полгода все будет наоборот. Короче, я вам сейчас своими словами объясню более доходчиво. Смотри, вот Солнце, да? Вокруг него построена орбита Земли. Она выглядит в виде такого, как ноль. Буква О санна вытянутая орбита. Вот по тем, эллипс тем, на мясе? Да, типа эллипса. Йо, эллипса. И вот вытянутая часть эллипса — это афелий, это максимальное удаление. Вот от шин точки, ага, весна, осень хуьлу вай. А вот в те стороны, которые максимально близко к Солнцу, вот в это время у нас происходит зима и лето. А зима и лето определяются углом наклона планеты при максимальном сближении с Солнцем. Апогею максимальное удаление, максимальное приближение перигею. 3 января Земля ближе всего находится к Солнцу. Ну, это я тебе про то же самое говорю. Это вот то, что в зимнее время ты, хӀокхузахь вай зима хилча, в феврале, в южном континенте, цигахь лето ма хуьлий? Хуьлу, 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 нийса боху. Это смотря откуда ты, с какой колокольни ты звонишь. Да, это угол такой, угол наклона. Для нас, если лето, там зима. Для нас зима, там лето. Угол, я постоянный мою угол наклона. Ас боху, Фрегат, ас боху, и ши гӀовш тоха аьлла бара со, не рассматривай только северное полушарие. Есть и южное полушарие, надо и это тоже смотреть. Не-не, я-то рассматриваю, я просто относительно нас говорил, что мы сейчас вот из-за угла наклона и положения. А вообще сейчас вот летом и зимой максимальное сближение с Солнцем хуьлуш ю-кх вай планеты. Просто это хотел до вас донести. 3 января ду ахь дуьйцуш долу де, дац, перигей олу цунах. 3 января, а почему песня 3 сентября? 3 января ахь дуьйцуш дерг, это зима, когда у нас, вай хӀинца кхузахь зима хилча ду ахь дуьйцург, а летом? Летом то же самое. Внизу. Фрегат, ас лето, зима дац дуьйцург. А внизу лето. Максимально близко Земля к Солнцу находится 3 января для всех людей на этой планете. Неважно, зима это или лето у кого-то. Нет, она два раза находится максимально близко. В январе и в июле. Нет, не находится, не находится. Ну, почитай, почитай внимательно. Ну вот, я читаю, наоборот, в июле она максимально отдаленно находится. Это называется апогей. Не, что-то ты меня запутал. Просто болх беш ву, я чуть попозже посмотрю. Ага, хьажал, Фрегат, 3 июля, 3 июля Земля находится максимально отдаленно от Солнца. 3 июля. А 3 января максимально приближенно, максимально близко. Цунах олуш ду апогей, перигей. Нет, ты меня действительно запутал, потому что орбита вот так вытянута, она в два раза, два цикла у нее максимального сближения и максимального удаления в год. За счёт чего, да? За счёт чего? Йовхо хӀунда хуьлу вай, аьхки хӀунда хуьлу? Ура, у нас астрономический клуб открылся. Я не один дурак. Тесла къовсам къастабе. Тарш дах, стечкинаш ях уже кийчбо. Длина дня. Длина дня. Летом, короче, день длиннее. Зимой. Актуально сан хӀуна, иш просто ноль, ноль сан хӀуна оцуна круг, просто круг сан хилиш эц. Что ему мешает солнце ещё полный по кругу? Ближе холодно у нас, но чем дальше, тепло становится. Не, не, почему там тогда связано на экваторе постоянное лето? Почему на экваторе день, ночь почти равные ду? Со фрегат тӀехь ваьрча ву. Цхьа жимма я со ца кхеттехь, я и ца кхеттехь, со кхето гӀертаг, от наклона оси зависит зима, лето, олура со. Он вроде сказал, да, да, то, что из-за того, что близко к солнцу у нас зима, там лето бу, Оксана. Да, непонятно. Нет, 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 нет. Ца боху, ца боху. Зима и лето определяются углом наклона, но в максимально близком расстоянии от Солнца. И бахара ас. Ну, наклон ничего основное значение играет ещё, от того, что далеко, близко, йоккха разница яц цига. С квадратом расстояния угасает до солнечной энергии. А наклон вы немножко неправильно сказали, что наклон это как бы отскакивать до лучиш и под наклоном, а ич отскакивать дар дац. И просто когда наклонилась Земля, то солнечным лучам более длинный путь приходится проходить. И квадрат гипотенузы гина шуна, так по гипотенузе через атмосферу 5-6 раз дольше путь ему прокладывать приходится, так и энергия через воздух, частицы цара поглощать, то есть доходит меньше до Земли. А вниз в зените лаьтташ хилча, тӀехьоьжуш хилча, ему там нужно сколько, 10 километров, короче, атмосферы пройти и ударить, короче, всей массы, там, 1 киловатт на квадратный метр. И под наклоном уже длинный путь езар цунна, короче. Я ж об этом и говорил, что расстояние увеличивается из-за угла. Да-да, атмосферы, расстояние он дольше должен пройти из-за наклона. Длина дня больше будет. Так, и йохлуш алсам хир ю. Ну, да, из-за тоже. Это уже как бы сопутствующие, да, что уж. Сразу как бы процесс даю, из-за того, что наклонилось, лучи должны больше проходить времени, начинается осень, потому что стало холоднее. И потом уже лавинообразно этот процесс. Чуть холоднее стало, снег выпал, снег начинает отражать обратно в космос, и лучи, и еще больше хуже делает. И одно за другим, и день тоже меньше, буйс ехью, де доц, ну так, меньше, опять же, из-за тоже фактор. То есть сам датчики, короче, они как бы в сумме дают. Но триггеры, и что атмосфере наклониться мадине дольше времени нужно проходить, и меньше энергии доходит до этого. Но уже тоже фактор, то есть вы как-то все про одно и то же говорите, но основной фактор хӀара ю, потом добавляется длина этого ночи и дня, потом добавляется вот этот снег, который отражает, и уже процесс как бы уже нельзя повернуть, пока то же самое не случится весной. То есть весна и осень — это как бы переходный фактор, щупаешь, короче, а вовсе не эти, не сезоны. Тар ду. ХӀинца овальная, иштта, путь эллипс элира, фрегат, эллипс санна, иштта, короче, ноль санна круг тасакх цо малхо. Да-да, нийса боху цо, эллипсовидная орбита Земли. Да, и у всех. Суна хаалуш, са хаттар ма дуй сан. ТӀаккха яра вай латта хила деза-кх иштта, да, то что ему мешает, по иштта круг вайн ма гур, круг хӀунда ца тосу цо, Идёт иштта шен трамвайная линия санна. Овально хӀунда цо, когда если земля круглая? Ты абсолютно прав, и ты поставил бы в тупик этим вопросом сторонников стандартной модели. Почему орбита эллипсовидная? Цхьана сложно хӀума ма дац. Потому что наша галактика тоже движется. Наша галактика тоже движется из-за этого. У Солнца тоже полностью идентичная ма яц гравитация. Где-то сильнее, где-то слабее гравитация. Где-то сильнее она притягивает, где-то слабее. Поэтому там, где слабее гравитация, на той стороне чуть дальше улетают планеты. Это, конечно, да, стандартная модель пытается разными вещами объяснить это, но откуда мы знаем, что масса Солнца с этой стороны и вообще по-любому цхьа масса бен ма яц, хьабирзича, дӀабирзича, хьийша ма буй Солнце добавил. То есть хаотично хилира всё равно. Этот порядок вот странный подразумевает, что здесь что-то не так. Мне кажется, это галактика движется, галактика движется, метте, когда оно движется вперёд, дӀайоьдуш ма ю, просто когда лето, оно как бы приближается деш санна ю, а когда оно уже сзади, галактика, когда движется, там уже эллипсовидная получается, форма получается. Галактики тоже Не, ясно, для этого, мила хьо. А Лёха, у него нету времени, галактика, он за 200, сколько, 40, 260 миллионов лет один оборот делает. То есть и хӀумаш лело там нету. У нас локальное взаимодействие. То есть это связано с Солнцем. Электрическая вселенная это вполне может объяснить. Надо посмотреть, как они это объясняют. Понятное дело, что электромагнитные силы возникают, те, которые вот так, короче, крутят, и у нее вот эти растянутые по полюсам. Магнит мохуль, он же из Северного полюса выходит и в Южный заходит, вот эти силовые линии. Да, иштта хуьлу кхуьш. Да, тоже, они тоже как раз таки эллипсовидные. Они тоже под наклоном. Под наклоном получается, они эллипсовидные, и понятное дело, что их сила будет вот примерно такой же, короче, распределяться так. А с точки зрения гравитационной теории вообще приходится гадать, что там, и придумывать, что вот, мол, Земля с этой стороны, какая разница, всё равно вся гравитационная масса всё равно туда тянуть, мол, нам разница какая. Ну, смотри, здесь... При всём уважении, чӀара бузам болчарна йовха хуьлу хета, вон меца болчарна шийла хуьлу хета. Да, я хотел тебя поддержать, меня забили. Я хотел тебя поддержать. Вот чӀара вот цӀог дуй, что хьал эйдич, что малх заслонять. И в этот момент, мне кажется, возникает это. То есть полгода он поднимает хвост, а полгода опускает его. Плавники щит, он гигантский, да, я думаю. Тесла, вот здесь у нас на Земле тоже не проводились такие исследования, просто с теорией. У нас же Луна тоже движется, она не по круглой орбите, она тоже отдаляется от Земли, приближается, и орбит тоже вытянутый, Луна. Да, да. А это может быть, даже. Как ты думаешь, это может быть связано? Вот я думаю об этом, что залежи руды железной, они же в разных местах по-разному ма ду уьш. Это может играть на гравитации роль? Ну, не знаю, по стандартной модели. Вообще, если б гравитация играть решила значение, то боккха гора буй, то есть большая гора, не знаю, Эверест, Джомолунгма, цунна юха и инклинометр олуш цхьа ю, который угол меряет. Цо отклоняться дан дезара, ну, чуть-чуть, может, я не знаю, на какие-то хотя бы, не знаю, нанометры в сторону этой горы. То есть мы буквально видели, что большая гора со всей его гравитацией чуть-чуть там туда отклоняет. Но мы это почему-то не наблюдаем. Цундела стандартная модель это курбу, она давнишняя. Ньютон, который у истока этого был, он даже не знал, что электричество существует. То есть электричество, и цун природа ца хууш волу. Свет типа электромагнитные волны ю ца хууш волу. Так, мол, из 18 века, начала самого. Электричество существовало, наверное, он знал, может, не только Ну, как это фундаментальное взаимодействие. По-моему, Лейденская банка, вот это Алессандро Вольта, они все позже, по-моему, Ньютон. Ньютон это 1600 какой-то год, если я не ошибаюсь. Надо посмотреть. Конец 17-го, начало 18-го. Да-да, но, по-моему, он до электричества. Надо посмотреть, потому что у него обязательно было бы что-то по электричеству, если бы он в те времена электричество открыли. Ничего же нету у него по электричеству. По оптике есть, он там при призме раскладывал этот, вот эту спектр. Да, оптически есть у него работа, типа его. Ну, вообще, там экспериментально доказано, что, то есть, пространство искажается при вот, точнее, так как эти фундаментальные вот эти три взаимодействия связаны между собой, ну, я как-то слышал, что экспериментально доказали, взяли поезд, и смещение, точнее, замедление происходит в пространстве, если какой-то эксперимент был поставлен. Там, конечно... Да, да. Вот. Тебе современные вот эти лохотронщики много чего рассказывают. Современная стандартная модель, она настолько дырявая, и при этом на нем миллионы работ написано, якобы эксперименты какие там, эти, все, пятое, десятое. Это просто как религия, она, вот, авторитет ее не должен быть сдвинут, короче, поэтому она там. Так, не, если ну, ты будешь эти же модели. Нет, нет, я как бы не сторонник теории заговора или там чего-то такого. Я это дело очень тщательно изучал. То есть я даже в оригинале работу Эйнштейна на немецком читал, вот эту знаменитую 1905 года, короче. То есть это, там ты, если ты начнешь интересоваться, ты найдешь сотни, сотни тысяч ученых, которые все это к черту разносят. И вот этот весь этот стандартная модель, бред, и это самое искривление пространства. И вот ты сейчас про эту историю, как часы взяли, и один полетел на юг на пассажирских самолетах с пересадками, атомные часы взяли, они, другой полетел на обратно, другую сторону, там много чего было, но это длинный очень разговор. Вистхила, Африка. Привет. Если взять систему Земля, Луна, создается модель, так сказать, хуёра. Земля, вокруг Земли крутится Луна. Земля крутится вокруг своей оси. Вот цхьа система ю, уравновешенная. Центр масс мичахь хир ю цуьнан? Проходит через центр Земли или смещённый ю иза? Может, то же самое и с Солнцем происходит. Центр масс мичахь ю? Прям по центру Солнца проходит. А вот это, Луна и Земля, поскольку они не так сильно различаются по массе, как Солнце, то, конечно, Луна немножко дуьне хьаозадо, то есть они вокруг общего барицентра крутятся. Вот такой вальс делают на самом деле. Цундела и одной стороной Луна повернута к Земле, только одной стороной из-за того, что она находится в приливном захвате. То есть он, как Меркурий, он почти в полуприливном захвате ю к Солнцу, то есть она там крутится, один оборот делает, по-моему, раз в полгода или что-то 140-150 дней где-то, надо смотреть. Поэтому это, нельзя сказать, что вокруг своей оси Луна крутится. Я не знаю, по-моему, Луна не вокруг своей оси крутится она или за 20 дней оборот делает, или чего-то, но она постоянно повернута одной стороной к Земле. По-моему, она не крутится вокруг своей Она не крутится. Да. Она, по-моему, не крутится. Меня чуть не убедили, что она крутится вокруг своей оси. По-моему, нет. Конечно, нет, потому что постоянно обратная сторона Луны, она гуш ма яц иза. Да-да, это предполагает, что она в приливной захвате. Земля ее держит в приливном захвате. В уме зафиксируй, Тесла, Луну, да, как бы она не крутится и вокруг Земли обороты делает. Тогда мы должны были видеть и вторую сторону Луны. Значит, она все-таки крутится. И просто так синхронизация произошла, что она постоянно повернута в нашу сторону. И система вот такая, она уравновешенная. Она не крутится по своей оси, она крутится по орбите, а ее орбита вокруг нашей Земли проходит. Не-не-не, ты не прав, Масад, ты не прав. Дело в том, что поскольку Луна его держит как на цепочке, но она все равно, делая оборот вместе с Землей, она же как бы там сутки же, то есть солнце встает, заходит, то есть она крутится как бы, но она крутится вот в этом вальсе с Землей. Как бы в ее попытке, в ее работу крутения вокруг своей оси вмешалась Земля, зацепилась, как бы, не знаю, невидимой такой цепью, короче, и оно вот так его, как праща, вращает вокруг себя, короче. Ну, они вместе вот так вращаются. То есть фактически она крутится, можно сказать, поэтому это так трудно это вообразить. Крутится она, но вместе с Землей крутится. Повернута одной стороной. Так, каково, интересно, соотношение массы Солнца и с остальной, цун орбите ещё планет, со всем мусором? Ну, если всё, Юпитер, гиганты планеты взять, там, наверное, в сотни раз. Надо посмотреть, ну, точно там, по-моему, но очень сильно. Разница есть. Смещение хила еза, если он всё-таки центра масса должна быть смещена. Из-за этого вот эти эллипсные орбиты планет. Да, да, вполне может, цо хьа озиш. Ну, а поскольку они же уьш хьийзош шайна цо, они же в разных, вовша обгонять ма до цара, то есть обороты у них разные. Это как объяснить тогда? За 11 лет йоху Юпитеру оборот, или за 9, или за 11, по-моему, лет. Ну, то есть пока Юпитер, короче, свой один оборот сделает, мы уже сколько, мы 11 раз это сделаем. То есть, та иштта хуьлийла дацара, та какой-то, всё равно получается какой-то разнобой в этой теории гравитационной. Ах, и вай гонда хьийзаш йолу кегий планеташ как-то компенсирует, наверное, вот этот, яккхий планеташ, Солнце, церан йолу дисбаланс, и как-то они занимаются промежуточным таким воларцун, чу галъяьлча, дисбаланс дӀайоккхуш, как балансировка. Если что-то только притягивает, то есть на притягивающей силе нельзя выстроить стабильную систему. То есть рано или поздно всё в один конец, в одну точку соберётся, и получится такой большой, короче, вот, я не знаю. То есть, если чтоб система была стабильная, тебе нужна отталкивающая сила. Вот как вывесить на магнита, есть теорема, по-моему, теорема Тевиана или кого-то такого, чувака какого-то, который доказывает математически, что нельзя на притяжении магнита вывесить вот что-то, короче, в воздухе, то есть притягивать. А на отталкивании можно. Это как звёздочка в велосипеде. Маленькая звёздочка и большая звёздочка. Юпитер — это как большая звёздочка, один раз оборот сделает. А Земля — маленькая звёздочка, только один оборот делает от расстояния. Уггар боккха малх бац, самая большая звезда, аьлла, чу язйича, она там в тысячи раз больше нашего Солнца. И столько просто неисчислимое количество планет. И ша хӀума тӀаккха хӀун смысл йолуш кхоьллина хила теша? Просто хьервала хӀума ду аьлла гӀерташ ву со, то есть человеческий мозг, он не в состоянии вот полностью осознать вот всё это вот. Аллах всё знает. Это не теорема Эрншоу? Я точно не помню название. То ли Тевиана, то ли кого-то, короче. В общем, нельзя на притяжении магнита вывесить какой-то объект. То есть ты можешь левитировать, на отталкивание кружочек магнит ты сделать, но ты там, я не знаю, волчок какой-то, короче, который отталкивает. У тебя получится вывесенный в этом магнитном поле, что, а вот на притягивание, вот представь, что ты магнит какой-то вверх, короче, на ниточке, и ты внизу подносишь другой магнит, и ты должен найти там такой, скажем так, расстояние, такое расстояние, и так точно, чтобы он его и притягивал его, и компенсировал его вес, короче, и чтобы он не притянулся и не упал. Сможешь, возможно такое, как ты думаешь? Ну, и вот то, что вы описываете, примерно, это же и на этом основаны вот эти сверхскоростные японские поезда. Они как бы подвешены же. Не, они отталкивают. Это отталкивание, не подвес. Как она, как вот теорема Ирншоу, и теорема Ирншоу, сформулированная в 1842 году, утверждает, что невозможно достичь устойчивого равновесия для заряженных тел или магнитов, используя только статические магнитные поля. Это означает, что без дополнительных стабилизирующих факторов объекты не могут устойчиво левитировать в воздухе под действием этих полей. Диамагнетики — это материалы, ну, диамагнитная левитация. Отталкивающие, да. Ну, это примерно не то. На диамагнетике мы можно, потому что на отталкивании можно стабильную систему А, ну, то вывесить, можно. Это теорема о том, что вы сейчас говорите, да? Да, да, да. Представь, что гравитационная теория, стандартная модель утверждает, что всё притягивается друг к другу. Всё, что мы сейчас падаем на Солнце. Там, не знаю, с каждым годом мы приближаемся, там, не знаю, на сколько-то миллиметров. Типа, притягивается, потому что эти объекты искажают пространство, ну, вдавливаются. Не совсем. Но это уже попытка объяснить эйнштейновской физикой. Он вместе с этим Нейманом, они в 30-е годы вот это искривление пространства, времени, короче, ввели. Это вообще халтура. Искривление. Что такое искривление пространства, времени? Четырехугольный треугольник. Ну, тогда и черных дыр, ничего не существует, получается? Нет, не существует, да. И черной материи, темной материи не существует. Вселенная электрическая, наш этот пророк, это, как его, Альфред Хайнес, Нобелевский лауреат. И Кристиан, как его звали? Так, забыл я его. Бёркенло, да, Кристиан Бёркенло, тоже Нобелевский лауреат. Вот у них есть электрическая вселенная, теория, она все объясняет. Всю эту космологию, как, что, где. Посмотри также вот это, если по-английски нормально куричишь, есть такой профессор Пьер, sorry, подожди, профессор Пьер Робитайл. Дважды вот этот PhD, то есть по физике электромагнитного излучения он профессор, и по химии профессор. И он, кстати, придумал вот эту, что когда тебя в больнице, что Афганистан является шариатским государством. Просвечивает тебя мощным магнитными полями. Электроны поворачивают тебя и отпускает магнит, и они излучают, и ты можешь на компьютере МРТ, во-во-во. Вот он в нем участвовал, в создании его. Вот он, можешь пойти в канал, Sky Scholar называется, Небесная школа, в Ютубе есть канал. И он тебе... Можно я Говори, говори. Повторите. Sky Scholar называется его канал. Посмотри в Ютубе. Небесная школа, типа. Но он там все объяснит. И про, какие ошибки были сделаны, кто, что, как, правда. Эйнштейна он, правда, не трогает. У него там был на канале ученый из НАСА, афро, короче, американец. Вот он, да, он, кстати, умер года четыре назад. Вот он по Эйнштейну проехался, а сам он не стал, потому что его будут обвинять, там, что антисемитизм, вот, все такое. Пьер-Мари. А вот этот, да-да-да. Вот он мощнейший ум, это самый, на мой взгляд, самый крутой ученый нашей современности. И его, кстати, с поста директора канадского университета уволили за то, что он вот эту правду говорил. Стандартную модель, короче, работы писал, отрицающий стандартную модель. В современной фундаментальной физике есть пророк Эйнштейн и хадисы о пространстве и времени. И все должны в это верить. И все должны в это верить. Не, ну, почему? Оспаривают, но просто в них верят, потому что они объясняют, и других объяснений пока же нет. Ну, насколько я понимаю. Ничего они не объясняют. Ты знаешь, что Солнце... Ты слышал такое, что все газы имеют свой спектр излучения или поглощения? То есть есть, например, неон такой газ, есть аргон, водород. То есть они в определенном спектре поглощают электромагнитное излучение. Слышал ты такое? Нет, нет, ну, я слышал, что при распаде они... Не, не в распаде дело. Имеется в виду про спектрографию. То есть ты смотришь на какое-то небесное тело, и если оно состоит из водорода, то у тебя будет именно на водороде будет у тебя вот на графике спад будет. То есть вот именно из-за того, что это тело состоит из водорода, оно поглощает это электромагнитное излучение, и именно на длине волны поглощения водорода. И ты знаешь, что там находится водород из-за этого. Это называется спектрография, спектроскопия и так далее. Догнал? Не, не, это понятно про Да, да, ты слушай дальше, слушай дальше, слушай дальше. Это просто... Нет, я не знал, что... Подожди, подожди. Я тебе про спектрографию объясняю, чтобы ты понял дальнейшее, а не потому, что я вот саму эту объясняю. Это просто деталь здесь. Так вот, ты таким образом можешь узнать, из чего состоят вот эти, куда ты смотришь, неважно, и металлы, и можешь, что хочешь. А когда ты смотришь на Солнце, тебе что говорит современная наука? Что Солнце состоит из чего? Гелия. Нет, из водорода. Состоит. Гелий там, это когда происходит побочный продукт, да, простите. Термоядерный синтез происходит, там, да, появляется гелий, соединяется в эти атомы водорода. Так вот, водород — это газ. У газа есть свой спектр поглощения. То есть, если ты смотришь на Солнце, и, как утверждает современная ортодоксальная теория, Солнце — это газовый шар из водорода, ты должен увидеть этот спектр, этот водородный спектр. А когда мы смотрим через этот спектроскоп на Солнце, мы видим непрерывный спектр. То есть там нету этого поглощения в точке водорода. Мы видим непрерывный спектр. Ты можешь прямо сейчас загуглить и увидеть непрерывный спектр. И вот представь, это у тебя перед глазами вот мощнейшее, без всякого. Вот тебе просто некуда деваться. Доказательство, что Солнце — это не газовый шар из водорода. А все равно это, поскольку это принятая доктрина, хадисы уже написаны, Бухари уже авторитет, ты не можешь из этого заколдованного круга выйти и сказать: «Эй, это же бред, вы что, ребята?» Ну, вот в таком положении мы находимся сейчас. А как пытаются объяснить это? Ну, вчера или позавчера мы же вроде говорили, что это должно отражать, чтобы это там детекторы это поймали. Вы же говорили, что Солнце — это нулевые, звезды — это нулевые объекты. Ты не про это, не совсем, ты не в теме, поэтому не догоняешь, что это значит, короче. Когда мы видим какой-то газ, например, аргон, то у нас вот в электромагнитном где-то спектре, невидимом, должно произойти поглощение. Спектрограф покажет здесь провал, потому что вот эту часть энергии забрал себе, вот это вещество забрало, оно поглотило его. Газ, как раз, да, вот эти газы, они вот так и ведут себя. Но Солнце — непрерывный спектр. Это что такое? Он же газовый шар, он должен, не знаю, поглощать в этом диапазоне этого водорода, и мы все это должны видеть, короче, а тут почему-то непрерывный спектр. Что за хрень? Может, из-за того, что там термоядерный синтез идет, он как-то по-своему ведет себя. Не-не, там не играет значение. Плазма, яти, короче, понятно, что там состояние. Солнце вообще-то твердое тело, по этому Робитайлу, по этому Альфину Ханнесу, который, кстати, магнитострикцию на Солнце открыл, ему Нобелевку за это дали. Потом гнобить начали. То есть Солнце — это твердое тело. То, что под гравитацией, электрическая вселенная объясняет, что это не гравитация. На гравитации нельзя на притягивание стабильную систему. Это так называемые токи Беркенланда. То есть с центра галактики текут токи. С точки зрения современной стандартной модели космос электрически нейтрален. То есть никаких токов, ничего в космосе нету, представьте. А с точки зрения электрической вселенной все через вот эти воздействия электрические. На Солнце падают эти вот эти токи Беркенланда, и она как бы лампочка такая горящая. Не, просто я одно не могу понять. Простите, что перебил. Вот вы говорите, ладно, уберем четвертое взаимодействие, оставим три. Спектрометрия основана на электромагнитном взаимодействии. Если, допустим, любой из газов, неважно, благородный, этот, он поглощает, но он же также должен и отразить что-то, получается. Да-да, отразить, но где ты поглощает, ты не увидишь слово «непрерывный спектр», непрерывный. Где какой-то газ, он должен быть прерваться. Понимаешь? Может быть, я не могу понять слово непрерывно. Ну, что ты не знаком с методом спектрографии, короче, погугли, пошарь там, тогда поймешь, как это, где работает, короче. И погугли, как объясняется с точки зрения современной науки непрерывный спектр Солнца. Тоже можешь погуглить, там будут это. Между строчек такие маленькие сомнения и попытки там, короче, постанцевать танец уже. Ты не понимаешь, как этот механизм действует, поэтому, наверное, может, ты всё же по электроне, по софту специализируешься, а это материалистическая наука, не материалистическая, а именно лабораторная такая, с девайсами, с хардвером, короче. Поэтому там нужно всё же другой тип знаний иметь. Погугли, посмотри, как это всё работает. Тогда поймёшь. Всё, дика хези? Я наушники поставил. Дика хеза, дика хеза, Тесла. Суьйре дика хуьлда. Нормально. Тесла, цхьа хаттар дара сан. ХӀинца вайна гуш долу бӀаьрса дац. Генахь йолу хӀума генахь, уллехь йолу хӀума уллехь ю, и муха хаало вайна? ХӀун олу цунах? Цхьа нийса ган езаш яцара вайна, свет вай бӀаьргаш безаш? Два способа у нас есть, короче, смотри. Один называется триангуляция. Хьан бӀаьрг ши бӀаьрг ма буй, хьан ши бӀаьрг болу дела, ты это можешь делать из-за того, что треугольник санна, хӀокху бӀаьргаций, хӀокху бӀаьргаций хьаьжча у тебя там, не знаю, трёхмерная картина санна хуьлу хьан, короче. И ты можешь оценить расстояние вот так, короче. Это работает на расстояниях, не знаю, там, вытянутой руки, там, 2 метра, 3 метра, не знаю, может, 5 метров, я не знаю, у кого-то. Зависит от вот того, насколько у тебя широко глаза расставлены. А дальше мы уже не можем, да, эта триангуляция не работает на больших расстояниях. Дальше мы просто сравниваем размеры предметов, которые мы знаем. Наш мозг интуитивно сравнивает. Так, машен оццул хи хаьа вайн, дитт оццул доккха хуьлий хаьа вайн, короче. И вот он, огромное количество, наш мозг занят непрерывным количеством, вот этим большим количеством этих расчётов, оценивая размеры объектов, что мы видим, сравнивая их друг с другом. То есть с помощью какой-то опорной яц предмет, яц сравнивать еш дохой. Знанием. Да, это размер же вай мозгу рисовать еш ца хуьлу, оккхул хӀин гуш я гена, жим гуш я ла, и мозгу еш ю жим иштта. Жим гуш тен ты хьуна рисовать ца оьшу, ты точно знаешь из-за того, что у тебя два глаза, и вот между ними есть база этого, основание этого треугольника. Из триангуляции царна до ахь, короче. Прям рисовать деш, шайна хьо стол юкъахь хилча, триангуляция. Но когда ты чуть дальше смотришь, ты переключаешься на сравнение предметов. Ты знаешь размер этого автомобиля, ты знаешь размер стула, ты знаешь примерно, какой размер у людей. Это мозг всё подсознательно, всё, короче, тебе с этого извлекает эту информацию и расстояние тебе. Вот, конечно, тебя могут обмануть. Вот она, и ца гина хьуна, иллюзия яц, вот она тилвеш иллюзия хуьлу. Они бы не работали, если бы это так не было. Их хуиш мозги и если не будет рядом никаких предметов, там голые просто такие, пустыня будет просто голая, то всё, уже у тебя нету этого предмета, который ты мог бы определить, ну, высокий он или низкий. Хьуна нагахь санна Брюс Ли лаьцна кинош гина хьуна? Наверняка видел. Гина дера, гина. Да. Ты знаешь, что он был метр 55 или что-то такое? Цара камера лахара снимать, только лечами. А если бы они его на нормальном человеческом уровне, 107 сантиметров снимали бы, нам казалось бы, мы бы все это не, ну, как бы, карлик вац, массяц лечта, а некрасиво это выглядело бы. Некрасиво, а чем это, не эстетично. Тесла, даже на примере фотографии можно это пример привести, когда ты фотографируешься. Стань рядом с человеком, который ниже тебя на голову хотя бы, рядом с ним, и чуть как бы спереди его на полшага поставь, он будет выше тебя на фотографии. Видел? Да, да. Ну, референс вуй, и ца хилча вайн, хӀу, дан фотография хьуна дӀагайташ, цхьа саг лаьтташ хилча, юха хӀумма ца хилча, хьуна и мел лекха ца хаьа, он может и метр 65 быть, а может и метр 80. То есть и мы пользуемся вот этим сравнениями, когда мы смотрим на дальние предметы. На близкие нет, на близкие нам два глаза помогают. Цхьа бӀаьрг дӀа а къуьйла хьажал, вот не, становится неприятно близкий хӀумица манипулировать яхь, цхьа бӀаьрг дӀакъевлича. И аккомодационные мышцы яц, которые хрусталик сжимают, расширяют. Церан обратной связи елахьара мозги. ТӀаккха хуур дара хьуна цунна, высчитать ялур яра хьуна цунна, примерно расстояние. Но они же фокусируют, а размытые ца хилийта, короче. Они расстояние, не знаю, яц. Ну, ты понял, ас муха боху, вот это как Да, кхета суна это. Кхета, что они там, если б там какой-то суперсенсор хилира бу, это, короче, обратные связи йолуш мозгу, короче, в зависимости от освещенности, апертура, массо а хӀума задавать еш. Не, что-то нас плохо спроектировали. Да, слепое пятно йолуш. Лавал сан тӀаккха встроенный дальномер хир вай. Зачем этим? Лучше сразу лазерный дальномер, баллистический вычислитель, в глаз, короче, сразу выстрелил. Ага, там 117 метров и 4 миллиметра. Ну, в принципе, летучая мышь и китообразные решили эту проблему. Да, и но они время рассчитывают, да, от прихода сигнала, короче. Крикнул и ждёшь, пока вернётся. Если быстро вернулся, значит, сигнал на эхо, значит, близко. Если дольше времени ушло, значит, далеко. Эхолокация, как бы. Летучая мышь, по-моему, почти что на неё только и полагается. Они подслеповатые, глазами они, наверное, особо ничего не видят. Вот со французский исследователь вац, который вот эту эхолокацию мышей открыл в 19 веке. Цо, короче, он что, шен оцу квартира чу иштта тайнаш а дехкина цо. Он проверял, короче, ориентироваться дой цара, уклоняться дой цара от этого растянутых вот этих верёвок. И когда он им глаза воском залеплял, они всё равно, короче, хорошо ориентироваться деш, не сталкивались с этими натянутыми нитями, верёвками, вернее. А когда он им уши вот этим воском, а глаза открывал, они как раз-таки сталкивались с этими, задевали эти верёвки. То есть отсюда он заключил, что они в основном на сонары полагаются, не на зрение. Насекомые тоже иштта лоцуш хир цара, отражённый сигнал получать. Близорукость хир ю церан, скорее всего. Юххерниг гуш, генара ца гуш. Да, в общем, там и не нужно зрение. Только что расцвело, и нужно из пещеры вылетать, ша. Кхин царна и оьшуш ма яц. Они вообще ночные животные. Вот по большому счёту им особо и не нужно это зрение. Что-то у них плоховато работают эти сонары, сколько я над ними наблюдал за ними, да, дӀа а яккхий, да, дӀа поле цхьана пенах кхетий, диттах кхетий, да, зато жёсткий приземление хуьлу церан. Из-за того, что человек построил разные дома, разные вещи, запутывающие, а они к природным вещам привыкшие. Тесла. То есть вы... Ты сказал, по-моему, что это чёрной дыры не существует. Или я неправильно услышал? Да, ну, не я сказал, скажем так, я сторонник, скажем, большого сообщества людей, которые считают, что никаких чёрных дыр не существует. А как быть с аномалией космоса, которая поглощает Никак не быть. фотоны? Чёрная дыра, она на то и чёрная, что её нельзя увидеть. Свет не может избежать. То есть Ну, это понятно, что такое название такое своеобразное придумали. Нет, понятно, что там никакой дыры, это не название. Нету. Но есть аномалия. Нет, это не, аномалия. Нет, это не название. Скорость убегания, то есть первая космическая, вернее, вторая космическая равна скорости света, поэтому ничто не может покинуть поверхность чёрной дыры, в том числе и свет. Да, он... То есть поэтому мы видим как бы... То есть мы её не видим. Это какая-то энергия, которая вот поглощает всё, что попадает в поле. Точка силы. Не поглощает, не поглощает это. Я, по-моему, смотрите, с точки зрения вот этой этого Шкловского, там всех этих астрофизиков, которые эту теорию черных дыр, короче, популяризировали, там, положили в основание фундаментальной космологии нынешней, они же утверждают, что любая звезда массой там 3-5 масс нашего Солнца изначально, 3-5, то она, короче, в какой-то момент спонтанно может этот, обрушиться в саму себя под своей супермассой. То есть она становится слишком тяжелой, или она слишком тяжелой, не способна поддерживать свою вот эту шарообразную форму, скажем так, и начинает Я понимаю, как это образуется. Себя. А? Далее я хочу тебе сказать, почему там мы ее не видим и типа этого. Когда она обрушивается, она обрушивается со скоростью света. Ну, если что-то, короче, близко или очень-очень близко к скорости света что-то, короче, перемещается, то оно из нашего, по эйнштейновскому парадоксу времени, специальной теории относительности, оно из нашего времени, из нашего наблюдателя, оно, короче, начинает, короче, исчезает. То есть тому, кто падает вовнутрь этого, обрушивается вместе с звездой в центр, время супер замедляется. То он как бы вот и вот из разницы времени, вот этот горизонт событий, который должен быть, и из-за этого мы ее не видим, не из-за того, что она что-то притягивает. Ну, что такое тогда время? Ну, в космическом масштабе время это ничто. Время не это для нас время какое-то. Не-не, в том-то и дело, да, согласен, согласен. Вот видишь, ты уже недостатки этой теории. Я же тоже говорю, что это бред космический. Ну, то есть, что поскольку со скоростью света она обрушивается, а чем ближе мы к скорости света, тем более растягивается это время. Это он может миллиарды лет, короче. То есть эта звезда может, с точки зрения наблюдателя вне этой системы, с точки зрения нас, она может обрушиваться в себя в миллиарды, миллиарды лет. Может, даже больше, может, триллион. Мы не знаем, короче, это. То есть она, тот человек, который находится вот этой, там, для него это мгновенно, короче. Он раз и превратился в блин, короче, толщиной, я не знаю, нейтроны какие-то или что-то. В общем, они сами не знают, что это. То есть это какое-то явление после того, как звезда преобразуется, у звезды образуется сверхмасса какая-то, которая не выдерживает, и какая-то аномалия там возникает после. Да, ну, видишь ли, я тоже об этом много думал, что это. Но они сами никак не определились, потому что потом они нашли в 60-е годы вот эти нейтронные звезды, и уже в теории как бы апдейт сделали этой теории. А теперь она, масса Солнца, чтобы превратиться в черную дыру, должна быть сколько-то там это, 11-10 масс Солнца, может, сейчас еще больше, они постоянно добавляют. Но если она меньше вот этих 11-10 масс Солнца, то она тоже может коллапсануть вовнутрь, но превратиться в нейтронную звезду, то есть в такую супер сжатую звезду, например, которая размером с нашу Землю будет, но при этом масса ее будет в 1000 раз больше. Настолько большое и настолько мощное гравитационное полем она будет обладать, что если ты кинешь на эту звезду, скажем так, салфетку, она взорвется как 200 ядерных бомб, короче. Настолько это чудовищная гравитация. То есть это называется нейтронные звезды. Они их потом, после черных дыр, придумали. Короче, в науке много чего, что сову натянули на глобус, да. Да, не просто натянули, они ее натянули, потом перетянули, потом еще раз, короче, сложили, еще раз натянули, короче. По попытке, короче, мы же тут постоянно сталкиваемся в спорах вот с этими, я же говорю, наши эти салафиты, что когда одна ложь влечет с собой другую, соврал в одном месте, приходится прикрывать другой ложью эту ложь. Вот примерно по такому же принципу. Им на самом деле нужно было пересмотреть эту космологию в самом начале, когда еще не так много вот этого, не знаю, навоза было на это дело накинуто, на вентилятор. А нет, там стояли авторитеты. Эйнштейн, там вот эти, кто за ним стоял. Ну, в общем, один Эйнштейн в основном. И, короче, эти Это понятно. Авторитеты. Тесла, и кхеташ, ну, рано или поздно, вот, мы же на месте, человечество не стоит, то есть много, все больше многие, ну, идут вперед, знания идут, многие другие знания появляются. В конце концов, пускай лет через 50, это все же выйдет наружу. И тогда выяснится, что вот эти, те же самые сегодняшние научные авторитеты. То есть уже это рушится, но Вот эти старпёры, они уже умрут, шайн хаза пенсеш диъна, короче, гранташ йиъна, короче. Кого наказывать? Кто отвечать будет? Да, конечно, рано или поздно этот карточный домик посыпется, как понятно. Уже они давно могут его сыпануть, просто пользуясь вот этим Джеймс Вебом. Почему они до сих пор теорию Большого взрыва не приложили? Она же очевидно уже всё, бред. Они продолжают придерживаться этой теории, если на то пошло. Как и с религией, да, потому что попробуй логикой, там, религия отрицать, всё равно он и хӀу олу цунах. Кхин хӀумаш дуьйцу цара или делает вид, самый у них этот крайний случай, они просто будут делать вид, что всё нормально. Короче, пока непостижимые знания. Пока для нас этот космос, как это, в пещерные времена, молния для пещерных людей. Вот я такое сравнение могу привести. Ну, пока они эту гравитационную теорию не уберут, это будет продолжаться. Они должны будут придумать новую хрень какую-то, чтобы объяснить старую хрень, которую не вовремя не убрали. Ну, план, опять же, если гравитационную теорию убрать, всё же рушится. Вот это же основополагающее всего того, что они сегодня говорят. То же самое насчёт нашей планеты, что вокруг Солнца всё это крутится, даже само вот это вращение планет, это всё рушится. Не совсем. Математический аппарат не рушится. А ты слышал, что гравитация с квадратом расстояния слабеет? То есть каждый там в два раза увеличилось расстояние, в четыре раза ослабла сила гравитации. Ты слышал, вот это обычное дело. Это я читал, но не понял. Не, слушай дальше, слушай дальше. По странному совпадению электромагнитная сила тоже с квадратом расстояния затухает. То есть, понимаешь, в чём дело? То есть там, короче, никаких рушений там не будет, если честно этим заняться. Но все пристали к этой гравитации. Потому что на нём уже сколько-то, не знаю, несколько поколений учёных, гранты, миллионы работ. От гравитации так легко не откажутся. А по логике антинаучный хӀума ма ду и. То есть, что вещь существует, и ты ей магические свойства придаёшь, она притягивает другие. Да, и с чего это она должна притягивать другие? Что за бред? Почему это? Где механическое объяснение его притяжения? А, не, это магия, короче, понимаешь? Она вот так, короче, невидимой силой. Да, вот есть такая энергия, которая появилась, откуда появилась, с чего это начало появиться. И дукха вопрос хуьлу цигахь. И нет ответа. Да, это абсолютно антинаучное положение. Но это, как бы сказать, вот Бог есть, ты хочешь веровать, ты хочешь не веровать, но Он есть Бог. Ну, сверхъестественно, цхьа хӀума ду бохуш санна хӀума ду, что вот предмет из-за того, что он есть, он автоматически притягивает другой предмет. Просто тянет на себя. Чем он тянет, как он тянет, что за механизм. Они цундела сидят там, поле Хиггса бохуш, какую-то хрень выдумывают там, кварки там, очарованный кварк, зачарованный мюонное поле, ну, поле Хиггса. Вот весь этот бред из-за того, что, кстати, вот это пространство-время искривленное, это тоже объяснение. То есть сначала пытались пространство искривленное время, а теперь говорят, что это поле Хиггса, короче. Подожди, это поле Хиггса или искривление пространства-времени? То есть это всё из-за того, что им приходится врать и выворачиваться и придумывать новые сущности, чтобы этот старые эти проблемы прикрыть, старые дырки закрыть. Как вещь может магическим способом что-то притягивать к себе? Что за бред? Это волшебство, это, ну, не знаю, единороги. Любой механизм должен быть объясняться. Тесла, хьан объяснение, да. Вот почему Земля вроде кружится вокруг своей оси, там, на экваторе 1600 километров в секунду, что ли, так, или метров в секунду. 415 метров в секунду на экваторе. Любое хӀума тӀера кхоссана, вот центробежную силу кхоссана дӀайихийта езаш яра, а мы все стремимся в центр Земли, так сказать, вот силой притяжения. Ну, центробежная сила иштта йоккха яц, чтобы дера дӀакхоьссина хьо дӀавахийта, короче. Я сторонник эллиптической и эфирной теории, то есть всё это движение, это движение вот этом медиума, из которого всё состоит, и вещество, и поля, и всё состоит из эфира. То есть я сторонник эфирной теории. Там не нужен этот, выдумывать волшебную силу притягивания. Это всё механическое воздействие. Когда ты машину опрыскиваешь этим, не знаю, краской, йоккха цига, сила Вентури олу-кх цунах, итальянский. Когда вот что-то вот так движется, то внизу создаётся область низкого давления, и он из этого цилиндра эту краску высасывает. Вот по такому же принципу все движения эфира вокруг хьийзаш, да, хаос бурлящий, он создаёт эти взаимодействия, которые мы приписали какой-то невидимой силе притягивания там, или каким-то ещё там слабые взаимодействия, сильные взаимодействия. Ничего этого нет. Вселенная устроена гораздо намного, намного проще и сложнее одновременно. То есть всё, что вокруг нас, это хаотичное механическое действие, это движение этого самого медиума, единственное существующее из материи. Рыба нун бийца беза периодически, а то зрительш дӀабоьлху вай. Да, дукха сех, естественно, уж дуьйцу Тесла. Нах тӀехь ца кхуьу дуьйцу. Да, да, периодически рыбу нун надо. Или цхьа какого-нибудь этого вахапера нанять, чтобы он заходил и такие вопросы, между делом такие вопросы так. Дежурного, да? Да, да, почему бы нам не нанять дежурного вахапера? Но ему платить придётся, он просто так не будет дежурным. Тесла, сан догӀана хаттар. Хьо Ӏуьйранна самаваьлча, шайтӀа мичахь дӀадижина? Это исламская викторина в правой ноздре, по-моему. На носу, марчохь, мерӀуьлгахь. Правый, левый ца суна, ну ты угадал, да. Давай я тебе исламскую викторину. С точки зрения ислама, кто хуже ЛГБТ? Суфисты, да? Нововведенцы, бидатчики, да. Да. Бидатчики, бидатчики, да. Нун чӀер бац, ас къабелла лаш, шен юххе заменеш, юххе лаьтташ хила те олуш, муха хила те? Я из пересменка йолуш хила те, землетрясение, хӀума иштта? Привет, Алиса. А может, целое семейство, и, короче, отец рыба нун, мать рыба нун и ихний сын рыба нун. Они по очереди вахту несут. Кхузахь вай дуьне тӀе распространённо дац олуш иштта. Тесла, кхин цхьа хаттар ду сан. И алкоголь, вино дац? ХӀокху тӀера Алиса мича ю? ХӀокху тӀера Алиса мича ю? Мила вара тӀаьххьара кегийнарг? Фрегат, хьайн микрофон дай. Вистхилла, мила вара вистхилла кхинца. Тойзан, вай тойзан бац, Тесла, и вино дац? И кхузахь хьарам дина, ялсамани чохь хьанал хӀунда дина хаьий? Догадываетесь? Чтоб желание у тебя было, чтоб попасть туда. Вино и женщины. Какие женщины без вина и какое вино без женщин? Их идут, наверное. Всё как в этом, в борделе римском, короче, вино и эти путаны. В исламском и пацанов подают. Да, да. Чтобы там ты вечера, у тебя желание было быстрее попасть туда. Эр милохш бер эц Ӏарбошна юкъера иггур цхьа чӀичӀ аьллаш муьлш бу овш хилча, хьалгӀатта а веша мел дерг, короче. Курайшиты. Вот, а Курайшиты. Хашимитов. Нунна иштта сан церан цхьа выращенная семейка ю те, интересно. Нун мем кхин цига билла йиш йоцу чӀера бац. Вуьшта кхузахь по природе бац, а значит, къурайшийча ма бац, по идее, бисана просто. Вуьшта цхьаъ ю техьа цигахь? Подождите. Подождите, а у нуны, у рыбы нун есть гравитация или нет? Об этом исламская наука молчит. Тесла, ас уже къабелла дӀабуьгуш, пенси боьдуш, цу тӀера ас заменить беш цу бухе буьллуш, эццахь лешча хуьлуш хиг ю-кх вай, хуьлуш катастрофаш кхеш. Кхин хуьлу. Аллахо кхиниг лоцуш хир бу, наверное, где-то там, не знаю, Тесла, созвездие Рыбы. Есть гравитация, это рыба Нуна, есть гравитация. Да? Аллахо кхиниг а буьлли, хӀара бакъ а бой шена вобла а йой, короче, тухий, короче, и мы вот так меняет, наверное, по галактике эти рыбы летают. У неё штыки на спине вместо этого гравитации. Подожди, Альберт, а если у неё гравитация, как создаётся у неё гравитация? Божьей волей, а, Божьей волей. Да, да, да. Он сам гравитация есть, просто его назвали рыба. Это метафора есть вообще, рыба Нун, это значит, метафора есть. Вообще это речь о гравитации в этом аяте идёт. Да. Вот оно что. Это научное доказательство Корана, видишь? Да. Если нун, короче, каждой букве присвоить цифру, потом поделить, умножить и вывести формулу, то получится формула ускорения свободного падения. Но номер аята, если разделить на эту. Да, ну, Альберт, а дуьйцуш долу аят мила ду? Гравитация юьйцуш мила ду, а дуьйцу? Ну, дагамца, да, какой-то первый аят какой-то суры. Ну, вроде бы первый аят. 68-я сура, первый аят, цигахь просто нун аьлла яздина ду и точка. И в тафсире объясняется, что такое этот нун. Гравитация хӀума ма яц. Про тафсир, тафсир про рыбу Нун говорит. А мы сейчас решили, что рыба Нун — это гравитация. Да, да. А этот Ибн Касир, это Ньютон. Скрытый Ньютон, который... Ему на голову упадёт финик, и он откроет. Давайте ещё исламскую викторину. Вопросы. А я вот пока этот, сейчас, пока вы не начали тему. Да, давай я тебе. Сколько камней должен использовать при туалете настоящий верующий ахлю сунна? Вот я тебя поймал. Не понял, не знаю. Сколько камней должен правоверный ахлю сунна использовать в туалете? Ну, по-моему, это сложный вопрос. Во, Валик, Ваха, хочешь меня завалить на экзамене? От трёх и выше, баря. Да, нечётное количество. Нечётное количество. Кстати, я Кстати, почему Аллах не любит? Почему Аллах не любит чётные числа? А, у человека же, у людей бывает расстройство. Ресурс Ko-fi, куда вы можете писать свои реплики, вопросы, комментарии, которые я прочту ближе к финалу программы. В Братиславе 18 часов 15 минут. Ещё раз пардон, сегодня технический сбой случился, вообще не по моей вине. Я в прямом эфире. Напомню, что для наших патронов эфира выйдет Это что? Тесла, там же три камня и количество, нечётное количество раз протирание яцар цигахь. Да, да, видимо, должно быть нечётное. Ну, просто меня интересует чётные числа, что не так у Аллаха, какие проблемы с чётными числами? Ну, Тесла, есть же расстройства человеческие, вот такие, как называется, не помню, когда люди есть с таким расстройством, им необходимо, допустим, они не могут остановиться, непреодолимое желание, вот он руки моет, ему надо её три раза с мылом помыть. Вот ему достаточно два раза, допустим. Ты имеешь в виду тип суеверия, да? Да, да. Вот, ещё расстройство есть у людей, и вот им необходимо, допустим, три раза это сделать, три раза другое какое-то действие, им надо повторить три раза. Вот. Да, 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 самовнушение. Типа, три раза дика, ну, а три раза, ну, неудачный день будет, так что, типа, да. Да, да, и вот когда у тебя уже вот эта система совпадает с какими-то твоими желаниями, допустим, то уже это, то есть не система, когда ты вот это делаешь и совпадает, каким-то образом в какой-то момент это свершится, результат твой, который в голове ты хотел бы вот так, чтобы было, то уже, короче, ты начинаешь верить в это вот. То есть это превращается в систему. Да, да, это сама тоже. Это суеверие обыкновенное. Говорят, вот куз, сколько там, три раза, ну, повернись три раза, плюнь через плечо, бохуш, цхьа хӀуманаш дара. Подожди, а зачем Аллаху это? Непонятно. Вот это объяснение, что человеческий человек был подвержен этому расстройству, потом у него было ещё одно расстройство, такое, как называется, не помню. То есть у него тоже такое запредельное, непреодолимое желание, то, что он делать, ну, говорить людям то же самое делать. Ему хочется делать три раза, да, да, да. Делать три раза. Ну, требуется его, вот, его характер, его вот это расстройство, и требует другим людям сказать: «Вы тоже три раза мойте руки, три раза это делайте, три раза это делайте». А иштта юха цо иштта. Хулкъи нах иштта. Видимо, а потом вот это всё теперь нам приходится исполнять через 1500 лет. Он проводил опыты, видимо, наверное. Три раза, не, четыре раза дина, что неудачный день был, там, блюдо упал, обманули, короче, там, ударили. А вот три раза дича, у него всё удачно прошло. Так он выяснил таким опытным путём, что Аллах не любит чётные числа. Да, да, и что он, так они и действуют. А торговец был, видимо, торговля хорошо шла, если нечётное было, и плохо, если чётное. Эти вот доӀанаш дац, кхузза деш, хӀара кхузза ваху, цхьа дан дийши, там Аятул Курси кхузза деш, иштта хуьлий, иштта хуьлий, короче. Вот эти тоже всё время там нечётные, всё время вот присутствует нечётное число. Да, и латрикул, латрикул, кхузза гӀуллакх, Ясин, Ясин, Ясин. Короче, размотали. Ты понимаешь, какой парадокс, Тесла? Смотри, ты же говоришь слова, которые приятны Аллаху, да? Вот, а если ты вот возьмёшь и два раза прочитаешь, почему-то они не угодны Аллаху, которые слова, которые ему нравятся. Вот обязательно надо три раза. А три раза, если ты прочитаешь, то это он примет. А если два раза, то значит это уже не угодно, рез Хорватии. Понимаешь, как это странно? Вот поэтому я думаю, это всё-таки человеческие вот эти расстройства были у этого, у человека этого. Да, да, и на самом деле у него нечётными числами были, видимо, удачные дни, и он автоматически всё это к Аллаху приписал. То есть по нечётным дням он, вот, лучше торговля шла, по нечётным, не знаю, ещё чего-то там, не знаю, нечётное количество верблюдов, короче, удачно там, не знаю, приходил с товаром. В общем-то, суеверие, ну, действительно, его Аллаху приписал, на самом деле это Аллах, сам Мухаммед. которого чего-то там суеверные предрассудки были, и чё-то нахуй удача были. Альберт, детективное расследование 7 века вы ещё совершите, выясните, что у них там происходило. Там нужен вот такой подход какой, там нужен подход вот такой, не исторический, а психологический подход должен. То психиатр. Психиатрический, я бы даже сказал. Да, должен консилиум психиатров собраться и, ну, вот, короче, психотип, там всё это вот надо, короче, выяснить. Тогда будет яснее. Кстати, кхин хӀун ду хаьий шуна, вот это чётное, нечётное у русских очень сильно развито. Цветы, когда дарят живому человеку, должны быть нечётные, 3, 5, 9, а на кладбище они несут чётные. Вот цхьа хӀума цигара хьаэцна хир ду церан. У них очень это важно, чтобы вот эта нечётность и чётность была как бы распределено. Тогда этих русских вообще не было, да, наоборот. Они же у этих и взяли, и конёк-горбунёк, и вот эти все ихние кисельные берега, молочная река, мел йолу хӀума чуьра цаьргара хьаэцна хир ма ду цара. Не-не, конёк-горбунёк, это 19 век. И конёк-горбунёк, и Бурак, юкъ аль-Бурак. У него похожий по функциональности, по параметрам он схож там? Да, да, очень даже. Тут тоже ишачий, тоже летает. Ибраим специалист по нему, Ибраим должен вынести этот Да, вердикт должен вынести. Конёк-горбунёк и конёк-вернёк и цхьаъ, и бурак-вернёк цхьаъ. Заз маршо. Альберт, за такое открытие нам награда полагается. Выяснение, почему нечётные. Потому что нечётные числа. За то, почему нечётные числа Аллах не любит, мы выяснили. Это грандиозное открытие в исламской умме. А как называется исламская Нобелевская премия? Абу Шнобель. Пока молчат Теслу, на днях вот что-то я не мог встрять ваш там виртуальный, или я не помню, короче, там разговор был виртуальный, если интеллект в виртуалку засунуть и проверить его, ну, ограничения снять и проверить, как он будет действовать, захочет ли он человечество уничтожить, может, что-то какая-то тема была. Не помню. В общем, короче, тут я чуть-чуть не про это. Я что подумал? Вот думал, короче, вот виртуалка проверяет виртуалки вирусы, я тоже сам это делал, короче. И вот сюда. Но есть прецеденты, когда из виртуалки программа выходила из гостевого режима, из виртуалки на хост выходила, как бы за пределы, на внешнюю, как бы, реальность. Из виртуальной реальности в свою компьютерную обычную реальность туда, короче, вот в основную, это, Windows, да, допустим, выходил. Есть такие прецеденты. По факту, несколько было случаев. А как она делала это, это важно? Да, ну, короче, погуглите, зафиксированные факты есть такие. И вот я что подумал, если вдруг мы тоже в виртуальной реальности находимся, сможем ли мы вот эту брешь обнаружить и выйти? Вот такое у меня что-то в голове такая мысль засела. Если это идеальная симуляция, то есть без огрехов, без ничего, без недостатков, то невозможно выяснить. А я надеюсь на баг какой-то, какой-то баг какой-то есть, интересно, вот какая-то маленькая недоделка там, и тогда, может быть, найдем брешь этот. Может быть, баг это Костецкий? Представь, мы вот это обнаружили, раз, и, короче, и смотрим, и что-то видим за пределами. Тут, Альберт, вы сказали, тут предлагают кубок халяльной инноватики, премия Халяльви. И много чего ещё. Сага вистхуьлуш ма вац. Ласица и чу вайча, Макс. Тесла, связи, а вот. РМ. Левый нахчо, микрофон левый. А? Алла, и низам, я Алла, кхин доха ца дойтуш, хьадаийтахьа къематде, я Рабб. Я Алла, тхо гӀелделла, я Алла. Я Алла, дукха цӀий Ӏерина оха. Дела, ма чӀогӀа могуш вац хьо. Я Алла. Я Алла, дукха цӀий Ӏерина оха, я Рабб. Я Алла. Оха тахана Ӏанам долу цӀий цхьаьна сацаден, я Алла. Мухьаммад уммато, алайхиссалату вассалам, Ӏерина долу цӀий, я Рабб. Я Алла, оха деш дерш, сан кӀеззиг бахьанаш бен ма дац, я Рабб. Я Алла, билгало ма тхуна, я Алла, тхо нийса новкъа тӀехь хилар. Я Алла, ИбрахӀиман, алайхиссалам, я Далла долу беркат ма тхуна, я Алла, оха тахана буьйш болу кацан, я Алла. Я Алла, тахана дукха декъа ИбрахӀим, хьоьга доьхуш ма ву. Ша-ша бакъ ву бохуш, я Алла, ша-ша нийса ву бохуш, мохь бетташ ву ша веги. Я Алла. Я Рабб, бакъдерг. Я Алла. ИбрахӀим, хьоьга цхьа посыл яьлча ву-кх аса. Да, ца хаьа, оццул цӀий шиъ ваза а вац, хьалур доцуш. Тобан дуьхьал. Цхьа зама йогӀур ю-кх, иншааллахӀ, ма бакълуьйш хилла-кх. Нохчийн къоман къонахий бохуш. Эццахь дӀа юха а бирзина шайн шефига аьллачарна Ӏенош долу цӀий сацам ма бара. Цаьрга, цуьнга хӀунда ца деха те цара? Иза дац, я баб, цо цхьа уьстагӀ дуьйцу, урс хьокхуш ца гира хьуна, цхьа цӀий Ӏенош, цӀий ду цо дуьйцург. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. Надо внимательно читать Коран и суру, там чётко написано, кому... Так, всё. Ер вообще дӀа ма ваьлла цу чуьра. Уже цхьа а Коран, цхьа а хьокхуш ма дац къоман. Не нужно задавать мне, не нужно вообще ждать от меня или бы то ни было другого, от политического блогера, ждать, что мы будем заходить в какие-то религиозные дискуссии и спорить с этими еретиками. Мы этого делать не будем. Мы будем их просто игнорировать. Потому что есть те, кто должен по долгу своей службы, они учились, эти знания они набирали в том числе для того, чтобы и опровергать вот такие нападки. И они делают это очень хорошо. Мичахь бу те хорошо деш берш, гуш, хьан бохуш ма бац уьш? Кху чу бан ца боьлхуш. Цо вуьйцург мамба ву. Мамба кхуза налево, направо дӀакхуьссий дӀавоьду. Вай хийцина уьш, когда они действовали, уьш соблюдать дина, уьш хийцинчул тӀаьхьа всё равно. Уьш хийца ша йолу и момент соблюдать деш, хийца ма дезара, ма ца хийцина. Ну, иза главное, хьан основа ю и, цигара хӀинца и дона, на куфре дан деза бах, ас ца деза бах, нельзя так, наоборот, я тебе говорю, всё. И муха а хилла, и нагахь санна свершиться дина, свершившийся факт ю иза. Это правило шариата. А это дон, ницкъ царна хьадоккху цхьаммо. Всё, и хьадаьккхина лоруш ду. Цхьа юридический проволочкаш, цхьа хӀума дац цигахь. Через парламент прогонять деш а дац. Насильственно кто-то власть взял, ему присягают. Цундела здесь подобное произошло. Неважно, как это было. Если это соответствует Корану и Сунну, всё, руки подняли и сдались. Дела да, ма йоккха серло ю хьо, и санна долу хӀума реза муха хир ву. Вроде бы не глупый человек, образованный. Человек на работе. Дела, ас нохчий маьрша пачхьалкх, иза Дала бохучу, Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеция мегаш ю хьуна. Уже Дела ала а ма волавелира. Вай, Абак, цецваьлла, со-м дац, и цкъа а волуш ма вац, и цхьа хьо олуш хезна суна цо, и шен вай чат-рулетти чохь. Чат-рулетти цӀе вай Инстаграм чохь, да, цхьа хьо хезна суна цо, Дела олуш дац, гуттар а Аллах, Аллах, Аллах бохуш дац. ХӀинца хьуна а дайн дац, Дела вийца а буьйлабелла олуш. И ала гӀертара со, и так образованный вала. Аллаху аӀлам, баркалла, Афиги, окхо. Иштта царна тӀехь Ӏаш ма вара, хӀинца чё-то пригрело, наверное. Да, да, хӀинца и фрегат элира мехцан иза, дац, образован, вроде бы образован, и образованный вала дац, ас со кхин колхозник ву эр дац, аса эр ду со образованный ву. Политик ву ала цуьнга ца гон, а хӀуманаш хьовсадеш, опровергать деш, овш бу бах, шен гӀуллакх дац, ша политик ву аьлла, дӀа ма дерзи цо. Хьалха хьехамаш беш ма вара чӀогӀа. Нет, вахархо. Действительно, образованный ма вай, цо дуьйцучуьнца по речи слышно, что человек не глупый. Я заметил эту тенденцию, что появляется всё больше и больше. Тумсо, ты заметил, что среди чеченцев всё больше и больше распространяется национализм? Как думаешь, это хорошо или плохо? Я заметил эту тенденцию, что появляется всё больше и больше людей, кто садится на эту волну. Если раньше слышать таких людей, как Ризван Ибрагимов, допустим, это прям звучало как что-то невероятное, то сейчас ты чаще встречаешь подобных людей с такими высказываниями. Хорошо это или плохо? Ну, вряд ли это можно назвать чем-то хорошим. Но я думаю, это, знаете, такая закономерность, когда в обществе появляются взгляды одной стороны, вот, например, появляются если правые взгляды, то неизбежно появятся левые. Если появятся правые радикалы, то неизбежно появятся левые радикалы против вот этих правых, понимаете? То есть это никуда от этого не деться. Это такой некий баланс, который появляется по какому-то закону Вселенной. В любом случае это происходит. Поэтому вот эти люди, так называемые чеченские националисты, это их появление объясняется тем, что появились религиозные крайние, то есть радикалы. Никто ведь не сомневается в том, что они у нас появились. И они стали реальной, очень серьезной проблемой в обществе. И вот в противовес им появляются вот эти националистические радикалы. И они тоже там делятся на свои какие-то подвиды. Есть более радикальные, есть те, кто уже вообще откровенно там из религии, допустим, выскочил. То есть там разные градации у них идут, как и у религиозных радикалов, у них тоже там разные градации. Но То есть я не могу сказать, что это хорошо. Понятно, что это плохо. Было бы хорошо, если бы не было ни тех, ни тех крайностей. Но это неизбежно. То, что происходит по-любому. Если у тебя... И главное, можно ведь сказать, если бы не появились эти радикалы, то не было бы и тех. И будут правы те, кто так скажут. И, наверное, да, было бы хорошо, если бы вообще вот можно было бы избежать этих крайностей. Но пока ни у кого, ни у одного народа не получилось избежать этих крайностей. Везде они появляются, и с этим надо как-то жить, работать. Короче, выше нос, дорогие друзья. Так, всё. Они появляются, бо националисты. Националисты всегда были. Это такие, как ты, появляются. В семье не без уродов. Фрегат, бохучун, Има дика элира, точное замечание. Да, да. Яра чӀогӀа яра. И хӀинца муха эр ду иза, хӀинца образованный ву аьлча дац, соьга хаьттича база. Не так получится. Так, хӀинца начитанный ву аьлча тоже не настолько, а вот натасканный ву аьлча, вот это соьга хаьттича более правильный, натасканный ву аьлча, дац. Так, ну, я так вижу эту картину, да. Образованность ца го суна цуьнгахь, начитанность не вижу. А вот натаскали его, да, это я вижу. Им го суна цуьнгахь. Цуьнан учительница гӀаскхи хилла моьттуш ву со, иза на дому болх беш иштта, Ӏама а веш иштта, дийцира моьттуш ву-кх со, Аллах, дукха хан дийна. Или я путаю? Дела, Абак, гӀазкхашна юкъахь кхиъна ву со, гӀазкхийн школа яьккхина ву со, и суна чохь долу нохчалла-м ца деделла цаьрга цхьаьнгге а. То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе, в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша Ойла, оставайтесь свободными. Правильно, нийса бах. ХӀинца ас стен ойла ю хаьий шуна? Иза мила ю ца хууш, цхьа хилла ца хилла ца хууш, цхьана хӀумано цхьа хӀума аьлла аьлла, шен къоман ма атта хӀума олий, ма тамашийна хӀума ду, дуй? ТӀехула тӀе хьан къомера а вац иза, дац? Вообще хӀун ю ца хаьа бахархо, вообще ю яц хилла ца хилла ца хаьа, вот именно. Цхьана бахар боху, да? Цхьа мунда ю-кх, цхьа мунда. ХӀун олу цунна? Да, пхьармаца дика чётко делли цига жоп. Ер мила ву вообще дийца а цу тӀе даьлча? Цхьа хаттар дичи, ахӀа, ша Ӏелам саг вац аьлла, дийца политик ву. Ши цӀоган тӀе хьаца ца Ӏаш вуй. Ну, отрабатывать надо, да хӀума дац цунна уже, влез. Поздно. И хӀинца ду, баба, и хӀинца ду, и хьалха иштта, ма вари а иштта. Амбали, мамбали, шамбали, мамбали, жамаӀата. ХӀинца политик, феминист ву хьан, пидорас. Нийса жоп делча, ахь къам дуьхьал дер долу дела. Итак, вот вопрос. Хила ма-дезза нийса бусалба дин дӀахӀоьттуш, зийярчу духу дезий? Сори, что так длинно. Не зачитывай, брат, если провокационно. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Цхьа а провокация яц, но не и зийярчу духу дан дезий, дӀадаха дезий, цхьа а шеко яц-кх. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. И зийярчу Дела воцчунна Ӏибадат деш, Делаца накъост веш меттигаш ю-кх уьш. Дела воцчунна кхойкхуш меттигаш ю уьш. Цхьа а шеко йоцуш бусалба динехь дӀаяха езаш. Уггар хьалха цига бусалба Ӏедал, бусалба нахана дона кера и мохк беанчул тӀаьхьа, и мохк муьлхха болу кхин мохк беанчул тӀаьхьа, бусалба нах уггар хьалха кхидолу хӀуманаш далле дан дезаш дерг ду-кх и. Цу тӀехь шеко яц, оцу тӀехь со цкъа нийса жоп даларх уьдуш со ца лелла хьуна, суна ца хаьа хьуна нийса юкъечаьрга цу жоп муха ло дона. Амма цхьа а шеко яц хьуна, бусалба стаг хьалхаваьллачул тӀаьхьа дона, ша хьалхаваьлла волу латтана тӀехь цо Делаца накъост веш меттиг йитта йиш йолуш яц цо. И зийярчу, и бохург хӀун ду дона, и цу тӀехула йина йолу цхьа гӀишлонаш, нахана цхьа таваф дай, нах тӀе, вуй иза паломничество яр, и агӀонаш буй, уьш дӀабаха беза-кх. Ша цига дӀавелла волу саг дӀаваккха веза ца боху вай, иза каш ма дуй иза дона, ша ма-хиллара дона Ӏилита. Амма цу тӀехь йина йолу гӀишлонаш, кхидолу хӀума, и Ӏибадат дийр долу агӀо юй дона, иза дӀаяккха еза цигара, массо а агӀор. Оцу тӀехь шеко яц хьуна, а вуьшта ахь бохург, Ӏедало шена хене вала меттиг ца битарна дуьхьал ваьлларг вайца вац ву хьуна. Ишнаг а вайца ву хьуна, балхара дӀаваьккхича аьлла, дӀаваьккхина аьлла, дарвелларг вайца вац ву хьуна. Ишнаг а вайца ву хьуна. Мила волу стаг, мила бахьанаса оцу Ӏедална дуьхьал ваьллий, иза, масала, вай кхетам вай царна цхьаьна ца бохуш хила мега цунна цхьадолу хӀуманна тӀехь. Амма и царна дуьхьал мел ву, иза вай накъост вуй. Уьш дӀатехта оьшуш бац тахана, ишан болу нах. Халиф, сохранить делахь уьш, делахь, делахь, и хӀумаш дац сохранить. ХӀинца цо и аьлла долу хӀума дац, дийцина долу, хӀинца зераш дӀадаха деза. А тӀаккха хӀу, и хӀу, къаба дӀаяккха ца еза тӀаккха? Къаба дӀаяккха йиш яц, а? Цига вай тӀулган поклоняться дан боьлху. ТӀулган поклоняться деш ма бу шаьш. Нийса бахьа. Ша шена противоречить деш вац и таг. Вахархо, вай цӀахь ду зераташ дагийна дагадогӀий хьуна, хӀара Тумсос и къамел динчул тӀаьхьа хилам дац иза. А уьш до 98-й, 99-й ма дагийра вай. Дага ца догӀу шуна, Кадыров Ахьмад-Хьаьжа вац? Ду дера, еш бу, ас хӀинца хилла Турци Ӏаш ма бу, Турци Ӏаш беш ма бу. محمد نبينا بنور هدينا. عليك حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاة محمد نبينا بنور هادي. Вот Рауда, золотой минбар пророка, но при пророке его не было. Аллах, сорян, такие минбары не делал. Значит, из золота. Ну, а вот его могила. Здесь, значит, Рауда. Из садов рая, кто здесь прочитал, два раката находится. Вот. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи салам, Наби, Абу Бакр, Умар, ассаламу алейкум. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля саййидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Томсо, иштта яха дӀа саг делахь, а вай. Валла. Кхана хьуьнан цунна хьалха тӀе дитлахь, я халифа. Цо аьлларг а, шадерг а дац, хьан ял воккхий аьлла, дац, пис хьо ма яра. Ахь дийцинарг ван, хӀокху Ӏаьрбош, хьан Ӏаьрбош луьйш ву-кх. И шен бусулба дин луьйш ву-кх. Вац, дера ву. Эцу Ӏаьрбош кӀеза дийр ду хьуна цунах. Йо, иза ерча оха дагде ца баьххера, или цӀахь цхьа вийча оха ве ца аьллера бохуш, вахалаш, и видеош йо, и къамел. Не, аз специально тактик ма ю церан, хӀан-хӀа, ма делайш бохуш, кхетий шу? Дера, дера. Главное, они подбивают, а дин баьлча, уьш ма дац, ерда мег ма дац, цунах хуьлуш пайда ма бац аьлла, тӀаккха дӀабилла уьш, кхетий? 14 тысяч Сири чу а кхиссина, вай вийна иштта. Церан зударш до сих пор хӀинца по рукам оьхуш цигахь. Чубаркаший, короче, всё цигахь бу-кх уьш. Дин даьлча, бакъ цара зурми. Абак, хӀинца хӀокху дуьненна а хууш дац, хӀа? Бусулба дин ду, и пхиъ ду-кх уьш. Пхиъ парз ду-кх бусулба дин. И пхиъолгӀаниг а хьаьж цӀа ду-кх иза. И хьаьж цӀа бахча и нах а, шайн АллахӀина накъост веш бац уьш, эца тӀулгах, дера бу. ТӀаккха и тӀулгаш кхиссарий, цхьа шайтӀан тӀулгаш кхуьссий, бохуш, юха эца зиярташ ца лелаш, цигахь шорта дац и зиярташ. Церан массанхьа чекхволу безаш хуьлу уьш. ТӀаккха и шайн АллахӀина накъост лацар дац и? И тӀулг балахь, ка белахь, какая разница дац? И до эци ваха вези, хӀокхе ваха вези бохуш, ахча нислуш, дӀа ца лела и нах, и зиярташ дац уьш? Вахархо, АллахӀца кӀезиг бала бу церан, эца ФСБ ю, цара копейка хьаяйта. ХӀетто, ши копейка хьалуш Ӏаш ву эца тёркашаш. Кхана-м обрубить ма йина. Хьалаьцна чу кхуьссина тӀулг санна къайла а ваьлла, Ӏаг ву цхьанхьа, хетто. ТӀаккха и цхьа хьалаьцна долу хӀума чекх а ца доккху кхара, тӀаккха и нахана цхьа мозгиш пудрить йо бохург дара сан дац. Шаьш лелош дерг вообще цхьанне а агӀо бух болуш а дац кхерий, тӀаккха хӀинца именно, хӀа, вай лелош дерг иза цхьа а хӀума мегаш дац кхарна дац. Уьш а ца мега кхарна, хӀунда аьлла, шайн Ӏарбойн маттахь цхьа хӀумаш а юьйцу цара, иштта дуй, вуьшта дуй, зуькар дар иштта дуй, хӀун аьлла динарг дар иштта дуй, важа дар иштта дуй, зиярташ дар хила дезаш дац. Шайн хӀуманна тӀехь а бац, хӀорш а дац, именно нохчашна ала гӀерта хӀорш дац. Вай, со хилла хӀинца дац, Бухарахь хилла со дац, Таджикистанехь хилла со, цигахь сан зиярташ цхьана меттехь дан а дац, уггар ю бохуш меттигаш ю уьш, и Ахьмад-Хьаьжа Бухарехь деш а ву, эца меттигашкахь хилла со, и Темирлан, цуьнан и ю бохуш йолу, цара йина йолу, эца хенахь йина йолу, и шайла эца даниш кхолу, шайга зиярт ду-кх цигахь дац, эца Узбекистанехь ду, Таджикистанехь ду дац, эца Афганистан чу кхаччалц ша дерг бохург сан зиярташ ду-кх цигахь деш дац. Именно хӀинца вайна ала дезаш ду-кх, царна хӀумма а эр дац, кхара хӀумма олуш бац уьш, тӀаккха и хьаьж цӀанна хӀумма олуш бац, хьаьж цӀа ду олий дац, дӀа а боьлхий дац, паломничество а еш дац, то Аллахье, церан Аллахье накъост веш бац уьш эцу тулгех а, дац. Вайн эцу Аллахье шайн молиться дичахьана болуш болу хьаьж цӀа хӀун дан боьлхуш болуш дац. Эцу зиярташ тӀе хӀун дан лелаш болуш. И Замзам хи мала хӀун дан боьлхуш болуш. Ӏад Ӏаш белара уьш вовшах тӀелелхеш цига, сийна цӀе ма ю цара кегош ерг дуй. Просто шайн прикол лоцу а даш, теттина ахча хьа а йохуш, Ӏаш бу-кх уьш дуй. Цхьанна а бала а бац. Эцциге Трампе куьйгина обнаш туьйлуш Ӏаш яц аса сайгахь. Дела да ма дийци тахана, вай Дала, вай Дела, вай Дала вайна, массарна а дац, адамана массарна а гучудоккхуш, и борш доцуш дуй, и дац, и шадерг гучудоккхуш, чӀогӀа хазахета суна, Делахь хета, дешан ца бац, действительно хазахета суна. ХӀунда аьшпаш гучу ца бовлу йиш ма яц, гучубовлу аьшпаш. Рано или поздно. Вот цундела хӀунца вообще цу юкъе никогда в жизни дага а ца деана долу хӀуманаш цу юкъера хьан гучудуьйлуш, каждый день цхьацца новый хӀума хьан гучу а долуш, цунах прикалываться а даш Ӏаш бу-кх вай. Кхин хӀун даг ду цунах? Цхьа а серьёзно хӀума дац-кх цу юкъе, дуй? ТӀаккха тӀехула тӀе, Абак чу а богӀий воккхий дац. ХӀу шу бусулба дин луьйш дуй, бусулба дин хӀора хӀума ала гӀерташ дуй, цунна хӀума алий бохуш, дац, цхьа умный нах а боху, чу а богӀий дац. Вай ма алийтийша, ёб вашу? Ма алийтийша, сволочи? Алийта-кх цара. Ца алийтахьара, вай эр дара, дер дацара, цара цуьнан хазалла гайтахьара, цуьнан боршалла гайтахьара, шалхе цара и лелош яцахьара, эцу хӀуманна тӀехь вай хӀун бохур дара цара? Дера бохур дацара вай. Уггар чӀичӀе ву аьлла волу Бухари, Муслим, цара Ӏадиллина-кх иза дуй. Кхетий? Цара хьадиллинарг ду-кх вай царна дӀадуьйцуш. Хазахетахь царна, вохетахь, цара церан дин юккъера дерг ду-кх вай дуьйцуш дерг дуй. Ӏама а ца деш, чу лелхачеран бакъдерг дийцича. Цара шайн дӀа а бахана, иштта елла а духуш Ӏе кху чохь. Я дӀа а бахана шайн иштта хьовса йиш йолуш бу-кх. Ну, церан бала ма бац цхьана а хӀуманца. Представь де, вай хӀунца, оцу пхьармаца. Хьо столетиями а тӀедилла гӀерташ оццул там мы оказались там, действительно, хьайн истори а дӀахьаьжча, вай тӀеэцна а дац иза. ХӀунца я пхьармат юкъа а ваьлла, цо йина йолу трени яц уьш, сам сийна тӀе хиъча, цӀе яьлла царна дуй уже. Хьалха вообще не было даже темы. Ца хаьа, суна-м ца гинера иштта дуьйцуш, цунна хьадоьллуш, цу чу дерг дуьйцуш, суна хезна децара-кх. А вот дера пхьармат хьан гучуваьлча, гуш ду-кх вайн дерг. Дала аьтто бойла цунна. Абак, эца французаш ма аллара, паникмо ю, термин паникмо яц, яц? Паник, паник ю, паник. И ас хьалха элира иза, дац. Миллиардами бу боху уьш. ХӀара цхьа нохчий тоьа царна, дац. Цхьа нохчий тоьа миллиард хам дац царна. ДӀайошу цо церан плотно. Цхьаъ тоьаш ву-кх царна, дац. Хьажа, цигахь бӀе ца веза, миллион ца веза, тысячами ца беза, цхьаъ тоьа царна, цхьа нохчий тоьаш ву-кх царна, дац, миллиард. Студенташ къайлабевлла, оццул Ӏелам нах Ӏаьнна олуш уже вовшах даже дийца а кхин дийца са гоцуш дац, иштта тӀедаьлла Ӏаьнна ма буй олуш, дукха ма бу Турцехь Ӏоховшийна Ӏаш. Церан лафа дӀаели, кхетий хьо? Йоккха удар ма ю царна. Из-под носа явно оццул дуй хьан подтянуть йина, шайн подписчикаш къаьхьа къемат де дина. И раз хьан гучудала доладелчи, Цхьа а вац, хьан вогӀуш вац, кхайкхича а ца вогӀу. Воьдуш лаьттача а воцуш ву. Кхин хӀун дерг ду цара? И хьаста связехь ву со, цӀа болчаьрца, тӀаккха цигахь бовзуш а бу-кх вайн, малхаш иштта, цара буьйцуш а, и дешна нах. Делахь иштта. И Пхьармат вийца а вуьйцу, вовшах кхетча боху. Пхьармат вуьйцу боху. Антитеррор вайза хьуна олу соьга дац. ХӀаъ, иштта. Вуьйцуш аса, олий аса олу. Да, иштта, вовшийн дийцича Ӏаш еш, иштта цхьа дуьйцучу хенахь. ХӀинца цара соьга дуьйцуш верг, соьца цхьаьна хьалакхиъна ву иза, воккха кӀант ву иза. Цо олу-кх иштта. Делахь, цецваьлла ца волуш, иштта, ну, хаьа-кх цунна, со нохчийн хӀуманна тӀера ву я, и нохчийн хӀума суна чӀогӀа дезий, со кхечу хӀумах, цхьанна хӀумах ца веший, иштта. Ас цуьнга иштта дан ма-дарра дуьйцу и хӀума, цо иштта дан ма-дарра боху. Делахь, маьждигехь вовшах кхаьчча, вуьшта вовшах кхаьчча, дешна нах бу уьш, дац, чӀогӀа умный бу уьш, ша Ӏа а ца велла, эли бара цхьана дийнахь дац иштта. Вай, и уццул буьйху хӀума хилча, и шайтӀа хилча, чу а дахана, цуьнга ала ца мега, короче, цунна доказать дан ца мега аьлла дац. ХӀан-хӀа, мегар дац, буьйху хӀуманна хӀуъа кара ма ду, цунна хуур ма ду, иблисал хьа а лаьцна лелаш волу тӀаккха цунна гӀо деш жинаш ма ду цигахь аьлла дац. Бусулба доцуш кест жинаш ду бара, гӀо деш дерш дац уьш, Пхьарматин. ТӀаккха вуьйш хьийна аса цул тӀаьхьа дац. Яц-кх церан. Иштта цхьа отмазкаш ечу дац, ала хӀума дац церан, дац, дийца хӀума дац церан. ХӀара тахана, хӀинца начальный процесс хир вара дац, кхана кхин цхьа дийца ала доцуш дац, ахьа ма бахара бахьа дац, и студенташ тӀепица бовр бу, я цига деша а гӀур бац, кхечанхьа а гӀур бац. И дӀадер ду-кх, и кхана Ӏуьйранна дац. И цхьа вай Вранглерший, Джордансий, Монтаний хечеш лелош хан яц, иштта модный долуш дӀадер ду-кх и дац. Исчезнет это всё. Шен хан йоццуьнан. Фрегат, аша и космос и юьйцучу хенахь дац, хӀинца-хӀинца хоттур ду бохуш Ӏаш вара со. ХӀинца и настолько, хӀинца шуна девзаш дац тӀаккха, оха дуьнен чохь дуккха нах хир бу девзаш и хӀума дац иза. И иштта дуьненан хӀуманна дац иза. А иза Къуръан тӀехь хӀунда дац яздина? Я яздина ду иза, я ца хууш ду иза, я яздина дац. А хӀунда яздина дац иза? Яздина хила дезаш дац и, иза Къуръан тӀехь? Цига аса дебилашна оццул хӀума коьрта чу далла хьекъал ца хилла церан, церан туалете муха ваха везий, кхин сов хӀуманаш дац цигахь, се зударшца муха хила везий. Шен удовольствиш яц овш йоцург цигахь кхин хӀума а дан дац. Ӏалам лаьцна, дуьненах лаьцна цхьа а хӀума дац цига. Хьуна хьекъал тӀекхетийта, тем более. Ну, Абак, иштта, массарна а оха дуьненна преподнести деш, ша долу хӀума яздина долуш, ша долу хӀуман шен-шен маьӀна долуш дац, цхьана дешан дуккха маьӀнаш долуш, тӀаккха цигахь аяташ долуш дац, шорта аяташ ду цигахь яздина. ТӀаккха хӀинца и дуьненах лаьцна, хӀинца иза космосах лаьцна хӀума хӀунда ца язъеш ду цу тӀе? Хаа дезаш дац и? ТӀаккха догӀу копур кестана хаа дезаш ду иза. Копур кестана хаьа иза. И дуьне иштта дуй, бутт эцци боьдий, хӀокху боьдий, иза тахана Теслас, Фрегатс, цара дуьйцуш ма ду и дуй. Цара цхьана хьаъ эцна, прочитать дина ма ду и, тӀаккха цхьана копур кеста иштта дац, тӀаьхьа а ваьлла, лелла ма ву и цу хӀуманна. ТӀаккха царна хууш дерг, аса Къуръанна хӀунда хуур дац? Хаа ца деза иза Къуръанна? Иза тӀехь яздина хила ца деза иза? Мел долу хӀума девзаш дац и Къуръан? Деза-м дезара хотя бы а цара шаьш царно а списывать даш хилча, оцу Торы тӀера, я Библи тӀера, я хьол буддистчера, цу тӀера хьаяздина а цхьа юкъе Ӏиттинехь, церан, они намного вперёд ушли, а церан дерг хотя бы переписать динехь а тахана кхин хьал хир дара аьлла хета-кх суна хӀинца. мичахь гӀовла, север юйла а ца хайна, цхьа а хӀума цара кхин вносить ца дина цигахь. Кхин тӀе Ӏа а хайна, эцчи кайфовать деш, акхарна деревне хьа а вина, кхарна тёркаш навязывать деш. Ер ду, ер гира суна, сийсара ваханера со пещери чу. Цигахь яра элира, важа элира. Аса яздан ца ховш хилий, это я не верю, хьол караванаш лелош, лелла саг, бизнес лелош волу саг как не знает писать, читать. Чё-то маловероятно. Хорошо, цхьана шарахь, шина шарахь. Всё равно Ӏама ма Ӏемий цунна, переводчик лелош, лелхиг ма вац иза. Это просто бала а ца хилла церан даже язъян. ТӀаьхьа уже дӀаваьлча схьа де вай яра, хӀун де, важа де аьлла, иштта, может, тогда начали. Иза гуш де ду. Иза гуш де ду. Хуур ду тахана хоуьйтуш ду. ПӀармаца хоуьйтуш ду иза, дуьйцуш ду иза. И цхьа заметить дина хир ду ахь, Аба. Чу а богӀий цхьацца болу нах. Хьо иштта марехь хилла ма бах, маре вахана ма бах, олу-кх цуьнга иштта, обидеть ван гӀерташ, цунна иштта. ТӀаккха и Мухьаммад пайхамар вац дуьххьара маре вахана, а? И дуьххьара зуда ялош хенахь, маре вахана вац и. Дера ву-кх, дера ву-кх. Хьавалина ву-кх аса, хьавалаве аьлла дуй. Дера ву-кх, маре вахар дац, и дац маре вахар. Суна цхьаькха муха хила деза те? А и га а ца го хӀинца, и обидеть ван гӀерта, хьажахь, хьо маре вахана бах. Эй, шу Мухьаммад ву, догӀу, первый маре вахана. Халиф, чохь вуй хьо? Вац Халиф. Вирд доккхуш хиг вуй, наверное, ламаз дӀадерзош. Ну, пока темы нету никакой. Иштта сайгара даьлла долу гӀалат признать деш, иштта людей я в заблуждение ввёл, шара цӀай бен сближаться ца до шуна вай планетано малхица. Это сближение называется перигелий, ас ма-аллара. И вот интересно то, что в южной части нашей планеты, в южном полушарии, при сближении хуьлу аьхки, а в северном полушарии при отдалении, афелий, максимальное удаление от Солнца, вай малхан ген, вот это очень. Дика хила, марша Ӏойла, хӀун деш ду, гӀардой, могуш ду вай. Марша войла. Халиф, хьалат вай? Ванана, Халифе массо а хенахь хьаллеттеш, цхьа а вариант я эцциг, мандат ю, хӀун ю, пропуск хилла. Халиф, я сайн тӀаьхьара яйтина видео йилла, и Палестине байракх шокхар и чуьйсан дац, хьайла. Притязаний, осуждений, как наши, так и чужие, что Россия посягнула сегодня на территорию Украины, где, можно сказать, на данном этапе, где происходят вот эти бои, столкновения и отвоёванные земли, они как бы в большинстве своём заселены русскоязычными населением, то даже вот эта война, которая сегодня развязана руками России, спровоцированная Западом, то вот эта война и вот эта оккупация шокирует, можно сказать, и Европу, и нас, и когда мы начинаем любой разговор, мы обязательно касаемся вот этой войны, что вот Россия посягает на другие народы, уничтожает, убивает. Ну, и в то же время, когда те же действия, не аналогичные, а в десятки и сотни раз более жестокие, более изощренные, происходят с нашими мусульманскими народами на Ближнем Востоке. Вот сегодняшний конфликт, когда сионистский Израиль изгоняет коренное население, бомбит их бомбовыми ударами ежедневно, ежесуточно, мы видим убийства, и людей как бы убивают голодом, вот этими санкциями, не дают завозить ни еду, ни воду. И получается, те, кто выступает против России касательно войны на Украине, вот именно эти люди молчат в отношении, допустим, палестинского народа. И даже более того, выступают на стороне Израиля. Вот эти двойные стандарты даже среди наших маленьких народов, из которых чеченский народ — это наиболее, можно сказать, большой и на Северном Кавказе самый большой народ, то вот такая двойственность подходов к тому, что сегодня происходит, это как бы не даётся осмыслению логическому. Мы уже и не говорим за этих арабских манкуртов, которые как бы на корню пересекают, пресекают любые попытки даже кафирских стран помочь вот этим палестинскому народу, закрыли полностью границы вокруг, не пропускают ни конвои гуманитарные, не говоря уже о тех молодых мусульман, которые хотят помочь палестинскому народу, жертвовать своими жизнями на пути Аллаха, их тем более не то что не пропускают, их ловят и сажают в тюрьмы. То, что мы сегодня, на сегодняшний день, как бы официальные цифры, которые озвучиваются, вот за год-полтора этой войны 18 тысяч детей, одних малолетних детей только убитых. Мы не говорим за раненых, измученных, голодных, без крова, без крыши, без еды, без одежды. Чисто официальная статистика самих кафирских стран сегодня как бы приводит цифру более 18 тысяч детей. А мы 100% знаем, что за 4 года войны на российско-украинском фронте таких жертв детей и близко нету. Но тем не менее, нам нравится говорить вот за эту войну, а то, что происходит не с нами и далеко от нас, мы любим умалчивать, даже не по причине того, что это далеко, а по причине того, что именно Израиль, за которым стоит Америка и за которым стоит тот же Западная Европа, они сегодня стоят на стороне Израиля, и тем нашим национал-демократам, которые сегодня находятся в эмиграции, им выгодно сегодня защищать Израиль и осуждать Россию. Хотя пропорциональность несоизмеримая. Вот эти вещи, если мы не будем осознавать, называя себя мусульманами, считая, что мы Прямо стаг яц, Бушланг. Стаг хӀу дац, я. Палестине бахьа. Вовшах кхетта, дӀа хӀунда ца боьлху те оцу? 18 тысяч цигахь за всё время конфликта между Израилем и Палестиной ма ца дийна цигахь бер. Цигахь вийнарг 20 тысяч полностью за всё время конфликта Израиля и вот этих цигонов, а цигонаш и Ӏарбоша шаьш бераш бу. Церан юкъахь дийна адам ма дац 20 эзар адам. Бераш, отдельно бераш вай дуьйцуш да. А гарза уллуш ю мудак ша майрал. Хьайн 42 тысячи бер дийцахь, таг йоцу хӀума. Это хьайн къоман. Ара, провоцировать. А, вистхила. Бехк ма биллайш. Салам маршалла ду юха. ХӀара оцу Тюрьмаш чуьра а, массо а меттера а вада Ӏемма а ма вара хӀара дац, разный тюрьмаш чуьра а. ХӀара къайлагӀа иштта шен и техника использовать деш, вахалур вацара цига шен при желании. Царна гӀо дан ваха лууш хилча аьлла бах аса. Кхин цхьа хӀума дара, хӀара спровоцировать бина бохуш бац кхо, уьш а тӀом сацабе бохуш бу. ТӀаккха тем более хӀокхарна гӀазкхашна, Путина шаьш спровоцировать дина хи сацо мегаш бац тӀом. ХӀокхаьрга сацабе бохуш ма бу кхо, спровоцировать бина бохуш буй. Уьш бу кхунна тӀом саций хӀокхо. Цхьа нахана пачхьалкх цӀе кхуллуш вара. Наоборот, мел ду дуьне, папа римский деш. Меллиг тӀом сацабе бохуш бу, ахь массара а бохуш хилча, шаьш спровоцировать дина хи сацо мегаш бац. Ахь нохчашна тӀе, гуьржашна тӀе, Казахстан чу баханера хӀорш. Хьанна хӀорш тӀелеташ бу, хӀорш цхьа спровоцировать дича, хьанна тӀелеташ беш, хӀорш бен ца хаьа белла цунна. Дац, юха спровоцировать, цхьа кхечара а тӀелетар бу хӀорш. Шаьш хӀунда дойту эцца пачхьалкхо провоцировать? Ба, я латта ца тоьуш бу, хӀорш хӀун ца тоьуш бу? Цхьа пустопорожний къамелаш дуй. Да, хьайн нохчийн бераш дийца ахь Путина дайана. Масийтта бӀе эзар стаг. Вайна эца Палестин тӀехь къахета, ну хӀокху наха и шок доькъучара вайна, вай къам дагадогӀу. Вай къам, цхьанно бусулба пачхьалкхо дийца да, дац, и палестинийцам дуьне ду, мел дерг ду, Ӏарбоша, бусулба нах, массара керста нах, Free Palestine бохуш. Европехь, нохчий, Европехь нах бацара. Нохчийчоь бохуш. ООН-е меттиг ю ба, ветеран. Не, алсиш дац, хӀокхахь 300 тысяч нохчий вевин. 40-80 тысяч бераш дайина. Дац, долу меттехь, хӀара полностью за Россию ву, а хӀокхахь против Запада ву хӀара. Муха хеташ просто и ситуация яц. Иза ю Палестине бахьаш, бераш мичахь ду хӀокхунна, дац. ХӀорш иштта нах дац, иракарахӀиттош, и байракх селхана байракх хилларг вари, хӀара санчар елла шуна байракх, бераш тарлуш, дац. ХӀорш бу шуна. Чохь вай цхьа халифас латош ярх, цхьа 12 стаг уже некъа волуш ду, шаьш Палестин дӀадоьлхуш, вы где сидите, что сидите на своих задницах бохуш варх цхьа. Цхьа хӀумаш яц, цхьа нах провоцировать беш, цхьа нах дӀахьежо гӀерташ, да? Ара цхьа гезар ю провокаторш. Цхьа кхинаш дӀахьежо гӀерташ ду-кх хӀокхеран мел долу ма дац. Уьш стенгахь бу те, цигахь хила безаш бу-кх уьш. Цигахь ца хила бакъо яц церан. Нах дӀахьежо гӀерташ, шаьш цига дӀадоьлхуш ду бохуш ду, 12 стаг новкъа волуш ву бохуш. Нах цига хила безаш бу-кх. Но уьш цига хир бу аьлла ца хета суна. Иштта эхь доцу хӀумаш ю кхара. Нах яц цхьа нехан кочара хӀумаш духкуш дац. И багахь ду и дин мел дерг. Эхь ца хета доккха хӀума бац иза. ХӀокхунна эхь ца хета. Цхьа Ӏарбийн пачхьалкхо ООН-ехь йистхила йиш йолуш ма ю мел йолу пачхьалкх. Цхьа йолу пачхьалкх Совет Безопасности хийца а луш хӀунда, кроме пяти постоянных членов, важа пачхьалкхаш юкъайоьлхуш ю цига. ХӀора шарахь. Ну, эца Ӏарбийн пачхьалкх юкъайоьлхуш хуьлуш дац и. Ша иза юкъайоккхучу хенахь, йистхила йиш йолуш цхьа пачхьалкхо Нохчийчу тӀом хьахийна а бац. И хӀума хӀунда ца дуьйцу хӀумано, а? Хьо нохчи ву бохуш хилча, и хӀума хӀунда ца дуьйцу ахь нохчийн къам, а? И бусулба нах мел дерг. Вай бусулба буй баций ца бохуш, нохчий байна къаьста а ца бина. Кегий бераш тӀехь дайа деза бохуш лелла бу-кх гӀазкхий, хӀунда аьлча цара баккхалчу террористаш хир бу. Зударий байа беза, они рожают террористов бохуш лелла бац гӀазкхий. И хӀума хӀунда ца дуьйцу ахь? И Ӏарбой бийцар бош ма бу уьш. Эхь ца хета хьо нахана бац, хӀокхара и мел дуьйцу, хӀорш мел боьху хӀумаш ду бакъо. ХӀорш мел боьху, хӀокхара и хӀумаш мел дуьйцу, лицемерить деш дуй. Кхана кхин эхь ца ечу кхин хӀумаш дуьйцур долу стаг ву кхунна. ХӀунда аьлча шегара дуьйцуш воцу дела дуй. Шегара дуьйцуш волу стаг, и шегара даиман цунна цхьа къамел хуьлу, галваьллехь, галваьлла а волу цо. ХӀорш шайгара дуьйцуш бац, хӀокхара хӀуъу дийца мегаш ду тахана. ХӀа, цхьаъ дийца эллина, кхана кхин дийца эллина, цара и дуьйцур ду, кхин эхь ца ечу. Стага шен хетам бо, шун долчо шен хӀума дуьйцу. ХӀара къанъелла хӀума яц, ветеран, хӀара хӀума йий? ХӀара оцу боху сайшун, го баьккхина ма ю Ӏарб пачхьалкхаш, бусулба пачхьалкхаш ма ю, уьш манкурташ бан. Хьо мичахь хӀу хӀотто волу кхин хьо дуьнен чохь да а дац и? Цига гона да а дац, цхьана меттехь а дац, хьуна хьайх признавать деш ду а. Хьо мичахь хӀотто волуш ву? Хьай Турцехь хӀоттаде хьай, хьо дитахь нохчий. Цунна бац дера, цунна бусулба ма бац нохчий байина долу зукурш деш, мовлидаш доьшуш дац. Свобода или смерть бохуш, арабевлла болу кӀентий, уьш вуьйцур бац дера, ветеран. Уьш бусулба ма бацара. Кхетий? Уьш жахӀилаш ма бара хӀокхеран. Кхетий? Цундела ца буьйцу. Цундела ца буьйцу, до хьаяйтина статья тӀехь дийца аьлла, хьа а дуьйцу шайн дац. Каситлицкий вари, мила вари до? Первый тӀемаш тӀехь до, АллахӀ дуьхьа тӀом бинарш боцуш дац, уьш цхьана хӀорш бара, важа бара бохуш дац. Во, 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 ваша махкан дуьхьа тӀом бина болу нах бац, хӀара ву-кх Саситлинский, нохчий къестош ву-кх, АллахӀ дуьхьа тӀом ца бинарш буй, иштта буй, вуьшта буй, хьо мила ву, ва мукъане нохчий къесто белла болу эзаршкахь? Шу суьйли хӀун ду хьоьжуш Ӏийна долу аккха? Шу хӀун ю хьежа хьоьжуш Ӏийна, суьйли ю шу къам? Тхуна дуьхьал шайн зарплата ло бохуш, тхуна дуьхьал тӀемаш беш хила болу нахана хӀун олу ахь? Шу мел ву суьйли хьежа хьоьжуш Ӏийна ма ву тхуна? Тхуна тӀехь сом доккхуш. Тхан цӀий Ӏенаш чу даьхкина долу. ХӀара до иштта бини, вуьшта бини, АллахӀ дин бин бац, иштта ду, вуьшта, хӀара хӀумаш яц. ХӀокху паспорташ ду кхин тӀе. ХӀара къотӀалгӀайна хӀумаш яц. И паспорт мах пайда боцуш бохкуш. Иза вай кхин паспорташ дохур ду, Дала боху. Сайн дара и паспорт, окхара хьаэцна соьгара. Ара интервью лучена. Им оьшуш дацара. ХӀо иштта, цуьнан мах хиъча, цунна и паспорт ца оьшу суна. Вайн Дала мукъалахь кхин паспорташ хир ду. Ваьш хаза дац. Иштта хӀума шу кхосса, да, цунах дина, цига бан гӀерташ бу, кӀентий ца бохуьйтуш бу. Да, дуьйцу тхо, къамел ца го. Суьйдичо, суьйдичо, дуьйцу, АллахӀ. А, вистхула. Нечистоты. Суьйли мах хадош, Дела дуьхьа бина балха буй, вуьшта бина бац, баций бохуш, суьйличо къаьсто. Ваьш тхуна тӀехь динарг дийцийша, тхо ший тӀом боьдучара, тхуна тӀехь соьмаш дохуш, шайн бахамаш беш, шу Гаджиев ваьра уьш бийцийша. О, Мартан тӀехь вийна, уьш лела хӀун ю, хьа? АллахӀ дуьхьа. Баьхна, цундела дуьйцу, валлахӀи, дуьйцур дацара хьуна цара. ХӀун дуьйцу? Дуьйцу мегар долу дела, дуьйцуьйту дела. Дуй, хӀокхара сабар даьлла аьлла. ХӀокхара дуьйцуьйту дела, дуьйцу-кх. Цунна тӀекхочуш шорта нохчий бу, дац, шорта нах хир бу цунна тӀекхочуш. Иза машка, иза хьуна хир хьаре, дац, кхин дуьйцур дацара хьуна. Хьарматица къуьйсуш волу цхьа Ӏарбо хӀун яра, цхьа ара чу гӀерташ, вогӀанаш еш цу хӀунда йогӀу вогӀу? Нохчий буй шена хьесталуш, цара ойхьаза ваьккхина дела нохчаш. Цо и къамел дийр дацара хьуна. ХӀунда аьлча цуьнга хьара бойла, ойхьаза бойла, нохчий болу дела къамел деш вара хьуна. Иштта хьармати хӀунда де ас бахьа кхуза ю кхара Ӏарби. ХӀо зал чохь бу кхуш. ХӀокху зал чохь курд вай, Ӏарб вай. Со царел мелла вукху ву. Суна ца го, хӀокху чохь лата хӀорш кегий бу мелла бац. ХӀорш хӀун ю? Зал чохь бу, ас арахь беш ца буьйту ас. ХӀокхарах цхьа нах хила лела дуй? Ойхьаза боху. Ойхьаза баьхкина. Палестин, Палестин. Шайн латта дуьхьа белла болу. Ай, цо, шайн латта дуьхьа белла болу нохчий бац. Цхьа Саситлинскис. АллахӀ дуьхьа белла бацахь, цара лелийнарг аьрна дуй, хӀара дуй, вай. Хьоьх хӀоьттича лело дезаш ду цара шайн махкалар беш болу. Ас бах, хӀара шуьйли шу хӀун деш дара, тхо хьежа хьоьжуш Ӏаш. АллахӀ дуьхьа хилча, цу хьан хӀунда ца дара тхуна АллахӀ дуьхьа гӀо дан? Ай, хӀаза яххе хӀара хӀумаш. ХӀара Абу Цамзари, хӀара хӀумаш, уьш иштта и балтат деш, Ӏийла балтат ца дича, уьш ба бац. Уьш бац, къамелаш ца дой, уьш ба ма бац. Абу, хӀара Самзинца къамел ца дой, цунна цхьа сом ахча хир долуш ма дац. Цхьаммо цунна сом лур ма дац. Тахана цунна сом мичара ду, балтат мел ду, цхьа финансировать деш хӀума. Цунца вай къамелаш ца дой, цунна цхьа сом лур долуш ма дац цхьаммо. Эца нахана дӀаболу церан боху, къамелаш ца дой церан, всё, дӀабе. А болх болу нах уьш бац, и хьалий вахьийта а лур вац. Цунна дог бохур дац, хӀинца цу ма ца дина волу стаг вуй цу. Цунна болх буй, балтат дара. Ца бах, дац, цӀаммо хьахам ца до цара. Вай дойчу хенахь церан президент, церан хьалхаяьлла балчу дигваш, лум Арафат боху, Ельцин хьан юккъе обниг боху, леш боху ма варий, дац, внутреннее дело боху. И ца бах, и. Цхьаъ хӀума дац. Кхин хӀума ца, и шайга цигахь Хамас, шайга гӀазкхий, Москва, и седьмого, и движение, шолгӀачу Москва баркъ, ша беге, дац. Церан бен ма бу. Уьш цхьа бусулба. Талибан ма ю уже цӀа. Цхьа бусулба дин яц, цхьа хӀума яц, хӀун дийр ду вай? ХӀинца цара Абу Цамзар хӀун дийр ду? ХӀинца кхин цкъа джихад дай вай, джихад дезар АллахӀ дуьхьа, джихад дай вай аьлла, дац къоман, кхин эхь ца хеташ, оьшуш далах дац. ХӀинца цкъа джихад вай тӀедиллина ду, джихад дийр ду вай аьлла, дац, хӀинца кхин цкъа дай вай аьлла, дац. Кхин эхь ца ечу, эца къомо хьоьгара болу бала, Ӏенар долу цӀий. Нах буй шайн сингаттамехь, балехь хир буй, цхьа хӀума доцуш. И джихад, дац, и хьехамаш ду кхаьра, и джихад деза ду. Велларг шахид хилларг, юха дуьнен чу ваьлла, юха шахид хилла. И джихад хьан-хьанна луш дац. Шен да Аллах дукха безачарна бен и джихад луш дац, нохчийн къам Аллах шен дукха деза дерг ду и джихад бохуш, и хеза ма дай вай. Представьте, цхьа нах леш бу, хьийзош нах бу. ХӀара цхьа стаг вахьа а хиъна, цхьа нахана хьехамаш беш бу-кх. Догу хьийзош нах бойуш бу, кусокаш йохуш. Доьзалш бойуш бу, хӀара вахьа а хиъна, Аллах ву. ХӀара шен нохчийн къам дукха деза дела, делла ду вайна хӀара джихад, представьте, и хӀумаш дуьйцуш болу нах могуш бу эр ду цхьамма. Эцу къомаца бала буй цара. Цара кхин юха дӀаоьцур ма ду вай, совгӀатана делла ду аьлла. И хьехамаш церан хийцалур болуш ма бац. Оша иштта буьйцу шу, боьха хӀумаш ю, шу къомаца бала бац, гойжанаш кхин атта дахьар ду. Цундела шу джихад некъа тӀехь белларш тхан геройш хир бац шуна. ХӀунда аьлча аша юханехьа джихад дан деза аьлча, чу а беанаш, тӀам барх бу, шу ца оьшу шу тӀом хӀума, тхан нах байа а бойуш. Шу героизм оьшуш яц, шу ялсамане дан гӀертара. Шуна Аллах тӀедиллина, Дала тхуна тӀе ца диллина. А ду, ахьа хӀумаш ма-дарра дуьйцуш ца хилча, хӀара обу хӀума цамзар ю хӀара хӀумаш. Аса бах, вон Ӏаш ма бац, уьш гуш ма ду вайн. ТӀаккха метташка уьш муха Ӏаш бу, ган ма гиний вайна. Уьш меца Ӏаш ма бац. И къамел ца дича, царна яа хӀума хир яц. Уьш къамелаш дан дезаш бу. Магомеде грабить дан ца дича, Магомеде хир яцара хӀума. Магомеда грабить дина. Грабить ца дича хир яцара, къахьоьгар долу дерг Магомед вацара. Сом долуш хилчахьана цунна йоккха зуда ю, мига бераш долуш. Ца ялийна цо, къен зуда ца ялийна. Мел баккхий, Аллахьан хьалха мера хир бара цунна шена. Хьалха хӀун ду? Ехаш ерг берашца. Гуш ду кхунна? Ял ца йина, маре вахана, ветеран, маре вахана. Маре вахана. Итак. Вицхила, ветеран, чекхвала. Валла, валла со. Со хӀинца стенна цецволу хаьий хьуна, ветеран? ХӀинца хӀокхуьнан ваша а вийна, гӀазкхи вийна кхин дац. ТӀаккха таханлерчу дийнахь иза гӀазкхаша полностью охьа а таьӀна къам дац. Шена луъург оцу къаман тӀаьхьадерша лелош ду-кх вай. Вай цхьа оцу Абу Хьамзе, цхьа кхин наххий, цхьа дайина наххий, цхьа хӀун динчохь хӀара диний бохуш, и хӀумаш дуьйцу хьол тӀехь вуй и ветеран, дац? Вайна тӀехь динарг, тӀехь лаьтташ дерг и хьайча, дац, примерно. И вай хӀума Ӏада а дитина, и цхьа кхин нехан хӀума дуьйцуш, странный хетий хьуна, ветеран? Маьрша довлий, цара и бохкабелла, и Удугов аьлла, хӀорш цхьаъ ма бай, и бохкабелла, и дина болу нах буй? Кхара оьрсаш хьекхна и дина, и спецслужбаш бохбина, и мел долу кего дезар долуш, вот эццахь и дин гучудер долуш ду-кх, мел боьха дин ду и нах буй, и дин тӀе операци деш, и эццахь и боьха дин дац. Хьан мел деш и болх беш хилли, нах и дош, мел хӀума лелош спецслужбаш бохбина, вот хӀара веара джихад бохуш гучуйр йолуш ду-кх. Дала мукъ лахь, вай къам маьрша а девлла. ТӀедогӀий? Вот и мел йолу боьха хӀума яц хӀара Абу Цамзи, хӀара мел хӀокхо догӀу муха динера хьадуьйцур догӀу ша питаш. И мел йолу, и Бараваьр хӀун лелийнера, Ахмадов, и мел долу дийца йиш йолуш хир ю. Вот хьалий хӀокху наха хьажахь хӀара джихад бохуш вай, хӀара спецслужбаш вай тӀехь лелош хиларг хьовсийша. ХӀара мел йолу, къоман зе дина болу нах, хӀара преступник, хӀокху кхин цӀа хӀокху чохь цхьа маьждиг мегар дац аьлла, эцхьалла бохур бу-кх нах. Цхьа маьждиг мегар дац, хӀунда аьлча цхьаъ дита ю и хьехамашца нах эву, цхьа хьуьжар йита мегар дац шуна хӀокху чохь, хӀунда аьлча хьуьжаршкахь иштта дӀадолалуш дӀахьо цара, и хӀума дац. Хьуьжаршка гӀоле юха кхечара хьан иштта тӀаккха иштта конце доху. ИГИЛ хуьлу иштта. Цхьа маьждиг, цхьа хьуьжар йитар йоцуш, эцхьалла адам дуй, кхетадой вай. ЦӀа и нохчийчу ког боккхур бац кху. ХӀорш хӀара мел боьха хӀумаш хӀокхара, ма-дарра хӀокхара къоман диъна тӀе хӀумаш дуй, хӀокхара къомаца бала ца хилар дац. Йохкайира мел ю. Дала мукъ лахь, тӀедогӀур ду. О, нахана эхь хетар долуш ду, и тахана уьш дукха боху хьайга, Ӏедал ду, ахча а ду, Путин ву тӀехьа. ТӀе таӀ деш маьждигаш ду. Тахана ницкъ бу. Но ницкъ собар аьлла, стаг бакъ хуьлуш вац. Ницкъанца юш яц бакъало. Бакъ хилар дуй. Дисалш. Ацун ваша эцциге Эмират меллиг объявить дайтина. Всё. Мичахь ву хӀунс? ДӀавахана-кх ас. Бохбина вал ма ваьлла. Мичахь ву? Да, всё, яра иштта йош, дӀайоху йолуш ма ю. ДӀа ца яха, цхьа вообще шаьш бу-бац а ца хоуьйтуш, Ӏаг йолуш хӀуманаш ма ю уьш. Никогда цӀа а баьхкина, Ӏаг болуш нах бац хьуна уьш. Дуьххьара и болабелла тӀом нохчий маьрша ву аьлла ду, и тӀом ма хӀокхара подменить бира чӀогӀа. Аккуратно, да, аьлла, подменить бина, цунна хӀумма доцург а дина. ТӀаккха и маьршонна белла болу кӀентий бац. Уьш цхьа сосетинский смаларш, уьш списать а дина, хӀара шолгӀа тӀем тӀехь кечбина цхьа пекъарш бац. Хьекъал доцуш, эгӀа а бина. ЭгӀийна ма дай, къа ма дай эцу берийн. Шайн церий ду, церан дайш, ненош йиш ма иза. И бераш, эцу идеологица, Дагестанца кхуьйсуш, цхьа кхуьйсуш дац. Шахид хилар деза ду хьуна, дуьнен чу ваьхна а дан хӀума а дац, дуьненан мах бац бохуш, и бераш дац эгӀа а деш. ТӀаккха действительно вукхунна шен валар волий бан, юха тӀаьхье хьуна и гураш а буьйцуш. Имаш хеза ма дай, хеза дацахьара. Ас сайгара дуьйцуш ма дац, суна сайна хеза имаш цара дуьйцуш дац. Цхьа валар дуй, деза, валар, ва хӀума кхуллуш ву те таг а. Доьзал кхолла, цхьа хӀумар кхуллуш вац, цхьа валар бохуш, и хӀумаш я, и туьйранаш юьйцуш. Вай, и Магомед, велвелира сразу, шахид хила, ши жилет, это бронежилет ца юхуш, шен тӀе, и хӀунда ца велти сразу? И шен ваха ма гӀиртина, баш хьабо. Ши жилет хӀунда юхуш ю цо, шахид хила вал лууш хилча, ба? Лийр вара-кх Магомед, ши бронежилет юхуш волу тӀе ба иза, иза-м ца хила вал лууш аккха. Дера ца хила-кх, ши жилет тӀе юхуш волу таг вал лууш вац. И вара-кх вала везаш, АллахӀ дуьхьа, первый. И ша ву-кх, вала ца лууш волу таг ву-кх, и нах кӀел а кхуьйсуш, дел ву-кх. Я 20% хьа а оьцуш. И вара-кх первый вала везаш, и вара-кх. И вара-кх первый вала везаш. Акха лелларг ду-кх, кхин цхьа а ма дац. Эцу халифехь хила езаш ю аса, пасна хьалха ладуьйгӀира вай цуьнга. Первый тӀом болчу хенахь, вай хила йолу лозунг, цуьнан къамел ду-кх хьуна. Шахада или смерть яра бахара-кх цо, вай ладоьгӀа-кх цо, чохь дац. Свобода дӀа а даьккхина, оццул пуьчаш-буч боьхо муькъе дац, шахада или смерть ю бахара-кх цо, дац лозунг. Шахада ю, масала, цо вайна, дац. Вай эшарш ма ю вай цигахь, свобода или смерть бохуш. Не, иштта ю-кх, цара, вайн, вот цара, а моменташ, вай цхьа гӀорчӀ аьлла эшарш йолчуьнга тахана нашийчаш хӀоттай ма гойту цара, кхетий хьо вай цхьа. Белха а белхаш, бая, белха а белхаш. Палестине бахьаш бу, вежарий дӀа ца бохуьйту баху, дийна нах бу, дика ду, дийна нах бу тахана. Нах мила бу ховш, иштта ветеран санна берш кхин а бу. Шен къоман бала балахь, цхьа хӀума хаьа суна, шен къоман бала балахь. И шен къоман бала боцуш болу нах бац. Цаьрга эшар ца лоькхуьйтуш, сабар дел. Ӏад эл, туьйра ду. Аша лехка йолу эшар. ХӀай къоман тӀехьара эксперименташ, оха кхин ца йойту шуна ала. Ца Ӏад Ӏай вай. И нах Ӏийр ма бац шуна, цара нах эгӀор бу шуна. Цара спецслужба болх беш, цаьрга ахча а хир ду шуна, цара провоцировать, нах и дош, цара сом доккхур ду шуна. Къахьоьгуш цара сом доккхур дац, уьш къахьоьгур болу нах бац. Цара ахча деза, и мел ю, и хӀумаш, и тӀехь нах хӀитто, схьа хӀитто, дуккха ахча ду царна дезаш. Цара къахьоьгуш, цхьа заводехь, фабрикехь болх бина, цара цом-ком вовшахтухур дац. И къам цаьрга кӀел кхуьссур, цундела хӀара нах Ӏад Ӏай, вайн хӀара баланаш тӀебогӀур бу шуна. Эца Ӏад Ӏаш болу нах бац, уьш кхано баккхий бийр бац, и царна ца дахьте бераш тӀедогӀур ду шуна. ХӀунда аьлча хӀара боьха хӀумаш тӀедоуьйтур долуш ду шуна. ХӀокхеран идеологехь маьрша кхаьртаг вахуьйтуш вац, я шаьш ша бац маьрша Ӏаш, я кхин къаьмнаш кхаьрдуьйтур долуш дац. Бале тӀедогӀур ду шуна тӀаьхьенаш наха, Ӏад Ӏа йиш яц шуна. ХӀара боьхалла гуш бай вайн? ХӀара вайн бохуш болу дин ца хилли гуш ду вайн? Цхьа ламаз мархий бохуш, вай ми цхьа ламаз марха болу цхьа ду бетта. И ламаз тӀулган деш ду. Эцце вирзина. Ба, дӀабаккхий тӀулг, всё, и тӀулган дӀаболи, цига цхьа дӀаверза, схьаверза дуьсуш хӀума дац. ТӀулг дӀабоккхий. Хьо хьан мича вирзина ву аьлча? Цхьа хӀума дац цигахь. Цхьа направление, хӀун направление, мича направление? ХӀун направление боху, куд ду бусулба дин? Направление. Направление шу Делах тешаш метте. Ну, Аллаха направление, хӀунда аьлча Ӏарби махкахь тӀулг бу. Принявшая ислам последний... Я русская, принявшая ислам, последние годы проживала в Чеченской Республике. Я была покрыта подобающим для мусульманки образом, но в последнее время сняла хиджаб и начала своим поведением нарушать традиции и обычаи чеченского народа. Поэтому я приношу свои извинения за своё поведение перед чеченским народом и сообщаю, что покидаю республику. Ну, прошла любовь, завяли помидоры хилла цунна. Тера ду хилчох, ламо, тера ду. БӀе лакхван устагӀ, ялан, зудий ду кевай. Хиджаб нохча духар ду мотт тӀехь, совцуш бац кхуш. Дац де, дац. Аш чубалин болу Ӏарбой духар ду-кх. Хьо русский, хьо нийса ца еана, хьо до Ӏарбой болчу гӀо. Цигахь цара тӀаккха дӀавоьжуш, дӀагӀур ю. Царна хьо тӀаьхьа яла а яца мегар ду хьуна, Наташкаш нийса как раз мода бу хьуна цигахь. Хьо санначарна пляжаш ю хьуна церан, шайн берзан цӀена лелаш. Хьо санна кефиркаш, меттигаш ю хьуна церан, шайн кийча ю хьуна. Начала нарушать традиции чеченского народа. Чеченский народан традицияш яц, мусульманский традицияш. Иштта тхуна втирать ца еш, и диччи, ялччи вай цигахь дийци. И гӀазкхий безаш волу и гуьржи юха хьан ца веара? Методичка хьан вану? Наверное, кхин юха вайта кхочу ара кхуьссура аса бу юха. Чересчур ген лира. Кел методичка вану? Удав сан спокойно. Удав сан спокойно вала, Ибрахим чуьра ма ваьккхира цо. Ткъа гуьржи вара со вон, что это? ХӀинца еша карор ву иза, связи волу, дика хан болу дийча. Короче, нормально вара, дац, шен понятиш йолуш, дац, шен мостагӀа мила ву хаьаш, Сталин шнур юй хаьаш, бусалба дара цунна. Юха и цхьа гӀазкхий, цхьа простий маша ю иза, дац, иза мила Латвийра ю, иза ду, цкъа Россия хилла яц. Всё равно бу уьш цхьа шайн хӀуманна тӀехь, и гӀазкхий бац мичара балахь. Иза ю иза, но цхьа шу даьллачул тӀаьхьа вообще хийцавелла ган везара шу иза, ну, и 9 мая, шайга поздравлять деш, и шайн хӀинца хӀума дуьйцуш долу хабар дац, точь-в-точь и хабар дара-кх суна дуьйцург, ну, Алла ма тарвелла хьо бохуш. И цуьнга просто некъахь волу де, хатта йиш йоцуш, Ӏийса, и цхьа гӀазкхий зуда ялийна валахь, и гӀазкхий йоӀ Ӏаш валахь, и хӀума дара цунна хьакхаделларг иза, иза гуьржи валахь, мила валахь иза кӀантана. Цо действовать ма до, амма хӀо, цу тӀехь къамел дац цунна. Цу хӀуманна тидам бина хьуна аса, иштта метишка кхин ду хили, чӀогӀа хьуна уже хьо церан агӀор вуйлахь, они не решаются, но хьуна го къовсуш дуй уже церан дийцар муха ду. Цхьа гӀарчӀ аьлла, хьаалар юххе а зуда нислахьама, тем более вилет да цара, ша хилча иштта, да, да, хӀаъ, дика, яр ду, яр ду бохуш къамел да цара. Ховцала къамел дац цунна тӀехь. И телевизор ю, и йоккха колдун ма ю, и телевизор ма дан дийча. И массо а гӀазкхичун, да, цо аренца болчохь уьш ду, и массерий чохь строго и российский телевидение ю, церан круглосуточно гонять еш. ТӀаккха и цара хьакхавелла волу таг вуй, тӀевахана валахь уьш, чувалийна валахь, муха далахь, обязательно из телевизора всё-таки влияние подвергать еш. Цо деш ду хац, и муха, и колдовство тӀекхуьуш вац, церан муха нисло. Колдовство цӀий чохь ду церан дуй, крепостные, цундела это редко дуй церан иштта цхьа муха ала, даже цхьа вайна юкъе Ӏийний цига хьалакхийнарг отличаться деш, заметить ца дина, вроде ши гӀазкхи ву олуш, вай цӀахь Ӏийна ши, обычно беш ши, царна юкъе а даже йоккха разница хилла-кх. ХӀинца вай цӀахь хилларш буй, раз аьлла, дӀабахана берш. Кхин а хьол Москва дӀакхаьчча олуш, цхьацца уже хьан гучубийлаш. Массо а иггур лакхарца ФСБ, полковникки, подполковникки, майорри кхетий, вай цӀахь Ӏийнарш боху олуш. Халиф, цхьа видео йиллур яра аса хьайна яйтина. Цо а дийцина долу а хӀума а Гамсахурдис действительно йиний те а заявленеш? Абхазцы там, Суна ца хеза. Амма цо тӀе ца кхуьуьйту ду хьан, али со йоккха загадка хилла суна тахана, и цо дуьйцучун ладоьгӀуш. Гамсахурдис иштта заявленеш йина хилча, и тӀаккха и цо провоцировать бина хилча, и тӀом, и шадерг, тӀаккха юха и ахри ю Нохчийчу хьан муха вало и, нагахь санна вай Грузина дуьхьал далахь, за Абхазию топить деш вай далахь, и цхьа вообще со тӀе ца кхуьуш хӀумаш ду-кх и цхьа, да, и хӀун ду те, да, ма чӀогӀа цхьа лабиринт ю и, а. От его имени бохуш цхьаъ дина, я этому верю, специально раскачать. Ну, эца Донецке, цига санна хуьлуш дерш, Украине, вай цӀахь а примеры есть. Ну, цо явно, цо ша иштта динера бохуш заявлять деш хилча, цхьаннахь YouTube чу, цхьаннахь йисане юйте, лехча каро герите. ГӀазкхий бу аьлла, юкъа, Абак, гӀазкхий бу аьлла, кӀур кегош беш, дукха кхин ца гина суна, дукха хьежа-кх со шен. Ва, ахь хӀун дийца, иштта саг вай тӀе а эцна, иштта лело а ма вац, эса. Суна даима дуьйцуш муха дагадогӀу, и Шеварднадзе вац, цо власть свергнуть йина Грузехь, Гамсахурдигара власть хьаяьккхина. Юха, короче, и геноцидит а волавелла абхазаш бац, тӀаккха абхазаш ю грузинаш геноцидит бан буьйбелла, юха иштта тӀом баьллера цигахь, тӀаккха нохчий, короче, хьалха цигахь вайрса, и хунта ю цигахь, и дӀайолаелларг, незаконно вайрса свергнутый власть ю, тӀаккха абхазаш, короче, за независимость гӀо дан деза аьлла баханера бохуш. Ткъа иза кепара логика яра аса коьртачохь выстроить йина яц. Ну, тахана и къамел шайн некъахь вуьйцуш ладуьйгӀуш вара со. И ещё при Гамсахурде дӀадоладелла дара и аьлла дац, вайн дела. На самом деле, иштта дара иза, дара, суна там даг ца догӀу, муха дара иза. Иза ас чичи При Гамсахурде дӀадоладелла дара. Гамсахурде дӀаваккхача чӀогӀа лелаш бара уьш. ТӀаккха важа Абхази отделиться дийр ду элира ша. Но Гамсахурдис тӀом ца болийра. ТӀом болийра Иоселиани вара, вор в законе. Иза-м и вара, и цхьаллица йиллар иза-м. Вай шо дийца бал, сийч россиянаш дика бу бу. Ша цхьаллица йилла, мажег вац. Иза-м Абхаз цхьа хилийтира вай, да. И цилшан хьалъеса. Йоккха майдо, денций чохь ву шуна. Ламар, и ша Нохчийчуьра аьлла бацара, и ша Кавказский цхьа хӀун аьлла дина, даг ца йогӀу суна точно, иза хьажа ца хьажа. Цигара цхьа добровольцаш бара, уьш массо а меттера дӀаоьху. Именно Нохчийчуьра аьлла бацара и нах, да, уьш полностью массо а меттера добровольцаш бара, уьш цига оьхуш. Цхьа конфедерация хӀун аьлла дина аьлла, цхьа движение. Да, конфедерация горских народов аьлла. Цхьа движение яра. Иша вайна иша кхиберш цхьа добровольцаш бара цига. И кхоьллинарг конфедерация, кхоьллинарг ФСБшник. И конфедерация кхоьллинарг ФСБшник шера. Ну, цу вайна КГБшник букъаш. Автобус хьалха йохий, хьалха машенаш йохий, догӀу цига дӀакхаччалц дӀабуьгуш бара, да, милиция. Иштта кӀур бара цига, кегош. Да, границан дегӀа болуш шайн, цунна границе подъехать, герз хьадаа, герз далой дегӀа болуш. ХӀунда цо олуш мем кхин суна-м ца хеза, именно цо иштта давайте валите, да. А, и ца дац. Дерах цо дуьйцуш дерг. Цо хабар дийцар, цо йийцар, цхьа а хӀума йийцар, вац, цхьа а хӀума тӀелоцуш вац, цо-м вай. Сталин эццахь Гуьржийс тӀекхосса гӀерташ вара, ша долу бехк вайна тӀехь лелийнарг, да, шен дагахь. Ва оццул аш параллельш яркош ша дуй, дагалаьцна ца дан гӀерташ. Не понял, хӀун яхь динарг чӀогӀа дуй, къовцаллийра, къовсам. Уьш хӀун бийца аша, уьш хӀун, гуржий, половина перший, половина туркший хьабуьйлу нах бу. Вайнигаш ма бу и, Сталин хулийта ваш, кхидерг даш, вай къамахь бу бохуш, мотт бийцаш. ХӀара-м цхьа, хӀу ю цо, шу мила ю цхьа кхучахь? Къамел динера кху. Вайчара даш, ца хеза шуна? Стол тӀе дӀа а хӀиттош, бая. И доцуш мел дукха ду хаьа уьш. 70-х, 80-х годах, сколько я помню, жимолша. Сталина, къонах сагар бохуш, нохчий барх шорт бу бохуш, шаьш нохчий бу бохуш лелаш. Сталин хьан везар вайна бохуш. Верно, цига вайца высылки хилла хиг бац олуш вайчарал хьакхавелла. Хьакхабеллехьа иштта. Высылкахь хилларш бу, высылкахь хилларш десятникаш бара дукха берш. Да, аьшпаш битта бац ас, суна-м ца нисвелла, сан поколени юкъе иштта цигахь Сталин везаш саг вуй, я не встречал, ца хаьа цхьа узких кругах цара хӀу кегина. А момент тера юьйцуш, Берис йина, короче, Каспийский, Каспий цу чохь утопить бе аьлла. Аса цхьа реза оцуш не подписал аьлла, а хӀума а хазийнера суна хьалха Сталинс. Ну, цуьнга оза безам болуш саг ца нисвала суна-м. Хиг бу, ва тахана а бац олуш знани, хьажа, эццахь а хайна, козёл, хӀу юьйцуш ю, оццул нах байина, бераш дайина, хӀун аьлла, Палестини, гӀаьскхи, аса пропаганда а цара Западо диний бохуш. Яра санна йолу цхьа гезар хилла хиг ю-кх хӀета. Абак, иза-м полностью вай чеченский, нохчий и республика, и аннулировать дина, без права на возвращение, полностью, с концами дӀадахийтина ма дай вай. Цигахь иштта бисмилла, бисур бу, леш дийр ву, биснарг эцна дӀа а бисур бу аьлла, да, дӀасабойр бу аьлла. Полностью, дуй, аннулировать дина, ша йолу иштта ма дуй хила. Без права на возвращение. Халиф наб кхетта. Хьавеана. Халиф и мажег, любитель русского мира вилла, мажег. Нехан хӀу бехк бу, хӀокхара хӀара дуьйцуш хьо, хьовсий? Видео хӀу тӀе хьовсий, вообще хӀу тӀе хьовсий. Вина, это наша вина, дуй, это не ихняя вина. Это наша вина, дуй, потому что, когда ты говоришь о народе какой-то, дуй, русский народе, мы скажем, дуй, и мы говорим сразу, есть плохие, есть хорошие нации, есть, нет проблем, там тоже есть хорошие, примерно верующие, верующие. Давай, что, цхьа образование есть, русский народ, да? Ну, когда ты заходишь их в комментарии и смотришь там, какие люди, читаешь ты, они вот это самые хорошие люди, они блогеры будут. Вай бехк бу бохуш, первый хаза, мы сами, мы виноваты. Рамзанас аьлла дац, Рамзанас аьлла ма ду иза, вай бехк бара аьлла. ХӀокхуьнца дац. Законно долу, да? Адам мехкарий тера ю, сауна дац вахана, дуй. И дукха цара вайн дина. Ас гуш ю-кх цуьнан бат юй, уже гуш ю-кх ас вуьйли бат юй. Просто суна-м ца хаьа. Насвай яра хьуна багахь, аба, багахь насвай яра. Ер, ер. ЧӀогӀа заметить ма сразу. Не, хьажа хӀунца. Это хьаяхь шу, муссу не то что 400 лет хӀетта хиллаша вайна тӀе кхуллуш хьаяхьаш ма юй цара историю, вай цӀерачара оадаш. Цара аьлларг повторять деш ю, яра гезаре ю. Поколение хьалкхиош ю-кх цара, аба. Коьрта чохь ду. Да, вот да. Бусулба дин ду, маьждигаш деш ду, Къуръан хьалхо, мардух, важа ву, нормально ду, ша дег дац, это, иштта хьал ду-кх вай, да. Къол дуьйцуш шайн нохчалла ду, кхетий, нохчий ду бохуш. Адо прицеп тӀе хьалаваьлла, зудчуьнга, майрачуьнга а ца хоттуш, дац, жихӀаде арадолу бохуш, фарзал Ӏайн ду шуна бохуш, и гац гойтуш цхьаьна, это, уьш дӀадаьхна. Уьш дӀадаьхна. ДӀадохуш вечно боцуш дуй, ховцалг ду. Попользовались. Путиниг делла хаттар гира шуна, кого ты там больше, кого ты не можешь простить, аьлча. Предательство бара-кх цо. Йорш предатель шуьйла ца ховш ма вац аса. Цундела цара дӀа а баха-кх оха, кхетий. ХӀокху дуьнен тӀехь шен мостагӀчуьнга а ваьлла дац, шен къоман тӀе хӀуьттуш волу стаг вац, хӀокху дуьнен тӀехь цхьа меттиг яц уьш нах хеташ. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьа меттиг цхьана дена хета а ца хета, хетта а вац историяхь. Хабарш буьйцур ду. Бахар Ахмад-Хаджи спас народу, он такой хороший человек, туда-сюда бохуш. А кхечахь вопрос делча: не могу простить предательство, бара. Предатель. ТӀаккха йош хӀун ю ца хо, Ӏалей хӀунца? Предатель, хьуна цхьаммо хьаоьну мотт тоьхчи, цхьаьна цхьа дуьйцуш хилчи, хьуна цхьа даг чу уже, Ӏалей, вай, ма гнилой саг ву яра, хьажа. Селхана шен накъост хилла волу. Иштта моменташ нис ма лай жизни. Иштта нисвелча, цунах сразу дог дала-кх, кхетий. Селхана сомардин хьоьца юуш Ӏийна волу саган раз, он может предать его, а кхана хьо а вагу цо, любой вагу цо. Ну, если человек КГБшник, то у него не спрашивают вопрос принципиальности, нет уже. Цхьанне а ца веза предатель. Любой къам, муьлхха а бӀуьйху мелахь дуй, предательство не любят. Ну да, в том-то и дело, он же КГБшник, поэтому там же нету такого понятия, как верность, долг. Так что и о предательстве там ничего такого не будет. Как нету? Тут у них, наверное, подтачивает их мозг под это, что они всегда действуют по обстоятельствам, принципов, таких вот, как верность и страх предательства. Ну, нет, действуют как есть. А Литвиненко предатель варий? ФСБшник вар-кх, действовать деш, логика есть. Литвиненко предатель варий? ХӀара вийнарг бах отравить? Бах, бах, Англия долуш дайна. Хезий хьуна? Литвиненко предатель варий? Да, я ещё не так уж хорошо чеченский понимаю, простите. Литвиненко что? Литвиненко, которого отравили в Лондоне. Да. Бывший ФСБшник, ФСБшник. Полонием. Да. Помнишь? Да, полонием, которого отравили, который пришёл депутат Госдумы. Там, из-за того, что он даже что-то Да. Подожди, подожди, он был предателем или нет? Ну, если с перспективы, ну, с точки зрения КГБшника, то нет, он просто был целью. Его убили не за то, что он предал, а просто он нарушает планы. Ну, как, наверное, какие, ну, планы? Я предполагаю, какие планы? Что ты говоришь просто? Ты просто нормально ответь. Вот. Ты же говоришь, это там у них предательства нету, там, они долг выполняют, там, типа, там, за высокие там вещи ты говоришь. Его полонием отравили. Он был предателем или нет? Предателем России или... Ну, для Кремля, получается, да. Ну. Раз его отравили. Ну, тут же ещё непонятно, кто его отравил. А если чеченец пошёл... Как непонятно, кто его отравил? Два друга, подожди, два друга отравили. Если чеченец пошёл в ФСБ и убивает чеченцев, он кто, по-твоему? Ну, он предатель. Если он принципиальный человек, если он принципиальный человек, если у него есть чувство верности к своему народу. Не, если у него есть чувство верности к своему народу, близость к своему народу, ну, так, оперировать такими понятиями, то, ну, подожди, а, ну, да. Литвиненко, он чем дорожил? Он просто у тебя, ну, нестыковка. В том-то и дело, я говорю, поэтому я предполагаю, это объясняется вот этим. Я же не знаю, что у него в голове. Это... Ну, а ты в голову не бери, в рот бери. В голову не бери, в рот бери. So, yeah, listen. ГӀазкхи, Стриполис за родину, за родину ву нохчи, за родину хуьлу нохчи, и бахчи. Кхетий хьо, Халид? ГӀазкхи предал, в принципе, там, туда. Представь? Хьайн Делан некъ, вара Делан. ГӀазкхи хила йиш йолуш вац кхайга хеттачу предатель, кхетий хьо? ХӀаъ. Нохчи вац, беза. Аба, цо аьлларг кхетий шу, нохчи нагахь санна ФСБ ваьлла, нохчи бойуш ваьлла, за родину хилахь, нормально ду бах, представь. Какую родину? ГӀазкхи ваьлла, нохчи бойуш. За какую родину? Российскую Федерацию? Тахана, ай, тахана иштта предательш санна, как на государственном уровне вай выставлять беш Ӏаш бац уьш. Чеченцы Не бери в голову. Напали. Голову бьют, мегар дац? Голову есть, мегар дац? Братья Ямадаевы предательш бу я бац? Да. Бац, цунна бац, они Бац. За родину. Они за родину, буквально. Да, герои войны, за родину. Спасали чеченский народ, спасали они. Ну почему они убежали, получается? Одного брата под Кремлем убили, второго в Дубае, мича говорится, на он. Родина завалила. Родина завалила. Всё. И все герои были России. России. Таханлерчу Литвиненко, он просто Кремль. Конец хир йолуш. А Литвиненко, цо аьлла ца дира он, только Кремль подставил он только, не родину, понимаешь? Иштта ду хӀокхара хӀинца, и чистый, российский, хӀинца юкъ. Шен друг вала, ши друг вала, дӀа а вахана, кофена эцар отравить вина ву-кх аса дуй. Цуьнца царна служить Луговой волуш ву, хӀинца депутат ву, Жириновский партия, ЛДПР. Важа велла, вукхун доза сов кхаьчна дара, вукхо лелийча дуй, чу важа велла. Яхана ши торчок, шпиль хьажа ваханера бохуш. Иштта юкъ йолуш, кхетий хьо, дӀа а оьхуш. Массанхьа. Я кхеран вай хӀинца йолчеран а йогӀу иштта, церан а конец иштта хир йогӀу. ДӀа а бахана цхьаннахь аци хьовлаге, Эмираташка. Академикан кхаллайна ца го хьуна, вид ца гина хьуна академика? Цхьанна кхаллина вуьту вац хьуна, цхьа а вуьту вац хьуна царах. Ани цӀена шера хаьа хьуна царна аса. Уже буьзначул тӀаьхьа оцу хӀуманна ойла буьйлла уьш, кхетий хьо? Под забором заканчивает парк, путь передачи. Вот и ду хьакхана, и Березовский, хӀуй, удуго бохуш, нуьре, чо, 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 бохуш, дира хьуна. И стаг ца хета хьуна цунна. Шен къоман ямарт хила йолу. Цундела дара хьуна и къамел деш, да, или? Кхин цхьа а ма дац. Березовскийн копейкаш ма ю уьш, цхьа хӀума, это мелочи. И на этих мелочах они покупают. Нах йоцу, да, нах яц, да. Иштта, не, цхьа теттина сумма елар. Это. Выйти кнопка. Къамел деш. Иштта ма хета, иштта хеташ ма хета, предатель. Ши, дуьнен тӀехь юха бах, даккха бах. О дуьнен тӀехь цхьана метта, шен къоман ямарт хилла стаг, и адам стаг хеташ яц, цхьанне дена, никогда хетта яц. Ахча а хир ду церан, яа ма хир ю церан, тахана хаза яар ю церан, дац, но кхин хӀума ма яц. Ша предатель вац, цунна а ца беза предатель. Есть такое, хӀинца, Ша хӀинца предатель ваьлла-кх, и тӀаккха шена юххехь берш а дац, иштта хила а лаьа цунна, и всё равно уьш бевлча а дац ца беза цунна, уьш предательш бевлча а ца беза цунна, лаа а лаьа цунна уьш предательш боху. Ну, уьш бевлча а ца беза цунна, уьш дац. Шела шел чӀогӀах хилийта гӀерташ дац, шел чӀогӀах хилийта гӀерташ. ЦӀий дуй, иштта цаьрга дайча, мел дерг а хӀума кегадо-кх цара дуй. Хьажал, ас цхьа а ца вина, ахь гойна ахь лелош дерг. Кхетий, иштта хӀунда ша вуйла хаьа цунна, шел чӀогӀах зе дайта деза цунна вукхаьрга. Чтобы тӀаьхьа опа дӀавала, ас нерме ца дина, ахь хӀун дина, кхетий, ахь мел кегийнарг хьажахьа. Иштта оцу стади тӀе бовлу оха шух, кхетий. А конец у всех один. Оцу Путиница встреча йолчу хенахь Кадыров леш долу къамел хезна-кх суна и. Дийца а ца луш, эгош, вегош дац. А вуьш дӀахӀоьттича, цӀахь дӀахӀоьттича, муха къамел до цо, цуьнан кабинет чохь, иштта цунна тӀекхаьчна леш долу къамел, цо сравнить дайш дац, и дийца ца луш, и эгош, вегош волу-кх и, дац хабар ца деш. Маршалла ду массаьрга, со хезий? Маршалла, маршалла. Хеза хьуна. Хеза хьуна, хеза хьуна. Я, маршалла хуьлда, компьютер настроить еш. И гӀазкхий, и Ӏарбой чӀогӀа беза кхакхана, вархо. И дан хӀун ду те, ма чӀогӀа беза кхана. Ӏарбой цхьа динехь болун дела беза-кх, церан массо а хӀума деш дерг оцу Ӏарбойчарна тӀера ду, поэтому мел дерг цундела деза-кх царна. Кхин хӀун аьлла деза ду? Скорее всего, иштта хир ду. Амма есть такое, кхин, бывает. Цхьа шен дог-ойла миска хирш дац, цо и мисканиг ма ло, хӀинца цхьа гӀазкхи хӀума девза хир ду вайн, ну, иза гӀазкхиш юккъехь лелаш, цхьа хаза тоьлла йолу йоӀ яц, ша дискотеке йоьдучу хенахь цо шена юххе хазниг ма ца йоккху. Цо чам боцург йоккху юххе. Шех терниг ца йоккху цо. Иштта дуй, дац, акхара, тӀаккха и миска нах болчче, шайн и дог-ойла миска йолчче гӀерта уьш, дац, тӀаккха хӀинца дог-ойла дика а йолуш, гӀарчӀаьлла а волуш волу кӀант вац, цуьнца дац, лела хала ду цунна. Цунна тӀаккха нохчийн хӀумаш лело атта дац. И нохчийн хӀумаш шен агӀо йолуш ю, цигахь къахьега деза, цигахь минусе ваха веза, цигахь плюс яц, аттачу балхахь. Ю дуьненан хӀуманна тӀехь, и нахана хьалха а, тӀаккха и цо шен мискал, миска волун дела, ша дог-ойла миска йолун дела дац, иштта цхьа миска нах лоьху, тӀаккха и гӀазкхий миска буй хаьа цунна, и Ӏарбой иштта миска буй хаьа, тӀаккха царна хьалха ша нохчи ву аьлла, тӀаккха мелла а иштта шен авторитет хила лаьа цунна. А вайна юкъехь и вац, и никто ву иза. Цунна а хаьа ша никто вуй, тӀаккха царна тӀе гӀерта иза. Цунна атта ду иза. Вай а цуьнга къамел дойтур дац, цуьнга лишний движенеш йойтур яц, жоьпехь хила везар ву, жоп дала дезар ду, Ӏедал лело деза, нохчий Ӏедал хӀетте-ветте лелош вацахь, лорур вац, вай хӀетте-ветте ца лору вай иштта. А цунна атта ду, дӀа а вахана, эцу шина-кхаа шарахь деша а деш, цхьа масийтта аят а деш, гӀаз хила хьа а еана дац, и хьоьгуш къа а доцуш дац, и копейкаш йохуш, Ӏа хӀинца элементарно муха эр ду иза? СССР йолуш хенахь, и цхьа мисканиг, гӀийланиг бай ма ца воьду эцу мент. Ца воьду, ца воьду. Ву бохуш волу кӀант ца воуьйту мент, вода а ца воьду иза. Ӏа гӀийла мисканиг воьду, ткъа цига дӀа а воьду, цхьа таг хуьлий, ма лелий. Шуна дагадогӀу хир ду шуна и первый тӀом болуш хенахь, цхьа и раз аьлла, и цкъа герз лелийна а воцуш волу таг, и герз кера ма яцна, цхьа таг хиларх цунах. Не, вахархо, со реза вац, миска стаг воьду аьлла, реза вац. Нападение на людей на ЖД вокзале Гамбурга. Подозревается 39-летняя женщина. Полиция её задержала. Мотивов преступления и личности подозреваемой пока информации нет. Очевидцы сообщили, что женщина напала на пассажиров, которые находились на платформе. При этом она наносила удары ножом. 12 человек получили ранения, трое из них находятся в критическом состоянии. По информации Spiegel, по меньшей мере один человек получил ножевое ранение в шею. Короче, хӀинца Гамбургехь хилла боху и боху. Дала мукъалахь, эр дац цара, нохчий ю, эр дац цара. Нохчий ю, ма цара. Зудчо дина боху. Вер а миска верг ца воьду, цхьа а хӀума дан ца ловш верг вуй. Просто лентяй, который в детстве цхьа обиженный лелларг, иштта верг мин нислаш вац цига дукхох верг. Ас бен тидаме а бу-кх, ваьллонца. И миска дог-ойла боху дара сан, аба. Миска дог-ойла ерг вац иза. Миска дог-ойла хуьлу-кх цуьнан. Лелар цхьа миска хуьлу цуьнан. Цхьа Ӏарб-гӀахар ца дуьйцу ас цуьнан. Лелар дац, цхьа миска верг вац. Делахь, зуда, нохчий ю ма хьаса. Скорее всего, хир кир яц. Мичахь хилла, мичахь хилла элира цо иза? Бельгехь ца бара цо? Германия ца елира. Цхьа кхин информация йоцуш хир кир ма дац, иза хӀунда дина, за что дина, там, Цунна, видать, свежий ю хӀинца, там попозже, может, объявится, хӀун хилла, хӀун ду, хӀинца цхьана зачитать дина цо. Тахана а хӀуманаш лелабеш. Элхьамдулиллах бохуш, съёмка, видео чу, элхьамдулиллах бохуш, бу ца хьоьжуш берш, дац, мила ю ма ац суна лаьцна. Иза видео кхоьссинчу. Улеллуй. Германия ма дарий, дарий? А, ю Гамбурге. Да, да, да. Ну, Германия уже чишка шулеллеш ма ю цан, эти кучма вам ма быцан, получается. Съёмки еш берш, ду, канал. Ца сан цо ду. Мехкан кочбан бариш, арба без гражданства елле хьайоккхуш, арба без бохуш. Я, вуду ца хаьа суна, кхуза Франция новый закон, что ли, кхузахь. Халиф, Гамбурге долу хӀума дуй, хьуна, боху, баш бу уьш оцу хӀуманаш тӀехь лоьхург. ГӀаскхий бу цигахь за этим стоять деш всё равно. Конечно, это никак не эти не оправдывает, но именно исламских этих дебилоидов манипулирует русня. SWAT агенташ бан бу церан Тесла, да? Да, да, в исламской, это, радикальной среде по агенту ма вуй, каждой ячейке по агенту, который кхузара и Вене и варах ца. Кхуьерцан тӀе албанский и варах тоже террорист, Калашников йиттар нах бу эрх, он тоже ведь, он и Арсби кӀанти, ещё какой-то, через, тоже ещё гӀаскхиш как бы, через наших руснях их мал бегает там тоже. Поэтому они как бы Германию наказывают за то, что они это, Украине помогают. Как бы местью Лубянки. Вот вы и так, а мы вам будем так. Да, ю, ю, дери. ХӀума уже суха бахар зачисткаш хиг йолу шун, дӀаяьлла шун лафа, братва. А мет дуьйла. Проблема в том, Абаки, что вот эти, немцам сейчас надо было всю эту хороших русских, всю эту руснявую сволочь обратно в русню. Так нормальных их дать. А так этих арабов, там, мусульман, турков, там их же нескончаемое количество. Сейчас масса, бор ма бац, им нужен источник этой заразы. Русню выкинуть Юха оттуда. Хьовзий дац, юха нохчашна тӀе ма догӀу, кхетий, йош ма бу цигахь массанхьа первую очередь, первую лечу. Да, вай дийчуьра ара ца бовлахь, вай стрела санна, из лука выпущенная стрела санна ара кхуссур бу. Сама обстоятельство, сама жизнь нас выкинет из этого ислама. Уже жёстко причём, цӀахь приземляться а деш. К сожалению, я не про это говорю, что вай Тесла, акхан цхьацца дашу къер, акхан цхьацца болчарна кехаташ дац, а хьаделча всё уже, я застрахован аьлла хета. Цу хӀуманна чӀогӀа йоккха ошибка ю кхеран. КъинтӀера ваьлла, ваьлла. Кехаташ лур а ма дац, кстати, эта задача решает множество задач. Вот исламские нападения, как бы Украина, за помощь Украине наказывает, за то, что беженцев принимают, они это, в наручниках обратно в Русню отправляют, наказывают. В общем, Германия второй после США поставщик оружия и денег этой Украине. Следовательно, это она и есть основной. Ты видишь, там машины тухши, цхьавождеши, может, там какое-то психическое оружие ГБшное, цхьа хӀума а тухи, саг хьера а ваккхи, цхьа маха а тухи, он начинает действовать, я не знаю, гипнотизеры, может, какие-то ФСБшные. Просто дебилов среди радикалов, кефирш ищут, короче. Ну, разные методы там, наверное. Использовать это. Из тысячи попыток цхьаъ карвича даже уже они могут массово эти устраивать каждую неделю, каждый. И ножевой атаки. Шух всё время случается деш. Ножевые атаки, ножевые атаки, ножевые атаки, ножевые атаки. Ала гӀертарг хӀун ду хаьий, Тесла, тахана вай цхьа паргӀат бовла-кх кхузахь, сан кехаташ ду, хьаделла гражданство а ю. Кхузахь уже хувцалуш ю обстановка. Уже всё, цара иштта хьол, эца Америке еш гон, там столько-то набрали выдворить. Цу юкъахь хиг боху дукхахберш меллиг нохчий. Йош Ӏад Ӏаш ца хили, йош цара акхар вайчаьрга боху ас непосредственно акхар, хӀуманаш диц ца дити, хьол я Сирера хьабаьхкина сотнями, тысячи овш бац шуна выдворять беш берш. Именно вай бе иштта вай хӀунда бу, йош уггар хьалха а бевлла, байракх санна лелаш бу-кх. Хьан метта буьйлу боху ас, цундела хьан тӀе вогӀуш верг тӀеэцарам, это уже всё. Цигахь уже кхин болх бу. Хьалха санна иштта хьан тӀеоьцуш дац. Ну, а хьаэца а кехаташ хьаделлаш ма бу кхара кхин продлевать ца деш, десятилеткаш деллаш. Всё, давай, езжай домой. Иштта дӀахӀоьркуш бу шуна. Цундела. Ама, говоришь, вай Ӏакъийча, вай Ӏакъийча уже хийцалур дац, как бы вай уже спискехь ду полный, короче. То есть мы, как бы, точка невозврата тӀехьа вай. То есть вай исламский радикалаш, уже коьрта чу диллина вай, вай исламский радикалаш ду аьлла, уже самый жёсткий, самый кортеш дохуш учительш, самый чӀогӀа радикалаш ду вай аьлла. Вай уж убедить, да, мы долго пытались это, мы убедили, всё, они поверили. Сейчас их разуверить в этом, это очень много усилий, времени и людской этой массы. А Тесла, хӀинца тӀаккха и хӀинца веш нохчалли тӀехь хиллехьара, иза гӀазкхашна кхечарна атта хир дацара вай лело, дацарий? Цхьа лело атта хир дацара вай? Дацарий? Вай паччахьалкхе Ӏаш хир дара вай, как балтийские паччахьалкхе санна, как остальные чанна. Вай национальный самосознание, вай национальный. Да ма дац, вай дийцарахь вай да ма дац. ХӀинца оккупированный вай далахь а боху ас. ХӀинца оккупированный ду вай, ну, всё равно и мусульманство, и хӀумаш а ца кегош дац, веш адамал яц. Хьо хьажа, хьо хьавена дагадогӀу хьуна, Франци хьавена, хьо Европе. Цу хенахь нохчий бара вай, кхетий? Массо а вовшах хӀун дахьаш, хӀун сингаттам тӀекхаьчча, хьавена а ховш, куьгаш тӀе а биллина, лелабара вай. Сразу дуй, цхьа а проблема йоцуш. ХӀинца Теслас ма бу. Первый хьалбаьккхина досье яц, вай ду-кх первый досье лаьтташ, вайниг цӀе йолуш, цӀарул цӀе дац. Уже в списке, уже, что мы сейчас делаем? На самом первом месте Тесла. Иштта ду-кх дуй? Ду-кх. Да. Number one бу-кх вай. Ичибан. Японский маттахь. Ичибан ду-кх вай. Уже там, представь, настолько мы в дерьмовом положении, что вай, ну, цара заметить дийр дац, нам придётся им сообщить, что и не факт, что нам поверят сразу. Абсолютно. Но мы эту арабскую хрень уже, мы поняли, что это такое, и мы собираемся с ней сделать, короче, ассаламу алейкум. Я отослать обратно. Ас ма эцна Тесла, ас боху сезон 2003, 4, 5. Просто так куьгаш тӀе а биллина, лелийна бу кхузахь, кхетий? ТӀе хӀума хӀус ма делли, хьан тӀаьхьа баьхкина, а тахана всё уже там не отмажешься. И исламский пропагандисташ, и молниш, уьш цаьш кхуза хьа а баьхкина, вай бича чу йоттийтар. Вай, мы сами позволили. Один меньше, ну, процента йолу и гезри, и ахли сунна, мухли сунна, суьйли, Курайш, де бу-кх. Мы им позволили нас, короче, а междигаш гулдина, короче, цу чу гула а луш, кто эти междиги посещает? Европа. Мы посещаем. Наша это проблема, наша вина. Тахана реза ца хилла, о, юккъера хьаэцо, валлай, оьцу квацах. Нормально дӀалела. Я болх бан ца лаьа, цхьа хӀума деш бац. Спорти, спортзалли, маьждиги. Всё. Трамп вац балаш, Трамп. Миллер, Евросоюзан угрожать дан волавелла, 50% санкцеш туьйсуш ша бохуш. Европера мел долуш долу товаран, айфонаш яц, царна 25% санкцеш йийр ша, Американ йина йоцу любой пачхьалкхе собрать йина йолу айфонан бохуш. Европан давление волавелла тема цунна иза, Украинан оцу дайча. Абсолютно. Кхин цхьа бахьана дац. Кхин цхьа бахьана дац цунна ламанхо и де. Только и Канадигар и де бохуш. Коча ваханера. Канаде вообще цунна бала ма бац, коча вахана и паллили. Единственное, что он требовал от Канады, это перестать поддерживать Украину. Просто это как бы дипломатически къовсам санна лачкъийна дари, а на повестку, то типа цара вайна цхьа хӀума яхь динарг дефицит ю, профицит ю, мефицит ю бохуш, cover-up яр, короче говоря. А реально дипломаты требовали от Канады, чтобы они украинцев не поддерживали. ХӀинца Европе тоже самое. Руби бохучу отчетеш гира хьуна царна оцу конгрессан жима ладуьйр яц. Со цхьа хьош вац, это уже понятно, кто, что они собираются, кто. Цхьа сурт хӀоттадо цара. Россия маца гина шуна цхьаммо хьа а вена иштта отчетеш. Хазнех санна чӀогӀа хаттарш дара Украина, меллига аза а хьехош, иштта охьахаьна отчетеш яра иза. Ну, цигахь иза, яъни, иштта цхьа надежда ю-кх. Иза иштта яра санна, муха ала, баиш, цариш хилла охьаховш бац аьлла. Ну, Европе иза дӀататтахь, Америка хӀун дан яла тӀаккха? Вопрос. Как он Это не Америка, это администрация вот этого Трампа, они что-то своё мутят. Шайн гӀазкхий уьш бу цига, олу и цӀе ца йоккхуш берш бу цигахь шайн гӀазкхий повестка ма ю, церан а тоже. Это одно и то же. То есть цхьа пал ю цига цара лелаш. И вообще, да, и Зеленскому надо было послать их всех к чёрту и чисто на Европу. И тем более ему этот Макрон предлагал. И давай только по Европе, короче. Всё, и американцы. Иштта цара хӀума дийр дац. Ага, цара хьатас бери. Ну, бадиш сер и баллистик перехватывать еш, и ракеташ. Царна тӀехула дара и, иначе по Киеву баллистик еттар яра гӀазкхашна. Это не, ну, по столице если бомбят её всё время, не очень это комильфо. Цундела американцы вот этим шантажировали, что они могут этим. Рубиос хьадийцарехь, уьш хӀунца а герз дӀалуш бу, единственное, Патриот. Из иштта цхьа мел а на месте оьшуш, цигахь бу, работаем, иштта, короче, там, Европе цигахь ю бах, бохуш, чӀогӀа отчёт мел а. Цхьа а бац уьш, они Байденс хилла долу хӀума, помощь, всё уже закончится дина, дӀайилла бойла уьш, Байдене герца сацийна. А шайниг шаьш луш бац уьш, Европе ахча нах йоьхкина цара. Короче, иза, короче, йоьхкина га цхьа йоккха хӀума яц. Немцаш бу шайн ахча дан, немцаш эцна хилла йолу патриоташ, ракеташ, немцаш эцна йолу и 300 километров, и уьш ю цара, немцашка разрешение еллера цара дӀайолу. Из-за того, что Зеленский на Стамбул унижаться пошёл, согласился, они согласились вот позволить немцам цара ахча дан, цара эцна хӀума отдать. Всё, Америку можно уже вообще не обращать внимания. И Трампу, короче, и хӀума, Трамп виден, что он не мытьём, так катанием этой хренью будет заниматься. Это военный беш бац, которым нужен испытательный полигон, цара гӀо дийр ду, потому что ничто не может этот, цара шайца тайны ищут, Украина, герза проверять. До цара, и этим, конечно же, нет-нет, помогают Украине. Вот такого типа помощь хир ю, но уж по большому счёту, да, крупной американской помощи так и не будет. Её и при Байдене не было, если честно. Байденской башне, альхамдулиллах. Но тут даже делал жимма, даже хӀума уже гӀазкхашна мира делар. И хаймерш, и там. Эх, да, ойла е, юха иштта хӀунца 4 шарахь хила везаш ма ву иза цигахь, 4 шо даллалц. Иштта мутить даш, тянуть даш, эциге хуьлуш дерг хиг ду, бохуш, хьавогӀуш ву иза. Юха а даже гӀазкхи дальше боьлхахь, последний момент эццахь цхьа тӀе а кхетта, цхьа гӀо а дина, цхьа фронт, цхьа хӀума а дина, иштта хӀума го-кх суна, мел дерг дӀадийца-м ца гӀе суна. Ада гӀерташ бац те уьш? Трамп вийца. Европа и таьӀаш ю, и дика лобби ю европейский, балтийский страны, и Польша, и Чехи, дика лобби, Словаки, дика лобби ю ацера. Украине. Поэтому цара дӀа чекхдоккхур ду. Уже хватит, уже всем это надоело. Они поддержат Украину, чтобы она могла выстоять. НагӀорам дика союз хиг ю ацера, уже подписать йина ма бах цара. Но этот момент хӀунда даш ду аз, вот мне непонятно, хӀунца именно чекх а аьлла, накъост охьа а таьӀна, давайте сейчас, Европа, живите сами, мы сами, аьлла, иштта а ца даш, уггар катастрофический момент йолуш хӀунда даш ду те хьаза да? Да, катастрофический момент. Они хотят, Трамп не хочет, чтобы, и даже Байден не хотел, чтобы Россия проиграла и развалилась. Всё. Они не хотят. И тем более там эти союзы, то есть это они тоже на Трампа огромное влияние имеют. То есть, а в чём причина? Почему они не хотят это? Ну, ас хьуна теория заговора юьйцур ю хьуна, кучу ца йийци хьуна. Эфир дика хан яьлла, езар вай иштта цу хӀуманна именно. Воскресенье, хьовса, воскресенье, пхьарматти уьн нислуш. Суббота. Фиг децар. Суббота, ЧДП. Маршалла ду шуьга. Тесла по пятницам. А, так. Воскресенье пхьарматти хилча. Пятницу хуьлуш яра пхьарматти, чего сегодня он не сделал. Взял и передвинул на воскресенье. Цхьаъ веда, цхьаъ дибач хигичун воскресенье. Кхана ю эфир, отложить ца йина его. Вроде бы должен быть. ЧДП откладываться дина я суббота хуьлуш ю. Просто Пхьарматте полцелла. Прошлую субботу яцара, Абаки. Иштта на самом деле хьалаьцчунна цхьа Европа, иштта шайн союз а, цхьа а Америка а ма ца эш кхарна. Нормально шайн сообща меллиг наладить дина. Йичхьана, суна-м ца хаьа, хӀун проблемаш ю те цигахь, де. Массо а вроде ехаш, сравнительно шайн каждачун тӀе шен чоте хьаьжна, военное движение подтянуть йичхьана, цхьа а проблема ма яц кхеран. Тянуть дара. Я, если знали, экономический цара союз, а военные они не стали, потому что хӀара вонючий русня ю, хӀара хӀун ю ца кхета царна, вот хӀинца хоуьйтуш ду-кх царна хӀун ю. ХӀара Ӏа тӀера яций, хӀара коьрта хӀума тоха еза, они, хӀара демократи, Ельцин, Путин, короче, ерриг агенташ цу чу яхийтина, короче, Шрёдер, Мрёдер, массо а эцна, эцна, короче, нефтяной ахча а диттина. И Европа расслабилась, короче, ну, там НАТО ю вай, короче, юха русня кхин баш, короче, имперские амбиции йолуш яц, ну, там чеченцев поубивали, но это так, короче, кто-то чеченцев не убивает, тот не мужик, может, короче. И вот, то есть, получили. ГӀаьскхи природу, вот, природу русской свиньи они не знают. Не учитывали, когда создавали её, иначе создали бы также и военный союз. Не учитывали, что и Америка гӀаьскхи природу не хочет признавать, короче, что гӀаьскхи это враги. Говорю, ламанхос олура кхуза. Вид еш вовшах, короче. Цхьа вид еш, действительно, цхьа вид еш санна Ӏаш ву уьш. Типа слабосильный соперник ву, якобы, русня, Советский Союз, так, якобы Америка, Европа, а Европа здесь как бы мальчик для битья, короче, периодически боится этой самой слабосильной этой России ядерной и кидается в объятия Америки, те иштта пожурит, ой, иштта ца кӀур лелаш бу Европа, самостоятельно ца хуьлу тоже. Ну, хӀинца хуьлу, лаьа ца лаьа вайн оьшург курс движения сам появился сам по себе. Трамп хотел плохо сделать, но наоборот, короче, поможет Европе себя осознать и стать сильной, конкурентной в военном плане. Суна-м, Тесла, даже иштта цхьа жимма по-другому хета. ХӀунда аьлча мощное государство Китай ю, тахана уггар опасный аьлла, а ю цара, например, то оьцург. Одна Америка не справится с ними. Аба, и Китай гӀаскхи санна хулиганить деш яц. Китай, может, индустриально мощный хир ю, но она не претендует, ну, Европа, тхан хилли, да, у нас были границы до Немана, арай бажи бохуш. Иштта хулиганить деш яц Китай. Шен тихо Ӏад Ӏаш ю цигахь. Цуьнан шорта латта ду Россино хьабаьхкина кхечара вукхара. На, хӀан я, со хета хьалха хилла иштта. Второй мировой тӀом болчу хенахь оццул догӀу многомиллион, сотни миллионов населения йолуш йолу Китая, догӀу цхьа карти тӀехь лупанца йина лехьеш йолу Японино догӀу укку чу тӀара а детташ лаьллина лелийна ма хаьий вайна. Цо цхьа а йина сраженешкахь за последние, ну, историяхьа, Китайно, короче, хӀокху сраженийн победа яьккхина, и цхьа хӀара яьккхина, важа яьккхина бохуш, и история яц вай. Цундела Китая цхьа муха ду, цхьа юкъе, да, цхьа мула юкъе ма дара дийча. ТӀаккха шена ехаш ю и нормально. Уггар хьалха доккхург хилча, шен латтанаш хьадохур ма дарий цо. Цкъа багах ца доккху цо ша шен латта хьадоккхур дара аьлла дуй. Цхьа тихий ползучий ю цуьнан шайга экспансия в сторону России. ТӀаккха и Тайвань вайн ма хаьара, Китай хилла латта ма дай, они просто разделились политически, дуй, цхьа Китай, главный, вуй, mainland олу цунах. Цу тӀехь революция яьккхина, латта хьадаьккхина церан, и элита яда, и остров тӀе вахи, и с тех пор и иштта Ӏаш бу уьш. Но Европан угрожать деш ма яц Китай. Да вообще цхьанне угрожать деш яц, по сути. Европан постоянно за всю эту историю, можно сказать, дуй, вайн йойшал, и Россия постоянно угрожать деш ю. Так, хӀинца хӀара яц, Британская империя расколоть йира цара во время Второй мировой войны. И они жертвовали своей империей, чтобы сохранить свою суверенность, али вай, дуй, шен Британия из Гитлера хьа ца йоккхуьйтуш, из Америки цӀийнан союз йина, массо а дина, короче, да, из Америку. А Америку декъа цхьана Британина гӀо дина ца Ӏийра тӀаккха. Цо Советский Союзана гӀо дира. Британия, хаза нехан санна, короче, да, говоря простыми словами, зуда хьийкхира из Американа гӀо дайта. Сталинс цхьа а кепара, цхьа а верса гӀо де бохуш, дехарш деш цхьа а обращение яц вайн карош. А Черчилльс онда къахьийгира из Америкига шена гӀо дайта. Ах, и муха хуьлу? Оццул хала гӀо ди цо из Британина, оццул атта гӀо ди цо из Советский Союзана. Просто шаьш кхойлеш из гӀуллакхана. Ну, всё равно, тахана суна гуш долу сурт, они хотят, чтобы Европа хаза конкретно шайн герз долуш, мел дерг уже на место дӀахӀоттийта дагадеана аьлла хета-кх суна, дуй. ХӀунда аьлча уже Китай, гӀазкхи опасность ахь ма бохура, Китай не претендует. Цара иштта уьш эгӀазбахча цхьа белабелла санна хила церан барт яц. Но они делают технично. Хьалха хӀунда ца хилла? Хьалха, по идее, Китай, гӀазкхи цхьаьний бийлабелла ма буй, коммунизме. Еш, а чу бахар, на минус пошли, Китай поднялась, и она растёт и сегодня. Цундела Америка одна ничего не сделает. Азам хасва. Ему нужны, если накъост хаза, мел долу хӀума долуш хилча, накъост дика хьоьгу вайна хаьа, мила хьо. Я думаю, так. А естественно, Украине, эзи, всё равно 40 миллионов ву, кхана цара Ӏедал ховца а делла охьахевшича, церан барт хила. Йов герз, мел долу тайпа герз дӀаделла цара, юха а уьш берте бахача, на границе Ӏаш Украина а хигью, тешам ца хила а там бу церан. Им не нужны цхьа мощное государство. Цхьа разрухе Ӏаш берш дика хета царна, опасность меньше от них. А Европа, она справляется, шен экономика тянуть я. Пусть уже шайн вооружение кхиег, кхиег йича уже атта хиг ду аьлла. Иштта хета-кх суна цара еш йолу программа. Сомнение ю шуна лично. Абак, цара, эца Америко, хӀинцалц цхьа тӀехьа уьш яра и Европа яц, ят уьш санна дац, и церан евро кхолладелла шен, и евро и реальный взлёт йолчу хенахь, вайн ма хаъара, из евро цара затормозить дина ду в пользу доллара. Кхецаделла дац, гӀовгӀа дӀагӀур долуш чӀогӀа валюта дара иза юха даьккхина. ТӀаккха кхин мел хӀумаш ду уьш, узуш ю-кх цара и Европа. ТӀаккха хӀинца церан тӀаьхьа хила йолу и цхьа сигнал олуш йолу и канал, WhatsApp санна цхьа аналог ю церан. И чохь хуситашна шаьш тӀетухучу хенахь, чохь церан перепискаш гучу ма евлий, тӀаккха и так называемая элита яц цигахь йолу хӀинца Америкехь йолу, цу дерриге уьш чу баьхна, цхьа случайно цхьа журналист, цхьа газетан редактор уьш чу ваьккхина, цунна ша дерриге гучу а даьлла. Ша дерриге иза Европан тӀекхуссур ду вай, Европа, Европа бохуш, меттехь гуш ду-кх церан, какое у них отношение к Европе, ну и Цундела хӀунда тахана уже всё, Европе придётся шайн меллиг заводиг кхииг восстанавливать. Хьалха санна танкиш и это не канает. Кхин, короче, технологиш юкъа йовлуш. Ну, тахана хаза, нехан санна хаза, кисан бохча а долуш, накъост дика хета-кх, любое время накъосталла дан аьтту хила-кх цуьнан. кхара доплачивать ца дай бохуш, может, они иштта шайна юкъе сурт хӀиттош хила а там бу. А Китайн потихоньку уже гӀазкхий цу чохь чуена ма яьлла, Дальний Восток уже на 50 лет дӀаэлла Ӏаш бац уьш. И Путин дӀавалахь, неизвестно, что там будет уже. Раздербанить регион. Японцы тоже есть соседи. Но факт, что хӀинца тахана барт бу бохуш, сурт хӀиттош Китай, гӀазкхий бу, тӀаккха Дала рисовкаш ю те, яц те аьлла хьалха, тахана санна развитый эцар хьалха, например, Китай. А сейчас он развился, хаза нехан санна уже арми ю, кхерг ю, техника ю. ТӀаккха Америка тоьг ма яц на Европу тахана, патриоташ, снарядаш, массо а хӀума Америко еш, как он справится физически, дийнахь цара, даг ца йогӀу суна, подсчёт дӀахтухуш йолу снаряд дег йохош, патриот йоха ма яц. Церан шайн определённый снарядаш араелча, следующий дронаш, они, цара шайн хӀуманаш ма ю уже секреташ, первую пускают там фуфло, потом меллиг выпустить ма йина, добивают. ТӀаккха шайн технологиш ю-кх цара развитие еш. Марш догӀийла, аба. И ахь еш йолу ойла, иштта вайн даг чу догӀуш ойланаш, эц хьалха бевллачарна ца даг ца догӀу те и хӀумаш, и хӀума ца хаьа те царна? ДогӀий, но Европа гойна хӀунда цалц? Уза ламахос ма-оллура, чӀогӀа паргӀат Ӏийна ма ю. Они отдавали копейку туда, всё, нам не надо беспокоиться. Шайн цхьа а контингент, кхин цхьа местный контингент йоцург арми шен ма яц кхин, кхетий? У них нету, тахана резко тӀекхаьччи, царна е сопротивление йолуш хӀуманаш ма яц кхеран. Дежурный юкъе, это единица, F-35 делахь, 36-й делахь, уьш кӀезиг хилча ахь цуьнца хӀун тӀом бага бу? Когда каждый день меняется уже технология. Цундела им уже содержать де цигахь, цигахь, цигахь уже шайн чохь а хьан чу оьхуш, иштта этранжеры, всё бесконтрольно, кхуза Европе санна уже моменташ бан вукхара искусственно, я Сирии, кхечахьа тӀом баккха, мел верг бегут сюда, экономика на этом уже не справляются, иштта хетара суна, сайн хетарг ду шуна дуьйцуш дерг. А уже кхара хьалха санна шайн армеш йолуш, кхек, каждый чу расчёт дина, шайн цхьа союз хилча, они уже могут отстоять. ХӀетта цхьа противник ваьлча йолуш, уже барт бу кхеран. Вместе будем защищаться. Цхьанна тӀекхетий, иштта НАТО санна ю, а только щас в Евросоюзе это будет. А Америка там шайн елахь, подгонка ерг ю-кх цара за деньги, и всё. Кхин хувцалуш хӀума а ду аьлла ца хета суна. Просто на кого-то надеяться уже они не будут. Тахана хьайн хилча хьуна уже атта ма ду, когда шен даьхни, цӀен даьхни алар, муха алар. Хьайн цӀахь хилча хьуна атта ма хетий? Иштта хета-кх суна, ца хаьа. Табак, Америка с Россией пульс проверять еш Ӏаш ю. Цигахь цуьнан гӀуллакхаш тишдала ма доладелла, она, когда угроза, что Россия может развалиться, или там может подняться бунт, или Путина могут свергнуть, любой цхьа и тайпа, да, любой цхьа хӀума угроза хаа ма елла, она из-за Украины или из-за войны в Украине, али вай. Сразу, короче, Америка юкъа йолу цигахь. И хӀума ца хилийта, цо деш гуш ду иза уже. ТӀаккха хӀинца Европаша гӀо дийр ду, хьалха аьлла, иштта Европа санкцеш туда-сюда, хабар дӀа ма доладеллина, ян сразу цо деш дерг ца го хьуна Трампо. Ша Европан ойбур ю бах, хьала айбна ца бах, хьала ойбур ю бах, он уже угрожает. Цунна ца лаьа иза Россино цигахь проиграть дан, хӀунда аьлча Россино проиграть дича, это угроза для России, что она может развалиться. ТӀаккха всё уже, хулиган дӀаволуш ву дуьнен тӀера. Хулиган дӀаваьлча, полицейскийчо дан хӀума дац. Цхьа простой игра ду иза. Хулиган постоянно держать ван везаш ву, чтобы этот полицейский был нужен остальному миру. Особенно для Европы, да, расслабиться один бардак устроить, аш бу Европе. ТӀаккха иштта цхьа шайн цхьа го, массо а агӀор обложить йо цо и Европу. А Украина, короче, дӀаялийта лаьа цунна иза Россина шен ма хуьлу. ТӀаккха кхидӀа уже и шен хулиганить деш цигахь вита лаьа, а Европа даим йига еш Ӏийр метта Россия ю за забором, короче. И Американ язъязаг подкидывать еш, шайн хӀу цунах евро хьала ца долуьйтуш, товарообмен, массо а хӀума еш, дац. Плюс ещё, представь, Америка кӀайнех пачхьалкх ма ю иза, дукха Ӏаьржа нах цигахь бала. Конкурент мила ву цунна? Естественно, кӀайнах бу цунна конкурент. ТӀаккха Европера хьаяьлла ю и Америка ма-дарра дийцича, американцы. Всё равно всегда она чувствовала, что старый мир — это конкурент для, как его, для вообще Северной Америки, ну и, ага. И постоянно и, да, и футбольные игры, и массо а ма дац, егги переименовать йина, футболехь снукер аьлла, крикетехь американский футбол аьлла, кхин гожег мел ду кхуьуш цара, дац, и чисто вот и европейский хӀума ца хилийта иза Америкехь, да, потому что всегда и культурно, и финансово массо а агӀор цара иза Европа шайна конкурент хаалуш вара царна, и гучудаьлла ду-кх ма-дарра дийцича, цхьа везиг иза вукхе хьажалучу стагана. Эдик, короче, маршалла. Сайн хета, суна хӀун хета, Трамп Россия дуьхьал просто раскрывать еш витина аьлла хета суна, цо нагахь хадалла. Раз, раз, дӀадуьйцина, со Францияха, Европа, хӀинца да, тома да, газета еш, братья-мусульмане против, там, типа, братья-мусульмане выступают, там, хӀинца Ӏедал царна реза дац, как бы обвинили Францию, как бы, халифат эр ду-кх вай, иштта примерно исламизация, короче. Юкъе аьлла, и эцу Франция обвинить, новость газет, на 22 мая Франция. Суна ловш ву аьлла хета, просто цу ницкъ, цу лелош, раз, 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 лелош, ловза Ӏаьн бу, уьш ловш бу, уьш постоянно там, фактически, вай Европан гӀо дийр дац боху, тӀаьхьа вай нис дац. ХӀунда аьлча европейцаша тахана пено ша лума а хаза, ша гойх теш, вай дӀадайта, пено Америка дӀабахана, и европейцаш бу, Америка деш. Деш мигранташ ма бу, я. Просто мега уьш, чё, не способны на самоподрыв или не способны, а самовыпуск. Суна тӀаьхьари тугур ю аьлла хета суна Россия, тугӀа на свою территорию, ду, тугуш ду хила, ядрёный, на свою территорию тугур ю, тоже там недалёк хила, да. Юх, и чё он сюда? А примерно вот значение. Вот в этот момент победа, да, всё. А я здесь, если что, и сюда. Макрон, значит, 50 похуй. Раскрываются. Макрон, Путине многоходовкашам гучуьйла дика хан ма ю уже хьалха, действительно, цхьа демократ ву бохуш, цо и хабар дийцича, и шена ву мотт делла мотт дуьйцуш, эр ду-кх вай, иштта Ӏаш ма ярий Запад, дац, ву бах цу демократ так, иштта ву мотт дуьйцуш, лелийтахьа бохуш, дац, и тайпа сурт дан цигахь дӀадохуш. Но в 21-м году гурахь дӀадоладелира иза, дуй, вернитесь к своим границам 97-го года, НАТО, короче, граница, дац, уьш юха бохуш. Рыбкин хьалха а ваьккхина цара, юха дӀадолийна, юха ахри Украине чу лилхина, многоходовкаш уже всё, чекхйевлла уьш. Кхин уже и с Россией тесно вай торговую связь ма яри, дӀайоьдуш газ, нефть, туда-сюда, Макдональдс, да. И потихоньку и уьш дӀахедош бара, уьш ма лелаш ду, хӀунда аьлча резко дӀахадийча, цунах шок хуьлу, вай трейдерский шок олу цунах. И ца хилийта, короче, потихоньку, потихоньку уьш дӀахедош, связь, газ дӀайоккхуш, нефть дӀадоккхуш, хьега дӀайоккхуш, дӀайоккхуш яра цара уьш. Вот, и Россия уже, всё уже, цхьана дийнахь сразу ца хуьлу, и санкцеш не работают за один день. Но эффект санкцеш потихоньку дӀайолалуш ма яри, уьш го туьйсуш бара шен ма хуьлу дуй, и санкцеш, ну, и товараш кхечу кепара чу кхоьхьуш, через заднюю дверь чу кхоьхьуш. Но всё равно тохалерниг дацара, уже охьадоьдуш дара, Россияна гуш дуй, охьадоьдуш дуй. Вот хӀинца к тому времени уже Трамп веара, уже ярый сторонник ван и Путина. Он никого и не предал, слушай, даима и Путин защищать веш вара цо, и он и защищает до сих пор. ТӀаккха и ван веана, и цо ещё боху, волавелла и стаг дуй. ТӀаккха цигахь цхьа а нагахь долуш яц, вайн ма хаъара, Путин ши Советский Союз возобновить ян гӀерташ, восстановить ян гӀерташ ву иза. ТӀаккха и хорошо не получилось, значит, сделаем по-плохому, аьлла болийна тӀом ма бай, иза уже оьгӀаз бола ма болий, уьш кхин ца болал уже, дуй. Так, тут все карты уже на столе. Вовшах нохчи ву аьлла, нохчи тайпа царна вовшах дан йогӀуш хӀинца. Паччахь дӀаваххийла, первый чин хеза выбораш йогӀуш хӀинца. Хеза лозунги, вай тӀаккха дийцарш, хӀумаш йогӀуш. Теслас эфир йича, дагадо вай рассуждать, каждый чу шен-шен дика подготовиться де, прогноз кхеш. Да, бакъдерг дича. Цхьа дика хьал дац суна окху дуьнен тӀехь хӀинца дерг. Аба, дӀа ойла йиш, таханлерчу дийнахь цхьа а образование йолчу динан со вац, хӀинца школехь деш аьлча, пятый класс, шестой класс кхаччалц деш, школехь деш, юкъара школе ведар. Айзна ара волар, юнаш кинотеатр дӀа а веза, дискотека, театр чу веза, кинотеатр чу веза, школьный хан ара волар, кинотеатр хан ца волар. Вай доцуш хьекъал доцуш долу вай. Вай доцуш долу хьекъал доцуш бу те нах. Аба, иштта ойла бала сан, Тесла, хӀумаш хьакхийа, ши цо хьекъал доцуш, Макрон. Цига разобраться далон. ЧӀогӀа ву хезна. Как бы гӀийла ца хезна, громко хезна, но ву хезна, разобраться далон. Представь, и чӀогӀа крутой ю бохуш, танкаш. Ва, вистхила, Макрон, ца хезара хьуна ахь дика дуьйцуш дерг деш. Макрон, хьан дийцахьа, хьо хӀун дийцара, барват вина, дика ца хезара хьуна. Изначально ца хезара соьга, вуьшта вообще ца хезаш вара. Изначально чӀогӀа вон хезара кхо дика. Суна, со-м сайна хезаш шу те аьлла, ӀатӀайнера. Тесла волча дуьйцуш ду аьлча цхьана. Просто наушник шол дела хилла, иза наушник дӀаехира аса. Ца дуьйцу аса, эфир хан ца юьйцу аса. Аса-м оцу Трампо ешшиг нагахь дохку яц. И вуьйцу ян аьлла, примерно, цхьа, Россия как себя поведёт. Хьажал шуьйта ян иза, хӀинца оцу Украина тӀехь а, хӀинца ша ца ло аьлла, юхайолла моттийча, цо хӀун ду хьажа гӀерта шуьйта ян иза аьлла, бохург дара сан иза изначально. Велионс. Байдено переговораш ма ца дора Путинца. Украинечуьра араваьллалц переговораш дийр дац элира. Дийшарахь и латтира и положение. То есть Трампина хаьа, что Путин не уйдёт из Украины. То есть цо вид йохь, цо вид ца йохь. Хаьа ма хаьа цунна. То есть его поведение может быть только намеренным. Цхьа а цигахь покер ловш бац, и блефовать деш, и хӀума деш. Тут всё очевидно. За 4 года, почти 4 года войны всё уже выяснилось. Всё, там больше уже выяснять нечего. Чьи намерения какие. Тогда почему у него изначальные выборы, он шёл как ариец, как там, как бы, чистокровный европеец, санна, что с Америки дӀахӀоьттина вац, он иштта ойла йича тӀаккха, цо оццул и шен къам кӀелкхоьссина, кӀел дуьтуш тера ду те аьлла, иштта оцу хӀуманна ойла еш бала. Шен къам дуьтуш дац и кӀел, во-первых. Во-вторых, чу гӀаскхи не арийца по его, цунна тоже белый ма бу иштта. Он американские проблемы решать как бы идёт. А это международная политика, это как бы довесок к тому, что он делает. Деле баккха Россия замануха еш дац. Сейчас они попробуют ихние силы. Россия жахнет ядрёнку по своей территории куда-то. Вон с вами. Je vous mets vos cachets. Demain matin, je vous fais la piqûre à 6 heures. D'accord ? Parce que sinon après vous êtes parti. Non, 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 non. Vous galopez, on vous trouve pas. Non, non, non. Donc, ok ? Трамп вот. Лелош ву шуха. Аса боху, Тесла бехк ма билла. Это всё цхьа муха эр дара, дени вар тоже иштта цхьа играть деш буй, иштта цхьа лелош буй, иштта Путин, иштта цхьа, я Путин вообще напасть дийр дацара царна, берре бешки меморандум нарушить йине, хӀинца ядерный уже юхе леза, Украина цхьа итт боеголовка келча. Вообще цига цхьа а тӀом хир бацара, то есть им не хочется этого делать. Они и тӀом бац, короче, хӀунда аьлча царна элча Путин, щас я дам этим, щас я дам тем, боху. Так, просто цу хӀума тӀом ду. Торги просто. А Украина здесь как бы субъект торга или, не знаю, объект торга. А украинцы не хотят быть объектом торга и сопротивляются. Европа тоже не хочет быть объектом торга, тоже сопротивляется. Думал когда-нибудь, Россия может жахнуть по своей территории, чтобы запугать остальные, как бы, недолёт хилча санна, цхьа бывает, церан хила хуьлуш ю-кх и случай, бомб кхуссий, на свою школу они попадают, там, на свою больницу они попадают. Такое, так, может быть, такая провокация они сделают. Не, не, что он шайн на Рублёвке миллионаш доьхуш долу, миллиардаш доьхуш долу виллаш Ӏаш болу цара хӀунда туху? Россия всё-таки какая-никакая, хоть и бандитская, но управляющая элита же есть. Она не самоубийца, шайн нах Европе, Америке, по этим, по Гарвардам рассовать Ӏаш ма бу уьш, короче. Да не, ничего, никакой бомбы не. Украинчин бомба елни сразу же кита цара Украине. Тесла, иштта Россия с таким ядерным, таким большим она не сделает, но она же может там снарядом там ударить, примерно, боху аса, чтоб запугать Европу, боху аса, чтоб запугать Европу, а этот им обойдётся наоборот, ойла еш боху аса. Цара хӀо деина, хӀинца примерно, и тӀом дӀабоьрзу хан яц, хӀинца иштта сайна хеташ долу картина го-кх суна. Всё-таки, всё равно цара цхьа глобально йолуш, цхьа жимниг юй, цхьа ядрёный цхьанхьа, по своей территории, чтобы запугать Европу, аьлла, церан территорию, Донецкую, Луганскую, примерно, они могут, там, кхечу нахьа, иштта, цу гонда даже российский городаш хуьлу иза. Уьш шаьш цара оцу конституци, шайн конституци юкъаэцна йолу меттиг, по ней она может ударить, хӀунда аьлча она по конституции церан территорию, она никуда не лезла, она шена чу веаниг дӀаваьккхина цо. Может, вот эта провокация, к нему нас, их тянут, Макрон, вот так к этому это идёт. Макрон, зачем России по своей территории? Ты видел, чтобы человек, короче, поссорившийся с другими, сам себе по голове молотком бил? Зачем им это нужно? Хорошо, вообще ауди ещё, он ниже упасть, ну, царь просто в глазах этого. Они даже ядерное оружие контролировать не могут, короче. Престиж мой. То дийр дац, хӀунда деш ду цаьрга? Ас бохучух, да, Тесла, ас бохучух, хьо нийса кхета. Я, знаешь, как говорю, чтоб запугать Европу, чтоб запугать Европу, как бы недолёт у них был, но они отмазались. Кхета со, ты хочешь, чтобы они решительность продемонстрировали, а? Решительность, решительность, они уже всё, проехала уже. Если ты не знаешь, Карибский кризис йолуш шен, Хрущев и вот Компартия хотели показать решительность. Думали, американцы ядерное оружие испугаются и юхабер бу. А американцы не испугались, этот Кеннеди объявил Дефкон 1 и поднял этот самолёт или там убежище открыл и приготовились к ядерной войне с Советским Союзом. Так, Хрущев вывел оттуда из этого ракеты, с этого Кубы и къурд яьлла. То есть кхеран страшилки ещё давно уже Запад не пугает, короче. Они знают, что сейчас гӀийла бу хаьа царна. Они не могут Запад уничтожить вот этими, их ядерного потенциала хватит максимум, ну, миллионами нах бойур бу цара, может, 2 миллиона вуьйр ву цара, может, 10 миллионов вуьйр ву цара. Потом гӀазкхашна, они же превратятся в мировые парии, то есть их полностью уничтожат. Там денацификация нацистов, Гитлера вообще покажется ерундой. Бахар ма бац уьш, хӀума де, им вообще это не интересно. Цхьа хӀу яц, я вообще Ӏовдал бу. Они, знаешь, как переживают, что сейчас ядерный оружие контроля ю американцы, сомневаться ца дайта, короче. Из штанов они выпрыгивают. Что, мол, у нас ядерное уже под контролем. А тут они показывают американцам, китайцам, индусам и всем, что у них ядерное оружие не под контролем, они даже вот взрывается, когда хочет. А сразу же они же падают ниже плинтуса. Какой Украине? Мичахь кхеруш ю таким способом? Какая разница? Это если хьажал, так, Америка отвернулась как бы, да? От Европы же официально Америка отвернулась, делайте сами, боху цо. А чтобы просто боху муха ду, чтобы продемонстрировать свою силу для Европы, не для Америки. Говорят, они от вас отвернулись, а мы можем вас вот так задавить, ну, как бы на ихний, как бы, церан территорию юкъе ца тухуш. Макрон цхьа пурга дац, дийр дац, и хӀумаш дийр дац, да ма боху, дац, цхьа вала дийр дац, и хӀума да, их просто разнесут. Вот, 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 и он хир йолу итог. Яц. И оцу тӀекхача хьаьжча, и итог хир ю, оцу Россия самоподрыв яхь хир ю иза, любой ядрёный йолу странас самоподрыв яхь, локальный, любой, даже дӀатуху, хьатуху смысл йолуш герз дац иза, глобальном, йоккханиг тоьхча, цо шорта хир бу, например, шен-шен движение ю церан. А на большое они не пойдут, потому что ша спутник контролируется, шайн керахь спутник, Россия керахь, ша управлять еш, тахана и спутник шалаьцча. ХӀун ю церан керахь? Цхьа хӀума ма яц церан керахь, церан шахтанаш хьаелла йола ма елла, уже вукхернаш, церан шахтанаш хьаелла луш, уьш мича кхетар ю хуур ю, технологиш ма ю. Цара шаьш дӀатухуш йолу ракета дуьххьара юкъ яккхаре, иза битте хӀума йой бе, и ракета юкъе ма ца йоккху цара тӀаккха. И мича доьду вай Тесла тӀаккха? Дика ду вай кхечу агӀор, иштта ду и. Хьан ядерное оружие цара угрожать дин, тӀаьхьара Китайси, Америкси, Индиси, кхин и дуьйцур дац цара, Путин сацвира, он давно уже ядерным оружием, хотя первые 2 года войны они регулярно дора цара ядерным оружием угрожать Украине. Всё, совцира, всё, кхин ма хьакхийраш, ядерное оружие китайцаша вукхара. Всё, с тех пор они Макронс элира, Макронс элира, так что. Шайн тири, вон ядерное оружие йоцуш йолу Турциш нагло, короче, мир бетта оцу гӀазкхашна, шайн настроение хьа йолуш оцу Европа, вернее, оцу Сирия хьа, везде, где могут, короче, оцу Азербайджане. То есть хӀу яц, ядерное оружие хьайн территория иккхача хьо ядерное оружие контролировать деш вац боху ма ду ахь и. Понимаешь, что у меня настолько бардак, что у меня бомбы взрываются, это ядерное оружие, да, вообще, и как раз и правительство, да, есть срочно дӀабаха, видишь, пока они ещё там что-то не ухайдокали, не взорвали всю планету, давайте мы их ликвидируем. И повод, я говорю, повод лур ма яц. Это как ты говоришь, что я в своей комнате гранату взорву, чтобы соседи испугались. Соседи милицию вызовут и тебя заберут, чтобы ты больше гранаты не взрывал. И вот эта тактика, я сам взорвусь, чтобы впечатлить людей, она здесь не работает. Это как бы сейчас ядерное оружие контролируют, пачхьалкх ма бац, мы даже можем поломать эти, у нас там самолёты, у нас там Су-57, у нас там ПВО лучшее в мире, а тут у них что, ядерное оружие под ногами взрывается, и хӀу олу цунах. Это бардак какой-то, короче, прям Талибан какой-то неконтролируемый. Это невозможно, это невозможный имидж для государства такое сделать. Случайно, ну, дара аьлла, от этого хийцалуш хӀума дац цигахь. Значит, у вас недостаточная система, значит, вы ядерное оружие не контролируете, если у вас случайно всё взрывается. Значит, вас надо это ликвидировать, пока вы это не убили людей. Короче, чёрная кровь и чёрный металл им требуется, да? Кхетий хьуна, аса боху, хӀинца таханлерчу дийнахь, хӀинца хьагойтучул демонстрацеш, утилизация ю цигахь юьйцуш, с той стороны, с той стороны, яг утилизация ма ю церан старой техники. Эти своё новое не показывают, эти своё новое не показывают. Примерно тахана хьагуш долу картина. Так, иштта хуьлу-кх иза, так. Демонстрация сил. Цара Ту-154-ш цара хьагойтуш долу, уьш цхьа супер движенеш, уьш ещё 20 лет назад цара гайтина вайна, церан уже вайна чекх са а гуш, вайна чӀогӀа небесный купол санна чекх са а гуш, хьеманаш хила дезаш ма ду церан. Например, боху аса иштта хилча, оццул, Украина, да. Путин надорваться дина. То есть путинское государство надорвалось на Украине. Они ерриг шайн техника, массо а хӀума, шайн особенно выученные войска, массо а хӀума цигахь цара шайн демина дӀаяхийтина. То есть церан положение иштта яц. Они не от хорошей жизни на мотоциклах, на гольфкарах, на буханках атакуют. Не от хорошей жизни. Шайн нагахь санна бронетехника, или они бы на бронетехнике атаковали, шансы подняться были бы. Ещё раз, ещё раз, ещё раз. Да, да, от хорошей жизни здесь. Кстати, им очень важно эту Украину захватить. У них просто проблемы конкретные. Украинцы, да, утилизовать. Бас украинцы получают этот, вот у нас западное оружие, короче, и используют его. Да, Запад им обычно даёт то, что они уже собираются списывать, но не всегда. Там западные государства вооружение йоцуш йолу, и IRIS-T сейчас, ещё Германия. Уже сколько? 10 штук им дали, и ещё, короче, на подходе есть. То есть царна иштта старый герз, не там, са уж современный, са уж польский и британский башни, уьш елла царна. То есть им дают современное оружие и, естественно, из запасов старое тоже. Цхьа проблема с этим. ХӀинца, кстати, йоккха пакет ю Италис. Италия отдаст вот эти М133 старые БТРы 400, БМПшки, четыре штуки, баш. Юх, эти тоже меняют, по-моему, тоже несколько сотен было у этих, забыл, мича бараш, ба. Ещё тоже, то есть я йоккха пакет ю хӀинца хьайогӀуш, дуккха техника, дуккха иза. Кем, авиация чӀагӀлур ю. Похоже, готовится всё же. Европа готовит Украину к тяжёлым боям и поражению русни. То есть, цхьа цигахь украинцам главное вытерпеть, выдержать сейчас. А Путин с динарг за 25 лет иштта только ахча гулдеш, оцу нахана зарплата вайн ховш ду-кх мел хилла. Кхин а зарплата ца луч, шорта ахча гулдина цо. Вот сейчас это уже всё, иза чекхдолуш ду. Хьовла, хӀу ю, отечественный тӀом тӀе 60-х годах хилла йолу танкаш дӀайойла, цу танк чу хавоьхьуш саг а вац уже. Всё, война уже переходит на другую стадию. А церан яц технологиш, яц церан гӀазкхашеран. Просто адам ду церан чу хоьцуш дуй, иштта без копейки Ӏе а битина, спит ца динарш, контракт аьлла дӀа чу хоьцуш олуш. И всё, она олуш дӀаболуш ма бу, они видят, что там не праздник. Чечня санна тӀом бац цигахь уже. Веддаг, веддаг, леччаг къайта валит. Им нужно поддерживать высокий темп вот это наступательных действий, чтобы у украинцев не было времени собраться и с крутой западной техникой надавать им по этим, по щам. В том дело, они непрерывно должны вот атаки кидать людей и вот этот, украинцев, короче, пытаться вот таким образом сдерживать. Хочешь, сойца, сойца ножи. Цара хало украинцы кечче. Западная техника превосходит на голову российскую, советскую. Поэтому царна коьрта хӀума тухур ма ю царна именно технологическом уровне. Израильс ма леладо шу хӀумаш лелор ма ду царна тӀехь. Шен-шен соперник шен лелаш ду. Цундела они вот пытаются именно вот людьми это как-то дело компенсировать. То есть дахь тӀе кхуьйсуш, нах чу кхуьйсуш, нах чу кхуьйсуш, цара цхьа хӀума хьайоккху иногда. Цхьа 5-6 километр да чу боьлхуш, с огромными потерями. Кхин дальше, да, цара и люди, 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 люди бохуш, и хӀума лелош бу-кх уьш, короче. Фактически они занимаются жертвоприношением в угоду вот именно, чтобы у украинцев не было мыслей, времени и ресурсов собраться, чтобы контратаковать. Кхин цхьа а хӀума дац, уже год, 2 года это длится. Тесла са тӀаккха иштта дийш, тӀаккха са тӀаккха хьоьга иштта хаттар холлу-кх хьоьга аьлла дац иза, хьекъал долуш, да, цӀа машин, массанена хьекъал корта беллачун аьлла дер ду-кх аса, хоттар кхалло-кх со тӀаккха. ТӀаккха суна муха хета аьлчи, хоттар хир дац иза тӀаккха, сайна хета хир ду иза. Суна муха хета аьлчи, тӀаккха, это получается, итог вай оцу тӀедогӀучунна, оцу и нохчалла, нохчий бай изначально дуьйна дахь, вайн тӀехь хӀунда тен цара испытанеш, дӀабахча дехьа леш беш, хьо, хӀун йора, Израиль йолчу агӀор хьажахь дехьа, сехьа нохчий бу, Сирехь беллиш дехьа, сехьа нохчий бу, тахана Украинехь берг дехьа, сехьа нохчий бу. ТӀаккха хӀинца объявить дина, хӀинца хьалаайина славянский, мусульманский флаг ю цара хӀинца, всё, дӀаболабелла церан тӀом. ТӀаккха и хӀумаш тамашийна нисло иза, иза муха ду те аьлла, юха тӀаккха хоттар хӀолло-кх со тӀаккха, хоттар Ислам нас подставил. Эта религия подставляет народ и превращает его вот в такое оскотинившееся, манипулируемое всеми, кому не лень, быдло. Вот нас в это превращают. Вай бехк бу. Чем быстрее мы это всё скинем, тем меньше нами будут манипулировать, и мы своими делами займёмся. Дин дойуш цхьа а ву йохучу? Со ву учёный пятой степени по этой высокой физике, динамике Альбурака. Третий курс. Цхьа ши-кхо вопрос дара сан. Цхьаъ хӀун ду аьлча, хӀинца оцу Къуръан чохь наной магийна бац божаршна аьлла яздина ду, а йижарий магийна бац аьлла дуй цу чохь яздина? Да, сура 4, аят 23. ТӀаккха следующий вопрос ду. Адам, я подозреваю, что хьо хафиз ву. Колись. Цхьа вопрос дара. Безбородый, симпатичный юношега дӀахьажа мегаш дац. ТӀаккха безбородый, симпатичный шен шичан маръяккха мегий те кӀантана, короче. Или деваша вац, шен безбородый, симпатичный вешин кӀантега дӀахьажа или цунна маръяккха, и мегий те, короче. Муха ду те цигахь? Можно, но без вожделения. Да-да, без вожделения можно. Не, и суна гина йолу видео тӀехь муха дара, на красивого безбородого мальчика нельзя смотреть, а на некрасивого нельзя смотреть с вожделением. Иштта дацара? На красивого с вожделением, а на некрасивого без вожделения. И хаза хилча, вообще дӀахьажа ца мега цуьнга аьлла дацара? Да, да, хӀун хаьа, хӀун дагадогӀу. ТӀаккха хӀинца, допустим, чего ты этим вопросом интересуешься, а? Ну-ка, подожди. Ну, смотря, вот смотри, если он урок преподаёт, тогда можно. ХӀинца кхара, короче, шичан йоӀ яц, шичан цунна маръяккха ца мега боху кхара. ТӀаккха и безбородый мальчикега дӀахьажа а мегаш ца хилча, цунна а маръяккха ца мегаш вариант хила ца еза цигахь? Хаза валахь мегар дац. ТӀаккха хӀун яра, вешин кӀантана деваша маръяккха мегар дуй те, цу тӀехь чӀогӀа шек ваьлла сан, в общем, хаза ду-кх и шадерг. Хадис махрам воцун мегар ду. Хадис хезний хьуна, Аль-Бухари и Муслима. Всюду и со всеми. Ца хеза суна, хӀун хадис ду ца хаьа? Шичина махрам веза-кх, вези. Не, хӀинца шича йоӀан, ладно, махрам, деваш вуй, ваций. КӀантана. И хӀу яри, деваш махрам вуй, ваций, цигахь цхьа тема яр, но шичан йоӀан мара эккха мегаш ца хилча, тӀаккха безбородый хаза шича велахь, кӀантана мара эккха ца мегаш хила деза-кх иза? Иштта хила ца дезий? Чун махрам хила веза, не, хазачун махрам хила веза, хаза воцучун мара эккха мегаш ду. Евронохчо мара а ца лелхаш дӀа а ваьлча, цхьа резко салам дала мегаш дац, и а ваьлча. И действительно, суна-м приход кхетта дагадеана дара и дам, но действительно, йоӀана шичан мара эккха мегаш ца хилча, тӀаккха выходит, безбородый мальчикиг дӀахьажа мегаш ца хилча, цунна мара эккха ца мегаш хила дезаш дацара цигахь. Логически правильно боху ахь. Ай, ма доккха хӀума ду и дам. Оцу маразм Ну, бывает исключение, аьлла, ма ду цигахь. Оцу маразм тӀе, оцу маразм тӀе вай къам далийкх цара, ма доккха хӀума ду и дам. Ай, ма маразм ю, ма чӀогӀа действительно. ХӀума ца хаьа цигахь, аьлла дош ца карадо суна цу хӀуманна. Ца гон, евронохчо тахана мел дукха нах билбелла Ӏамда дин. Заметить, разница гой? Тахана кху чу ахь раз аьлла хьахош шен номер цхьаьна хьаэлла верг, аят дерг, сура дерг. Уже мел верг Ӏама ма воллала. Результат ю шун. Вай, цхьа а дегаза хеташ бац уьш. И хӀумаш дегаза-м ца хета царна. ХӀаъ, иштта ду, иштта аьлла ду, иштта хила деза боху цара. ХӀинца вай цӀера баккхийнаш бац, хӀинца 50, 60 плюс. Ахь цаьрга хӀинца хӀумаш хьо дийца волавелча ду, хӀинца хьо чу веача, заметить дина хир ду уьш. А не, уьш дац, уьш вай хӀумаш дац, уьш, короче, вай вешан дайша лелийна, лелийчхьана дойлало олий, тӀап олий дойу цара и хабар. Делахь кегийнашна плотно тӀехойшан вон цунна. ХӀара яздина ду. ХӀокху чохь яздина, всё, и священный ду, всё, кхин хӀума дан а дац. Иштта ма ду, постепенно, постепенно иштта деш ма ду иза. Цхьана шичой бало мегаш ду, уже нормально хир ду иза. Потихоньку чудалеш ма ду иза. Хьо тезеташ дӀаяла езар ю. Ловзаргаш это само собой уже почти дац уьш. Хьалха хилларг дац. Мотт дӀабер бу. Это всё к этому идёт постепенно, ма ду иза, сразу ма дац, сразу резко диш. Восстали бы. А так, вкладывают в голову, дезин дуйциг, нормально, дон бохуш. Ламан буьйцуш беш, уьш бу-кх ас буьйцуш, эцу сахенар беш, кхин цхьа жима, кхин жимо беш. Цара иштта дӀадаккха-кх аса. Цара хӀунда даккха? Царна ца хаьа, хьо кегийчарна юкъе лелуш, царна гуш дац цхьа хӀума. Всё уже, постарели эцу чохь Ӏаш бу. Амма ду вай дуьйцург. Аша иштта хьан тидам ца беш, лахьа чохь телефон кеге ца хаьа, дӀахӀиттича, принять звонок и ответить. WhatsApp чу валаха, кхин хӀума ховш вац, кхетий баккхийберш. И они думают, ага, вай деш дац, хӀунда дац, хӀунда аьлча царна кхин ца хаьа дела, вайн кхин хайна а ма дац аса. Кхуза аренца волчарна цара даьккхина ду хьалхо орс. ЦӀахь бан ма бац царна кхуза санна Ӏанал а бахана Ӏарбой. Кхетий, интернет чохь Ӏаш бац олуш. И они думают, это вот так. А, не, дӀаболу аша дуьйцург, пал бу. Бу тахана, бу-кх, но иза раз аьлла, тӀера дӀабуьйлуш ма буй, ну, мы же тоже не вечные. ТӀедогӀуш долу дуй, цунна тидам цара ца бар, ду-кх вай доносить деш дерг. Вай кхин дан хӀума дан а дац, кхин тахана. Дан дезаш ду-кх. Метта бохуш бу шуна, молодёжина ма дуй вай дуьйцуш дерг. Баккхийберш, всё уже, они отжили, цара хӀуъу дичи, цара хӀуъу кегичи, ма кегаде, хӀума олу дац, царна юкъа ваха биш бац. ТӀаьхьа тӀедогӀуш дерг ду вай нисдан гӀерташ дерг. Баьлла шуна со. Сайн полвека ца хезна долу аят, сура кху чохь хезна Ӏемина суна. ТӀаккха, чё тут говорить? ХӀара Макс ву шуна чу айина Ӏаш? Тахана бийцина болу охранникаш бац а бак, чохь болу. Иза бакъ буй те, кегийна ас иза. Цхьана карца йоккха суна цхьа лаьцна информация тахана чохь. Вай тахана дийцинарш да, серьёзно муха теша а теша сан дац. Ялсаман чу цхьа замок ю. 5000 дверей. ХӀунца хӀуманаш дуьйцу серьёзно, муха ладугӀу ду, муха тӀеоьцу ду а даг чу, ацу. Абак, абак, баьхкина бара, 5000 муха ю хаьий хьуна, цхьанна Ӏара араваьлча. Вай шолгӀа юьйцу юкъахь расстояние, 70 лет пути расстояние йолуш, шу бахьаш ген-гена. Валлахь, Ӏаба гӀаьчна бац олуш ду. Иза неӀарш дукха хилар, хӀун ду церан, иза арбошер хилла бо иза, типа, цӀийнан неӀарш дукха мел хуьлу, гостеприимный ву а боху санна хилла боху церан. Типа, хьеший тӀелоцуш, чӀогӀа лелош, тӀера хьаэцна ду боху цара. Суна муха хӀу аьлла хета хаьий цара иштта яздинехь? Шайна тӀекхета дац цхьана неӀаро чулелха хала ма дуй, двоим, троим. Вай бӀаьвнаш санна бора. ХӀинца кхо-йиъ неӀ хилча, со всех сторон заскочить легче, чем в один дверь. Кхетий? Иштта шайна под это, музам-музам вац цо. Шена иштта подгонять дан, шена тӀекхета атта хилийта дац, чтоб без жертв было, шен беш, ша кхераш валваллаш ма хилла а дуй, хьо вуй, ваций аьлча а вист ца хуьлуш дуй цига. Засесть дина, цхьаъ мен тӀом бина а бац, и то там спрятался. И муха хӀуманаш, тахана кинишка ю-кх иза, эццахь художественный хилийла иштта. Цунах серьёзно муха дагадо, тӀе муха ийсадо а хӀуманаш, цундела аса баккхонца аса дӀахеттича цхьанне а ма ца хаьа аса. Дешна бу бохучарна мем ховш ма дац, кхин цхьа саг ма вац иза. Я цӀахь маьждиг чу цаьрга ца дийца иза, я ша хьаэцна цо Ӏама ца даа. Тахана не до этого нах выживающие, цхьана агӀор тахана оцу улице ду ловзарг. Кхетий? КхидӀа беш, им не до этого. Дукха вай ма дуьйцура, ламази, мархи, всё. Иштта дӀавала-кх олуш, цу цӀера чу ваьлларг вуй, всё. Кхин хӀума а дац цара, аш ма паникаш яха аьлла. Яха-кх оккхузиге, арахь Ӏаш гуш ду аса, со стороны это видно. Царна ца даа замечать, тхо хӀунда иштта нохчий бу-кх тхо бохуш, а даккхий къамелаш деш Ӏаш бу. Дайнаш даха. А Мухьаммад, признавать, уж вот оцуьнан жизнь, хьажа аса. Хьавала суна еша ца хаьа. Кхетий, иштта отмазкаш Ӏаш бу. Баккхий беш бахьана аса. Ша Украине дронаш иштта хӀунца усовершенствовать ма ярра дац, иштта хувцалаш дӀабахьарне болх буй, де реза хийла йолуш дахьара, чуваьлла, хьайиллинчунна, пхьарматтина. Йоккха результат ю шуна хӀара иштта, явно кху чу а бевлла, баркаллаш ца бахахь. Нах дуккха ойла бийлабелла шуна. Макс ву куьг айина Ӏаш. ГӀуда тоьхна децахь, чу вайта кхунна, евронахчу. ГӀуда тоьхчух тера ду цунна. С мировой обстановкой чат чохь иштта цхьацца законаш хувцадевлла момент ю, хьо редко мен кху чу вогӀуш вац. Цундела кхузахь аса искусственный интеллект юхахӀоттийна. Кто не в порядке, там цхьа юкъа кхийсалаш, я саг вист ца хилча, иштта автоматически сейчас выключает. Так что прогресс кху чохь йоьдуш. Участникаш бац кхузахь тӀекхеташ, прогресс ма кхузахь дӀайоьдуш. Цхьа хӀума эр ду, цу къамел деш, вай дуьйцучу хенахь телефоно ша дӀахӀоьттина и сарч догӀуш санна дац, хӀинца ас цунна цхьа а даьккхина сурт дацара, цхьа а телефон тӀера вообще соьга далуш цхьа а сан управление яцара оцу телефон царна. Ну, видно было, и цхьа сурт доккхуш муха хир дара, иштта зависнуть дина, аса охьайилла иза. Со тӀаккха чу велира сан цу. Иштта цхьа важно хӀума цхьа дийца волуьйтуш дуьйцур ма дац, хотя оццул Ӏовдал йолу царна дагайогӀуш мыслеш дага ца яккхал, вай муьлш ю бохуш, яхь буьйлуш нах хир ма бу цигахь дуьхьал. Антиракеташ хир ма ю. Кема придумать дина, иза битта ракета придумать дина, тӀаккха иштта шай. Игра с судьбами, да? Юкъа вайн дӀайоьдуш, нах хӀаллакбеш бу. Хьан дуьйцуш, цу агӀор дин дуьйцуш, хӀаллакбеш. Дин ду цигахь, православие ю цигахь. Именно билгал аьлла, и байракхаш хьала а айина, дехьа-сехьа тӀом беш бу-кх и нах. Суна преднамеренная утилизация малых народов, да, кегий къаьмнаш дуй, были вообще так, вообще, чтоб их память от них даже вот не осталось, там, чистокровку аьлла хеташ верг, чтоб от них ничего не осталось. Бакъ а, и цу гӀумэткий бехк ма. Украине вац. Украине чу я? Вац, вац, Украине чу вац. Цо вообще цхьа глобально вай хӀаллакдеш долу вай къам дац. Украине, тӀехьа, сехьа, дрон вай къам. Хьанца юьйцуш волу дела, наркозам цӀе Макрон. БагӀум тоьхна. БагӀум тоьхна бахара сан. Наркозама. Дела тоьхна, валлахӀи тоьхна. И тухуча всё, кхетта, Так. Сан зайца сера, ши цхьа хӀума дуьйцуш хенахь. ДагадовлучӀ ву со, кхин тӀе а довлуш, что ладугӀуш, кхоччуш дагахь жоп лур ду. Дера со. Евронахча тӀаккха кхин цхьа а юй чат нах тӀекхуьучу? Хьуна хаьа, вай-м ца кхетара. Суна делахь цхьа а, со чу волуш ерг хӀара чат ю, кху чу наггахь бен ца волу со. Мичахь ду ца хаьа суна, бакъдерг аьлча. Да, вай иштта кху чу юха а бан ас, кху чу бовла ца ловш, ца боьхкуш нах бу, но ховцам бу шуна всё равно. Кху чу аьшпаш буьйцучий а цхьа хӀума делахь, Ӏаьрга бер вай подписчикаш, но юха дӀабовла берах а олуш дац резко. Аьшпаш гучубовла. Цундела хьалха аьшпаш буьйцучеран нах кӀезиг белла, уьш гучубевлла, ховцалаш бу. Короче, идём в ногу. Ну, вай дерг дӀа ца дийца ца долу-кх вай. Вай ца дийцахь, кхин дийца саг вац шуна. Шу конкретно аьшпаш буьйцуш ду-кх тӀаккха. Бахка шу, дӀаволу со. Забарний ара ма вала, вай. Хьо ма вара тхуна оьшуш верг. Со ца оьшуш ма хилира вай иза. Иштта дӀаваха кхин вац, хьан юха вогу, вай чӀогӀа хаза къамелаш юкъа нисвелира. Аьшпаш буьйцуш ду ала гӀерташ ву-кх, да? Аьшпаш буьйцучул шорта кхин ма бара кху чохь. И эла цхьаъ таделла хир ду-кх цуьнан. Со цунна медал кечйина волуш ма вара и дӀаелла дас, Ӏали, Кхетта хиг вац кхунна ша хӀун аьлла дуй. Для отчета даризан хӀума дац, не беспокойтесь, отчет леш вара иза. Иза элира ша, дӀа а вахара ша, аркъоса ша элира цо. Дуьйцучо хабар дуьйцур ду, но тахана чӀогӀа йоккха билгало яьлла. И security болх бац, и ялсаманера орам болуш и хилар. Вот цундела аса доцург кхин дӀа мел дерг хьарам дина Ӏаш ма ву кхузахь мел дерг. Хьовсийша царна, и хьадис хьалха дуьйна дойуш хилла, аба. Сабурне а стройка я уьйциг хьахина. Иза хир яц цигахь, аба, ши профессия ю цигахь хьахийна. Ши и бай лело мегаш яц, оказывается. Ну, секьюрити уже всё мы вычислили. Стройка ма ю кхин ваха мегаш. Стройка я цӀенош дина хир долуш ду. Хьанна кхунна тӀехь хӀун гучудер хац, хӀинца хьан гучуьллург шиъ ю. Древний профессия я зударий. Иза ю цигахь, ну, уьш шафранныйнаш бу, бакъдерг дийцича. ТӀаккха security ю, и ши профессия ялсаманера ю. Вайна хӀинца хууш дацара, а и нахана и security бай болх ца магийнарш бац, царна и хьадис дойуш хилла цара, уьш таппал дуй, дӀатийна латтийна цара, хьан ца дуьйцуш, хӀинца дийца волу нахай. Вайна хьажа а къайленаш хьан гучу ма йийла всё равно. Вай, карам да хьуна ош хьуна, ламанхо тоже. Хьафиз мац хьо аьлла цхьаммо хеттира. А, я, ара, Адам вац, Аль-Бурак, Адам вац. Цуьнгара Дала беркат ду, ара. Суна гина дац иза. Кхин цецвала хӀума дац аьлча, кхин а цхьаъ хьан гучудалахь шуна, а дукха доху. Кхин уже дальше некуда аьлча. ЦӀена бусалба нах бу. Не, цигахь уггар хазаниг хӀун дай? И цхьа циганаш санна, и маликаш ду, дуй, и даккхий цӀенош чохь Ӏаш болу, ялсаманехь Ӏаш болу, и куркӀентий бац, церан неӀарх летталуш. Шайн долу доцу гӀуллакх тӀекхоьхьуш дац царна. Иза ялсамане а вахана, шен хаза, дуьнен чохь массо а испытанех чекхваьлла, шен ялсамане а вахана, хӀинца садоӀур ду-кх ас аьлла. Шен диван разваьлла волу стагана хӀун гӀуллакх тӀекхехьа деза, хӀун ду цуьнгара, хӀун адам, хьенехиг телефон тоха ала, чувоьллинарг дӀахеца ала, хӀара, хӀара ала, хӀара важа ала, хӀара бохуш, гӀуллакхаш хилла те уьш хӀинца и вай цӀахь долу хьал дац, и цхьа очередь хӀоттийна хӀума баккха, нах шай-шай гӀуллакх дона, решить дан гӀерташ, и вай бохь вац хьалхаваьлла волу, цунна тӀекхоьхьуш гӀуллакхаш. Иштта хьал представлять дечух тера ду цара иза ялсаманехь. Представь, не, хьо малайк хьан дена, я чохь вац иза, вахана ву а, вижина ву а, цунна хӀоттош ву-кх секьюрити дӀахӀоттош. Вуй? Ва, Абак, хьажа, масех шо хьалха. Бетан, бехк ма билла, дислур ду суна цхьа. Масех шо хьалха, и цхьа WhatsApp чу дӀасакхоьхьуш цхьа накъостий ас дара. Дела, аса а олу, со цӀахь вац ала, хӀо чохь йолчуьнга, уьш цӀахь ву со, цӀахь вац ала, олу ас цхьа веачий бохуш, цхьа вара дӀасакхоьхьуш. И санна хӀума ду. Ва азам а цӀахь ца хилча, суна иштта беш бевзаш бу жизни, ву ахь, ву бахар, цунах ву цецваьлла хӀума ду. Со-м а цигахь а малайк, дечу, яра секьюрити, чохь вац, вижина ву аьлла, дӀахӀоттош хиг ву-кх, наверное. А, Умар, цхьа анекдот дагадогӀу, иза, хьуна дагадогӀур ду иза. Цхьамма шен зудчуьнга, шен кӀант велла цӀа веана, садаӀа дӀатохура. Дела, со мила вац, со цӀахь вац ала, дӀавижина-кх. И пича ботт баш барзал йоцучул, и зуда цхьа веача, йоххьоьзна-кх, хьенех цӀахь ву аьлла. Дела, кхин баш цӀахь а вац иза аьлла-кх зудчо. Вукхо аз балха кхетар, Дела дай, цхьа кӀезиг и цӀахь валахь, со веанера аравала, Ӏара цуьнга, или ма. ДагадогӀу, хӀунда дагадехкий-кх ахьа, да. Испытание кхоьллина ду аьлла, и Магомед аьлча вайн хӀун уйла ма дацара, цо аьлларг ду-кх, кхечара аьлла дац, испытание кхоьллина ду аьлла. Дера и Магомед ша цхьа испытанеш ловш ца хилла, цхьайтта ду ялийна, наложницаш бош, ше грабить деш, юуш, молуш, дӀакхоьхьуш кӀел волу ба, цхьа а ца хьоьгуш. Цо ца аьлча, и цхьаммо олийла дац цуьнгара ду. Цо-м ца лайна испытанеш ша. Цо и ала йиш йолуш стаг и вац, цо лелийна долу хӀумаш хьаьжча ба иза. Испытанеш нахана йина-кх цо, нах хьийзийна волу стаг вуй. Цхьа а стагана хӀума ала йиш йолуш стаг вац. И-м хаьа суна. Цо хӀун лайна те? Нехан бахам тӀегӀертар цхьа вистхуьлуш воцчуьра. Нехан хӀума нах къахьоьгуш, шайн кхиийна йолу хӀума яц даьхни дала, хӀуъа кӀа дала, хӀума яла. Цхьа нах кхиийна ю-кх и. Церан бакъо ю и, цара къахьегна. КӀа дӀадуьсуш хьан бух кӀа хила дезаш ду хьайн кӀа, ма дай хьан дуьсуш дерг. Наха хьегна долу. КӀа тӀе каетташ нехан бахамаш хьан а бохуш, уьш байа а бойуш, лелла волу стаг вац, цо хӀара бахара, важа бахара бохуш дац. Тамашийна бац, цхьа хӀума олуш хьалатӀавоцуш волу стаг вац. ТӀаккха испытанийн дуй, хӀара дуй, важа дуй. Вообще хӀума олуш хьалха вац, стаг вац. И 1500 детта. Цунах авторитет вина. Ну, Ӏарбаш авторитет хилла, хӀунда аьлча Ӏарбаш чу садаийтина цо, царах нах бина мировой арене. Царна мегаш ву и. Монголаш Чингисхан муха мега? Кхечарна шайнаш мага ма меги. Царна и веза, хӀунда аьлча и воцург церан хир вац цо. И бахьана долуш вуно дукха латташ хьадаьхна цара. Уьш шайн цӀаравехь Ӏийр барш. Африкехь мелла меттехь уьш бу, конечно, царна везар ву. Ну, вайн, цхьа а вайн отношение йолуш хӀума дац. Цхьа а испытанеш лайна стаг и вац. ХӀунда аьлча ас ма-аллара, цхьайтта зуда ю яьлла, и наложницаш бош, нехан бахамаш, нехан хӀумаш хьайохуш волу стаг вац. Цхьаьнгге нахе хӀума олу йиш йолуш вац. Нах байа а бойуш, примерно бац. Хьан махкара бац, хьуна цӀа а я новкъарло йина бац. Шайн цхьана махка Ӏаш бу-кх нах. Хьо ван а вахана, ас шуна диканиг дахьа хьуна аьлла, уьш байа а волу хьо. Цхьа цӀена дин ду шуна дохьуш аьлла, уьш байа а бойуш, хьийза а беш, бахам хьан а бохуш. ЦӀена дин дохьуш шуьга вац. Дуьне цуьнан дуьхьа кхоьллина а ду-кх. Хьан, тамашийна хӀума ду. Ас ма-аллара, хӀара мичахь ву, дуьне мичахь ду? Кхуьнан дуьхьа кхоьллина долу бац иза. И Марс, Юпитер уьш хьенан дуьхьа кхоьллина ду те? Цига цхьа а вац Ӏаш. Уьш хьенан дуьхьа кхоьллина? Малх, мел долу ма бац иза. И галактикаш хьенан дуьхьа кхоьллина? И шок лекхар ду нахана. ХӀинццалц тешарх, но тахана уже хьекъале долу хан ма яй вай. Мел а вара адам хийца ма ло, хьекъал, мел хьекъал долу нах юкъадаьхна ма ду хӀара хӀумаш, мел долу, и вай тахана пользоваться дара цу хьекъал долу нах. Ну, хӀокхара и туьйранаш дуьйцуш дац. Адам латтош ду-кх кхара. Ду-кх. Аш дац, ветеран, технично ара а бевлла, только болтают. Но для них это всё нормально. Цара де вообще тергал деш дац, бусалба дин массо а шен гӀуллакх деш валлаш ву. Вай ду-кх хӀунда цкъа вайна вирсина, тахана вайна вирсина вена пайхамар хилча санна дац, тӀаьхьадевлла иза, цу чу дӀа а оьхуш, цу пустыне дӀа а вахана, Ӏе а Ӏаш, колодцаш а йохуш, цигахь жизнь дӀахьош, цига дӀа а бахана, Ӏаш белахь цхьа хӀума а дара. Цига шайн цӀера дерг ца нисдеш дуй, шайн цӀера дерг, шайн деда, хӀа, вевза дӀахӀоьттинчун, вевза шу 20 вевза. Ну, цхьа а, короче, хӀуманашех бала а бац-кх церан. ДӀахӀоьттича, хӀунда я со цецволуш дерг хӀун ду, тахана почти уже Къуръан от начала до конца иштта раскрывать деш дешна, цу юкъа цхьа а хӀума дац-кх вайна догӀуш, просто цхьа хӀума, аса Ӏарбоша вай доцуш дерг тӀедений техьа аьлла хьаьжча, цу юкъа карадеш дац-кх аса. Цара ладугӀуш дерш хӀун аяташ, хӀун суранаш ду техьа? Ду-кх суна интересно. Церан кхин ю техьа, кхин Бухари, кхин Муслим, церан кхин берш бу техьа? Къемат даже нахча ца хилча, цхьа адамал чохь йолуш, просто кавказец цхьа, цу агӀор, вай агӀор Ӏийно саг, Оцо тӀеоьцуш долу хӀуманаш дац-кх, цу чу дохуш хӀуманаш дац-кх. Суна ца хаьа, цара шаьш тергал ца деш дерг вайна хӀунда оьшуш ду?